Chakri khaina thangkhai salary manya, jephuru chwng manthai mannani bagwi lama kwrwi, twi kwrwi, hospital kwrwi, kwbangma problem chini Tripura hasteo tongo chwng saimano. Aboni bagwino ang joto no omono kaisa sana muchungo, omo joto kisuni solution sudu Greater Tipraland no. Chwng jeswk jora twi omo manya sak, chini o problem, tini butharjaknai, khwna rape khaijaknai, amo hai tongwi thangnai. Thangnai Black Day phuru Khumulwngo jephuru Malbari wngkha, aphuru bo ang sai khwna rikha je chwng jephuru chini borok thwio, chini borok butharjago, aphuru simi no Black Day hinwi palon khaio. Ang kai sao jeswk Greater Tipraland maya sak aswk jonono chini Black Day tongnai hinwi. Chwng chini Tiprasani oro ani slai jotono okra rok mangno, nok jotono saimano, norok nugwi phaikha agi chini Tripurani tamo obostha tongmani tei tabuk tamo wngkha. Chwng jodi tini omo hai khe bubagrani kok khnaui tak phano thansa tonwi jodi fight khaiya hwnkhe phainai salo chini future generation rok je chini tabuk school college o pori tongnai borok teibo hamya sal nuknai. Tini ang o omo sabo sini ang saimaya, ang o gamsa no ang use khai tongmani, omono nokno tini history sai khwnai rwmano. Omo kaisa Koch Rajbongsi hinwi tongmani bongni gamsa omo. Tabuk o gamsa no ang naitukna paina phano se onek naitugwi ma paikha. Tamoni bagwi hinba thik jorao borok fight khaiyani bagwi, thik jorao borok step nahayani bagwi tabuk borok kwmaui kwmana nai tongkha. Kichasa songkha sudu Assam bai Kolkata o simi se tongsu. Tamoni bagwi borokni aphuru leader kaham kwrwi, borok thik jorao bujiliya, fight khailiyani bagwi bok bo Koch Rajbongsi hinwi norok net rogo nai naidi. Borok tini kwmatwi kwmatwi wngwi onek kom wngwi thangkha. Bok tabuk bongni manthaino sannani phan je bong thani aswk borok se kwrwi khe borok protest khainani ba kunu khainani bagwi. Ang tini phungo jotono phung kaphang yapharwi aswkno sanai, norok jotono bubagrano bisas tondi, aswk khai nongo. Ang to ani TISF rokno phano sao je ano phano bisas ta khaidi, bubagra jeta sao bono le bisas tondi at least hinwi. Bono bisas tondi, bo chini bagwi aswk samung khai tongo, chwngno aswk logi ri tongo, bini aswk bini nijini rang khibwi, bini phan khibwi, bini joto kichu khibwi bo aswk khai chwngno chini Tiprasani bagwi aswk khe fight khai tongo. Ang nokno aswkno koinai, norok bubagrano logi ridi, bo chini bagwi samung kaham no khai tongo, tei chini manthai rok, sokthai rok dotino mannai hinwi chwng kha khaio. Hambai jotono aswk sasa. Thank you, Mr. Sajra Debbarma, Coordinator TISF, for your wonderful speech. Moving to next program. Tabuk ang koinai, chwng amtwi kheno twrwk twrwk chini tini second day session, first plenary session ni. Tini chwng abono sanai, kwbangma khnamani yagulo, kwbangma hano plenary session tangwi kok simi salainai. Actually, obono plenary session, plenary session o chwng kuno rwchapmung mwsamung kwrwi, chini party ni guidelines, function, role, abo chwng bahai khe khainai, aboni se plenary session hinwi tini bubagra o jagao songchamani hai se. Aboni bagwi meyani hai ayang uyang thangyawi chwng tini jotono chini program approximately tini 4ta ni bisingo no paiyano. Aboni bagwi chini lunch khaibai yagulo chwng dakti dakti kwbangma yang ayang thangyawi chini o hall o no assemble wngwi tongkha chao. Tang hindi chwng yang yang piring poreng hwnkhe belai naithokya. Hambai. Phaidi hwnkhe, now I would like to call upon on stage Mr. Ranjan Singha, if you are here. I hope he has not yet arrived. Now I would like to again call upon on stage Mr. Hollywood Chakma. Even he is also not here. Okay. Moving to next speaker. Now I would like to call upon stage Mister Premlal Molsom on topic "Once a Warrior, Always a Warrior." Sir no koinai, dangsao phai nini nangkukmani kok sapainani bagwi. Hambai. Puilano jotono phung kaham. Regang jing hoi. Regang ngan jing hoi. Tam khorang chikin chikin sla. Jotono no phung kaham. Belai belai kheno hambai. Tini second day session of first plenary section. Tinini oro phai manjak phaijak chini most senior leader rok, ex CEM, ex MDC, ex MLA, tei oro chini LOP, Sir Animesh Sir, tei oro EM, CEM, MDCs, tei YTF ni Central Committee ni President, TWF ni President, Tipra Motha ni block hoite phainai, tei chini sara Tripura ni oro participant khainani hinwi phainai rokno ani kha kuphur bai chibai tei ani hamjakma yapharwino ang tinini ani topic twino ang kisisa kok sanani chesta khainai. Tinini ani topic wngkha "Once a warrior, always a warrior." Abono twi ang kisisa ang norokni thani sanani chesta khainai. Kok wngkha, puilano ano ani biography no kisa norokno ang sai khwnarinai. Je regional party ba je tabukni ancholik, abo puila 16 June 2000 sono ani parao Saitol hoi Molsom hinwi aro chini borom gwnang tabukbo kwthang tinini present president Sir Bijoy Kumar Rangkholni yak bai ang 16 June 2000 o ang regional o puila ni movement khaimani. Abono twi ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song, nwng once a warriors, always a warriors wngnani hwnkha khe chwng tamo tamo khainani nang, abo chwng puila ma bujinai. Tini kwbangma chwng rajnitik dolo nugo takhuk tai bukhuk song. Chini je ideology, je chini imang, je chwng mannani bagwi fight khaimani, abono pokrinani bagwi dirgo 75 bosor jora twi wak bwsa bai, pun bwsa bai, nini rubber chara bai, phemlokjak te, phemlokjak te, tini o condition o chwng kwlai tongo. Karon chwng once a warriors, all a warriors ni kha twi chwng samung khlaiyani bagwi tini divide and rule policy ni kulugwi chwng tongo takhuk tai bukhuk song. Ang tini sanani muchungo, judi nwng once a warriors, always a warriors wngnani hwnkha khe, nini activities tai nini o wansukmung abo sthir khai ma tonnai takhuk tai bukhuk song. Ang tini nugo, kwbangma oro chwng bai chwng bulai rinani, toklai rinani bagwi chokranto kwbangma tabuk kwlai tongo. Tini ang sanani muchungo, miyani je speech khwnawi, chini borom gwnang EM je Babu Ranjan ni kok khwnawi, belai kheno dukhu nangwi tongo takhuk tai bukhuk song. Kokborok bai Kaubru prai 90% mili tongo. Phiya chwng jara Molsom Halam tongnai rok 0% phano Kokborok bai Molsom kok ba Halam kok miliya. Hai phano chwng Kokborok language ni bagwi chwng fight khaiwi chini Molsom bujagwi tongo takhuk tai bukhuk song. Ang bagwi chwng sabdan ma tongnai. Chwng chini naharmung Greater Tripura Land mayasak chwng chuba choliwi chwng thana nangnai takhuk tai bukhuk song. Kwbangma oro chwng nugo, bishesh bhabe ang Dolaini bo kisa kok sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Puila ani rajnitik jibono 2003 hoite 2008 obdi chwng ancholik chwng BK Rangkhol no 5 bosor chwng MLA slamkha. Aboni pore 2008 hoite 2013 porjonto bono MLA snamkha. Sudu Ambasa ya, chini Dolaio prai ST charta seat tongo takhuk tai bukhuk song. Charta seat o bo taklai 2023 o tin jon MLA nokhorni chwng phunugwi rikha takhuk tai bukhuk song. Abono once a warrior, always a warrior. Aboni ortho no takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi ang tini sanai je chwngno kwbangma sao pahari, chwng, yes, chwng pahari no, chwng o pahar no tongo, chwng o pahar no tongo, o pahar o hatai, o hapung, kuchugo tongwi no, chwng oloni bolongni chamung chawi, bolongni twisa twimani a chawi, chini chuchu song, chini bora song thwimani o pahar no thwi thangbai kha takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi chini chuchu songni o phola tabukbo chwngno kitingwi tongo. O paharno keu chwngno segwi manglak. Judi segwi nanani hwnkhe borok kwthang tongwi manglak takhuk tai bukhuk song. O pahar chini, o pahar, o ADC elaka chini no wngnai, abono Greater Tripura Land wngnai takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi chwng abo, chwng aboni bagwi once a warrior, always a warrior wngna nangnai. Tai kaisa paithago ang sanai takhuk tai bukhuk song. Chwngno Maharaj ni twidulmung bai tini kwbangma thansa wngwi neta kaham kaham chehra nugwi belai kheno ani khakchang kha takhuk tai bukhuk song. Mane chwng 2000 sonni simi je rajniti khlaimani bisingtwi chini o regional party no tin char tukra khlaimani pore tini 2023 o haino hai ang borom gwnang Gauri Shankar no nukha, borom gwnang Buddhu no nukha, borom gwnang Animesh sir no nukha, borom gwnang kwbangma chini Mevar Kumar Jamatia song no nukha, abono thansa takhuk tai bukhuk song. Age chwngno bibranto khlaimani, divide and rules policy khlaimani, piring poroi khlaimani no tini bubagrani bisingtwi thansa wngwi leader rokni mwkhang chehra nukmani bagwi ani kha belai tongthok kha. Ang bagwi borokni bagwi pal khe yapha khorok lanai takhuk tai bukhuk song. Aboni bai ang koklok bisi saliya, karon oro chini senior most leader rok kwbang kwbangma sanai tongkho, borokni khuktwi chwng kaham kaham kok khwnalainai, abono ang naio, once a warrior, always a warrior wngnani hwnkhe chwng thansa khai ma tongnai, tai chini naharmung ekmatro wngnai Maharaj, Bubagra, tai Greater Tripura Land chwng 100% tubnai, tubnai hinwi sawino ani o kok kisisa oro samani mwthak sinai, jotono khulum kaham bai, Maharaj ayu lokthung, Tiprasa ayu lokthung, Greater Tripura Land dakti dakti manthung. Hambai. Thank you, sir, for your encouraging speech. Taisa phari pal khe bini bagwi yapha khorlaina sir. Haino hai chini next speaker, ang koinai. Kaisa saklaimung, chini bubagrani writing pad, writing pad om hai judi no kebo manwi tongkha hwnkha khe, saboni yago phano, keboni yago phano manwi tongkha khe kisa rw phaigradi yang dangsa o phaiwi. Kebo judi no chini bubagrani writing pad mankha hwnkhe kisa rw phaigradi. Hambai. Okay. Moving towards to next speaker. Now I would like to call upon on stage Mister Ranjan Singha to deliver his speech. সবাইকে নমস্কার। তো আজকে তিপ্রা মথা পার্টির যে ফার্স্ট প্লেনারি সেশনের দ্বিতীয় দিনে প্রথম অধিবেশন, তো রেসপেক্টেড আমাদের বিরোধী দলনেতা অনিমেষ দেববর্মা মহাশয়, উপস্থিত তিপ্রা মথা পার্টির পদাধিকারীগণ MLA, MDC এবং এই সম্মেলনে উপস্থিত ওয়ারিয়র মানে কার্যকর্তা সবাইকে আমি আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আমাকে আজকের এই সেশনে কিছু কথা বলার জন্য যে বলা হয়েছে, তার জন্য আমি পার্টিকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে এই প্রথম একটা পার্টি, তিপ্রা মথা পার্টি, যে সবাইকে সঙ্গে নিয়ে এগিয়ে যাচ্ছে। এর আগেও ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের জনজাতি ভিত্তিক অনেক পার্টি হয়েছে, কিন্তু এই প্রথম আমরা দেখলাম যে একটা পার্টি ত্রিপুরা রাজ্যের সব অংশের মানুষকে সঙ্গে নিয়ে ত্রিপুরার উন্নয়নের কথা চিন্তা করছে, যেটা আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের রাজ আমলে দেখেছি। ত্রিপুরার রাজ আমলে যে আজকে আমরা যারা, আমরা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমরা কোথা থেকে এসছি? আমরা মণিপুর থেকে এসছি। আমাদের পূর্বপুরুষেরা এই ত্রিপুরা রাজ্যে মণিপুর থেকে ওই সময়ে পালিয়ে এসছিল, কিন্তু ত্রিপুরার মহারাজ আমাদেরকে সম্মানের সাথে এই ত্রিপুরাতে থাকার ব্যবস্থা করে দিয়েছিলেন। রাজ আমলে আমাদের অবস্থা সম্পূর্ণ অন্যরকম ছিল, কিন্তু আমরা আজকে আগের যে অবস্থার সঙ্গে যদি আমরা তুলনা করি, কিন্তু সেই অবস্থায় আমরা নেই। এবং আমার সম্পর্কেও আমি একটা কিছু বলি, আমি সেনাবাহিনীতে চাকরি করেছি 22 বছর। কার্গিল যুদ্ধ আমি অ্যাটেন্ড করেছি, হাই অ্যালটিটিউড সিয়াচিন গ্লেশিয়ার আমি চাকরি করেছি। আপনারা সবাই জানেন যে সেনাবাহিনীর লোকেরা আমরা রাজনীতি বুঝি না, আমরা কাজ করতে জানি। যদি কেউ আমাদেরকে দায়িত্ব দেয়, আমরা সেই দায়িত্ব 100% পালন করার চেষ্টা করি। ত্রিপুরাতে আসার পর আমি 2000 সালে পেনশন এসছিলাম। আমার মিসেস বিজেপি করত, যার কারণে আমিও বিজেপিতেই যোগ দিয়েছিলাম। দীর্ঘ 23 বছর আমি বিজেপিতে কাজ করেছি। কোনো কিছুর আশায় আমি কাজ করি নাই, কিন্তু সম্মান চাইছিলাম। কিন্তু সেই সম্মানটাও দীর্ঘ 23 বছর, আপনারা হয়তো বিশ্বাস করবেন না, কেন অনিমেষ দা আছেন, উনার সঙ্গে আমি 2009-এ কাজ করেছি। এই পার্টিতে আমি দীর্ঘ 23 বছর কাজ করার পরও সেই সম্মান আমি পাই নাই। কিন্তু মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর আমাকে যে সম্মান দিয়েছেন, সেটা আমি জীবনে কোনোদিনও ভুলব না। তো বন্ধুগণ, উনার যে স্টাইল, সামনে থেকে নেতৃত্ব দেওয়া আমার খুব পছন্দ হয়েছিল প্রথম থেকেই। লিডার যদি সামনে থেকে কাজ করে, তাহলে সেই কাজে কাজ করার একটা আনন্দ আছে। সেই জিনিসটা আমি ওনার কাছে দেখেছি, যার কারণে আমাকে বলার সঙ্গে সঙ্গে আমি একটা প্রশ্নও করিনি। আমি তিপ্রা মথা দলে 29 জানুয়ারি আমি যোগদান করেছি। যোগদান করার পর আমার স্বভাব, আমি 24 ঘন্টা কাজ করতে চাই। তো তিপ্রা মথা পার্টিতে আসার পর আমি কিন্তু বসে নেই, আমি আমার কাজ করে যাচ্ছি। একটা বিরূপ মনোভাব তৈরি করে দেওয়া হয়েছে। আজকে টিসিএফ তিপ্রা মথার একটা শাখা সংগঠন, আমাদের কাজ করতে অসুবিধা হচ্ছে। কেন? একটা বিভ্রান্তি তৈরি করা হয়েছে। তিপ্রা মথা পার্টি সবাইকে নিয়ে, গত বিধানসভাতে আমরা দেখেছি, মণিপুরি চান্স পেয়েছে, মুসলমান চান্স পেয়েছে, আমাদের বাঙালি ভাইরাও চান্স পেয়েছে, কিন্তু বাকি দলগুলাতে আমরা মণিপুরি, আমরা ত্রিপুরার আদি বাসিন্দা, আমরা ভূমিপুত্র, এই সাতটা বিধানসভার মধ্যে একজন মণিপুরি ক্যান্ডিডেট দেওয়া হয় না। কিন্তু আমাদের মহারাজ কথা দিয়েছেন এবং দুইজন প্রার্থী দেবেন বলেছেন, দুইজন প্রার্থী দিয়েছেন, যার জন্যে রাজনীতি কোনোদিনও নিজের জন্য হয় না, রাজনীতি মানুষের জন্য করতে হয়। আজকে যারা রাজনীতি করছেন, সবাই দালালি করছেন। কেউ ত্রিপুরা রাজ্যকে ভালোবেসে রাজনীতি করছে, এমন কোনো ব্যক্তি নেই আমি দেখলাম। যার জন্ম ত্রিপুরাতে হয়নি, সে কিভাবে ত্রিপুরাকে ভালোবাসবে? যাদের জন্ম ত্রিপুরাতে হয়েছে, তারা ত্রিপুরাকে ভালোবাসে। ভারতবর্ষের সংবিধান কি বলা হয়েছিল? সংবিধানে 10 বছরের জন্য ST SC reservation মাত্র। আজকে 75 বছর কেন SC ST development হয়নি? ভারতবর্ষের সংবিধান যখন রচনা করা হয়েছিল, তখন SC ST reservation মাত্র 10 বছরের জন্য ছিল। আজকে 75 বছরেও কেন এসটি ডেভেলপমেন্ট হয়নি, কেন এসসি ডেভেলপমেন্ট হয়নি? আজকে তিপ্রা মথা যে দাবিগুলা, সেটা ওদের অধিকার, তাদের পাওয়ার অধিকার। আমি যেদিন প্রথম রাজনীতিতে প্রথম বক্তব্য রেখেছিলাম আমাদের জনজাতি এলাকাতে, তখনও আমি বলেছিলাম, ত্রিপুরার জনজাতিদের ঠকানো হচ্ছে। ADC sixth schedule মানে কি? ADC sixth schedule মানে কেন্দ্র সরকার ডাইরেক্ট এডিসিকে টাকা দেবে। আমি প্রথম ভাষণেও এই কথাটা বলেছিলাম যে ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিদের ঠকানো হচ্ছে। আজকে জনজাতিরা তাদের অধিকার দাবি করছে, সেটা নিয়ে টিটকারি করা হয়, হাসি ঠাট্টা করা হয়। সেটা শুনতে খুব খারাপ লাগে। আমি আমার অধিকার চাইছি একটা গণতান্ত্রিক দেশে, সে অধিকারকে নিয়ে অনেকে ঠাট্টা করে, সেটা নিয়ে টিটকারি করে। আমাদেরকে প্রশ্ন করে, "আপনি কি তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করেন?" আমি বলি, "সমর্থন করি, কেন করব না?" সেটা তাদের গণতান্ত্রিক অধিকার, আমাদের গণতান্ত্রিক অধিকার, আমরা তিপ্রাল্যান্ড দাবি করতে পারি। সারা ভারতবর্ষে অনেক জায়গায় হয়েছে, আপনারা দেখেছেন, বড়োল্যান্ড দাবি করেছিল তারা, কার্বি আংলং, নর্থ কাছাড়। আমি তখন চাকুরিতে ছিলাম, যে যে ঘটনা আমরা দেখেছি, আমি বড়োল্যান্ডে ডিউটি করেছি। কি লেখা ছিল সেখানে? আমরা ভয় পেতাম সেখানে, "Back to army, we are not Indian", কালো কালি দিয়ে লেখা থাকতো এখানে। সেইখানে আমরা ডিউটি করেছি। সেই বড়োল্যান্ড তারা পাওয়ার পরে আমি 1997-এ 20 দিনের জন্য আমি বড়োল্যান্ডে বেড়াতে গেছিলাম। চাকরিতে থাকাকালীন আপনাদের মতো কিছু সিভিলিয়ানের সঙ্গে আমার বন্ধুত্ব হয়েছিল, তাদের ডাকে আমি 1997 সালে বড়োল্যান্ডে বেড়াতে গেছিলাম। আজকে আপনারা কখনো শুনেন বড়োল্যান্ডে কোনো গন্ডগোল হয়েছে? সব থেকে বেশি যেখানে গন্ডগোল হতো আপনারা শুনতেই পারবেন না। আজকে বড়োল্যান্ডের পত্র পত্রিকায় আমরা একটা শব্দ পাই না, এত শান্তিতে আছে সেই জায়গাটা। কার্বি আংলং কত গন্ডগোল হয়েছে, কোনো গন্ডগোল নেই এখন, তারা শান্তিতে আছে। কেননা তাদেরকে কেন্দ্র থেকে ডাইরেক্ট টাকা দেওয়া হয়। কিন্তু আমার ত্রিপুরার ক্ষেত্রে কেন এই বিড়ম্বনা, এই বঞ্চনা, আমিও বুঝতে পারি না এখনো। তো আজকে মহারাজ সবাইকে নিয়ে, আমরা 42 জন প্রার্থী আমাদের দিয়েছেন, সেখানে আমাদের দুইজন মণিপুরীও ছিল, দুইজন মুসলমানও ছিল এবং বাকিরা বাঙালি ছিল। আমাকে যখন অনেকে প্রশ্ন করে, আমি বললাম, যদি উনি শুধু তিপ্রাসাদের জন্য ফাইট করতেন, তাহলে কেন আমাদেরকে প্রার্থী করলেন নিয়ে গিয়ে? উনি ত্রিপুরা রাজ্যের ডেভেলপমেন্ট চাইছেন। আজকে যারা ত্রিপুরা রাজ্যে এসছে বা আছে, বেশিরভাগ লোক বাইরে থেকেই এসছিল, কিন্তু ত্রিপুরার মহারাজ কাউকে ফিরান নাই, তাদেরকে সাদরে গ্রহণ করেছেন এবং এই ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করার জন্য সুযোগ দিয়েছেন। আজকে যে জিনিসগুলো বলতে খারাপ লাগে, অনেকে খারাপ মনে করবে, ত্রিপুরা রাজ্যে কেন আমাদের তিপ্রাসার কোনো মুখ্যমন্ত্রী হয় না? একজন হয়েছিল, দশরথ দেব হয়েছিলেন, তখন বিমল সিনহাও মন্ত্রী হয়েছিল। দশরথ দেব হওয়ার আগে বিমল সিনহা মন্ত্রী হইতে পারেননি, ওনাকে speaker, deputy speaker বানিয়ে রেখে দেওয়া হয়েছিল। কিন্তু যেদিন দশরথ দেব যেদিন মুখ্যমন্ত্রী হলেন, বিমল সিনহাকেও মন্ত্রী করলেন। তো ত্রিপুরা রাজ্যে যে সবাইকে নিয়ে যে আমাদের মহারাজের যে প্রচেষ্টা, সেই প্রচেষ্টাতে আমরা যারা টিসিএফ, আমরা টিসিএফ করতে একটু সমস্যায় পড়তে হচ্ছে, কেননা প্রশ্নগুলা মানে বলতে ভালো লাগে না, এমন এমন প্রশ্ন করে। তো আমরা তাদেরকে বোঝানোর চেষ্টা করি, তারা বুঝতে পারছে না, এটা সৃষ্টি করা হয়েছে। এবং গত বিধানসভা নির্বাচনের একটা আমার যেটা মত, আমরা কেন কম ভোট পেয়েছিলাম, যারা বাকিরা যারা ভোটে দাঁড়িয়েছে, মানুষের মনে একটা ধারণা ছিল যে তিপ্রা মথা ইলেকশনের পরে বোধহয় বিজেপির সঙ্গে চলে যাবে। সেই রকম একটা ধারণা যারা ভারতীয় জনতা পার্টির লোকেরা মানুষের মনের মধ্যে ঢুকিয়ে দিয়েছিল। তো সেই ধারণাটা আর এখন মানুষের মনে নেই। তো সেইটাকে সামনে রেখে আমরা আগামী দিনে আমাদের যে টিসিএফ, যেটা আমাদের একটা শাখা সংগঠন তৈরি করা হয়েছে, সেই টিসিএফ এর মাধ্যমেও আমরা যেখানে জনজাতি ছাড়াও যারা অনেক ছোট ছোট জাতিগোষ্ঠী আছে, তারা ভয় পাচ্ছে, সমর্থন কিন্তু তাদের আছে, ভয় পাচ্ছে। কেননা আজকে যে রাজনীতি চলছে ত্রিপুরা রাজ্যে, আপনারাও জানেন, আমিও জানি, রাজনীতি যে কোনো দল, যে ব্যক্তি ইচ্ছা মতো করতে পারে, কিন্তু আজকের দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে সবাই আপনারা জানেন, এমন একটা রাজনীতি শুরু হয়েছে, একে অপরকে দেখতেই পারে না, দেখতেই চায় না। অন্য দল করলে সেই মানুষটাকে তারা দেখতেই চায় না। মানুষের উপর আক্রমণ করা হচ্ছে বিনা কারণে, বিনা কারণে মানুষের উপর আক্রমণ করা হয়। আমার বাড়িতেও ঢিল ছুঁড়েছে একদিন। আমি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেছিলাম আমাদের মন্ত্রী, মাননীয় মন্ত্রী টিঙ্কু রায়ের বিরুদ্ধে, এবং আমি যে সাংবাদিক সম্মেলন করার পরে আজকে পর্যন্ত না ভারতীয় জনতা পার্টি, না ত্রিপুরা সরকার তার বিরুদ্ধে একটা শব্দও বলতে পারেনি। কেননা আমি যে কথাগুলো বলেছি, সব কথার তথ্য আমার কাছে আছে। আজকে পর্যন্ত সরকার সেই সাংবাদিক সম্মেলনের বিরুদ্ধে কেউ কথা বলেনি, এখন পর্যন্ত বলেনি। গত কয়েকদিন আগে আবার দেখলাম আরেকজন সাংবাদিক সম্মেলন করে সাধু সাজতে চাইছে। বিধানসভাতে প্রশ্ন করা হয়েছে, বিধানসভাতে উত্তর না দিয়ে সাংবাদিক সম্মেলন করে বলছে উনি নির্দোষ। কিভাবে উনি নির্দোষ, তার তথ্য সব আমার কাছে আছে। সেখানের এডিএম সাসপেনশন হয়েছে, যে ব্যক্তির মাধ্যমে তারা টাকা নিয়েছিল, সেই ব্যক্তির বিরুদ্ধে ত্রিপুরা সরকারের রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট তাদের বিরুদ্ধে কেস করেছে, নন বেইলেবল ওয়ারেন্ট জারি হয়েছিল, তারা হাইকোর্ট থেকে বেইল নিয়েছে। আপনারা শুনে থাকবেন, সৌমিত্র চাকমা ঊনকোটি জেলার এডিএম, আমার কারণেই সাসপেনশন হয়েছেন উনি। 8.5 কোটি টাকা হাফিজ করার চেষ্টা করেছিল, সেখানে সরকারেরও কিছু লোকের হাত ছিল, সেই জিনিসটা আমি ধরতে পেরেছিলাম। এবং আমি, আমাদের এন সি দেববর্মা মহোদয় চলে গেছেন, ওনার কাছে আমি নিজে অ্যাপ্লিকেশন করেছিলাম। তনুশ্রী দেববর্মা আমাদের রেভিনিউ সেক্রেটারি, সেই তনুশ্রী দেববর্মা কারণে সেই এডিএম সাসপেনশন হয়েছে। তো রাজনীতি, যে রাজনীতি চলছে, আমরা তো রাজনীতির লোক না, আমরা কাজ করতে এসেছি, আমাদেরকে যে দায়িত্ব দেওয়া হবে আমরা কাজ করব, কিন্তু অন্যায়কে কোনোদিনও মানব না। আপনারা হয়তো শুনেছেন, আমাকে কেনার অনেক চেষ্টা হয়েছে, কিন্তু আমি টসে মস হই নাই আমি। কেননা আমার লাইফ আমি সেনাবাহিনীতে কাটিয়ে এসেছি, আমরা অন্যায়কে সহ্য করতে পারি না, আমরা অন্যায়কে কোনোদিনও প্রশ্রয় দেব না। আজকে আমার আনন্দ হচ্ছে এমন একটা পার্টিতে এসেছি, যারা দালালের টাকায় রাজনীতি করে তারা। দালালের টাকা নিয়ে তারা রাজনীতি করে, আমার পার্টি নিজস্ব টাকায় রাজনীতি করে। আমরা কি পারি না? আমরাও পারি, কিন্তু আমরা সেই রকম রাজনীতি করব না। আমরা ধীরে ধীরে এগুবো, ঠিক আছে, সেই রাজনীতি বেশি দিন চলে না, যেটার প্রমাণ আপনারা দেখেছেন ভারতবর্ষে কংগ্রেসের অবস্থা। তারা সেই রকম রাজনীতি করেছিল, যার কারণে আজকে তারা মুছে যাচ্ছে। এখন যারা, তারাও শুরু করেছে সেই রাজনীতি, এরাও আর বেশি দিন টিকে থাকতে পারে না। তাই বন্ধুগণ, আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করছি না। আমি বক্তা নয়, আমি একজন কর্মী। আজকে আপনারা হয়তো জানেন না, যখন আমি বিজেপিতে যোগদান করি 2001 সালে, 2002, 3, 4, এই tribal belt north ত্রিপুরার এমন কোনো ট্রাইবাল ভিলেজ নেই আমি জানি না, আমি চিনি না। কাঞ্চনপুরের আনন্দবাজার পর্যন্ত সব আমি ঘুরেছি। আমার সেই জায়গাগুলোতেই কাজ করতে ভালো লাগতো, যার কারণে আমি সেই দিকেই কাজ করতাম। তো আজকে আমাকে এই পার্টিতে স্থান দেওয়া হয়েছে, পার্টি আমাকে যে দায়িত্ব দেবে সেই দায়িত্ব আমি 101% আমি পালন করার চেষ্টা করব। সেটা আমি আজকে এই মঞ্চে দাঁড়িয়ে আপনাদের কাছে কথা দিয়ে যাচ্ছি। এবং টিসিএফ, যেটা এখনো খুব দুর্বল সংগঠন, ভারতীয় জনতা পার্টিও খুব দুর্বল সংগঠন ছিল, সেটাকে আমরা তৈরি করেছি। এই যে টিসিএফ যে সংগঠন, বর্তমানে খুব দুর্বল সংগঠন, কিন্তু এই সংগঠনটাকে শক্তিশালী করার জন্যে যা যা পদক্ষেপ নেওয়া প্রয়োজন, সেটা আমি এবং আমার সঙ্গে যারা, তাদের সবাইকে নিয়ে আমি এগোবার চেষ্টা করব। এবং আমার সবথেকে যেটা আনন্দ, আমি যেটা আনন্দ পেয়েছি আমার মনের মধ্যে, একটা রাজনৈতিক দল প্রতিষ্ঠা হওয়ার 2 বছরের মধ্যে বিধানসভাতে বিরোধী দল 13 জন বিধায়ক জয়ী হওয়া, সেটা সাধারণ ব্যাপার না। আমি রাজনীতি করেছি, যার জন্য বলছি যে প্রথম নির্বাচনে একজন জিতাও আনন্দের হয়, সেখানে আমাদের 13 জন বিধায়ক জয়ী হয়েছেন। এবং আগামী নির্বাচন আস্তে আস্তে আমরা আগামী যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনের মধ্যে হয়তো আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের আমরা সরকার প্রতিষ্ঠিত করব তিপ্রা মথার নেতৃত্বে। সেই আশা আমার আছে, আমার আছে। কেননা আমি সেদিনও বলেছি যে একটা পার্টি এত অল্প দিনের মধ্যে রিকগনাইজ পার্টি হয়ে গেছে, বিধানসভাতে ঢুকে গেছে, এডিসি দখলে নিয়ে এসছে। তার জন্যে এখন আমাদের যে আন্দোলন, সংগঠনকে যদি বিস্তার করতে হয়, তাহলে আন্দোলন কর্মসূচি হাতে থাকতে হবে। আন্দোলন কর্মসূচি যদি হাতে না থাকে, সংগঠন শক্তিশালী হবে না। যার জন্যে আমার পার্টি নেতৃত্বের কাছেও আমার অনুরোধ থাকবে যে কর্মসূচি, সেই কর্মসূচি, ঘন ঘন কর্মসূচি, সেই কর্মসূচি, ছোট ছোট কর্মসূচি আছে। আপনারা জানেন, হাসপাতালগুলাতে দেখছেন কি অবস্থা। জিবি হাসপাতাল ছাড়া যতগুলা ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতাল আছে, কোনো ফেসিলিটি নেই। বড় বড় বিল্ডিং তৈরি হয়েছে, জেনেরিক মেডিসিন পাওয়া যায় না। সেগুলো নিয়ে ছোট ছোট আন্দোলন, ডেপুটেশন, কর্মসূচি কন্টিনিউ থাকতে হবে, তখনই গিয়ে আমাদের সংগঠন আরও শক্তিশালী হবে এবং এই সংগঠনকে শক্তিশালী করলেই আগামী দিনের আমাদের ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল থাকবে। একটা কথা বারবার কালকেও এখানে শুনেছি, আমি কালকে সারাদিন ছিলাম এখানে। আমি ধন্যবাদ জানাই তিপ্রা মথা পার্টিকে, কালকে এই মঞ্চের থেকে যারা বক্তব্য রেখেছেন, প্রত্যেকটা একটা হিরোর মতো বক্তব্য রেখেছেন, প্রত্যেককে আমি ধন্যবাদ জানাই। এত সুন্দর বক্তব্য, আমি সারা প্রোগ্রাম আমি বসে শুনেছি এখানে, হয়তো ভাষা বুঝতে না পারি, কিছু কিছু বুঝি, কিন্তু কালকে যে তিপ্রা মথার যে টিম, একটা টিম যেটা লাগে, সেই টিম তিপ্রা মথাতে তৈরি হয়ে গেছে। তো বেশি দিন আর নেই, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার আমরাই প্রতিষ্ঠিত করব। এই কথা আপনাদেরকে বলে এবং সবাইকে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানিয়ে এবং আমাদের যে প্লেনারি সেশনের সফলতা কামনা করে আমি আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে শেষ করছি। সবাইকে ধন্যবাদ, নমস্কার, তিপ্রা মথা পার্টি জিন্দাবাদ। ধন্যবাদ আমাদের রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে আপনার মূল্যবান বক্তব্যের জন্য। Phaidi hwnkhe chwng tabuk, chwng next speaker phainani sai swkang. Chini ano Tipra Mothani Honorable President, chini Sir Bikram Rangkhol, bobo tini o pandani khoroksa bobo presidium no, sir no koinai bini bachamung rwi se sini bo kisa wngna bagwi. Jotono pal khe yapha khoroknwi. Hambai. Haino hai tei kaisa saklaimung. Haino hai tei kisa saklaimung, puila o bo saklai khe. Chini takhuk Khachuk Debbarma, nini Punjab National Bank ni ATM ani yago, nwng jodi no oro tong hwnkhe nwng phaina phaidi. Tabuk haino hai koi phinai, chini bwskango kok narwk phainani bagwi, chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia, TWF ni Advisory Chairman. Madam no koinai dangsa o phaiwi nini nangkukmani kok kwchar phainani bagwi. Ang to bubagra phaikhe kok sao kok. Jotono no hambai. Chini ha nokphang bubagrani twiphang bai 15 July salnini chini hani bagwi achuklaimani pandani tini tritiyo adhibeshon. Ani je phai manjak phainai ang puila swkang chini hani bubagra Tipra Motha hwnwi chini bwskang phai bacha phaiwi chwngno twi dulwi chini manthaino chini odhikarno nanai hwnwi chwngno twi dul phainai ang bubagrano puila paiphlaimung kwrwi. Tini ni hai salo ang bono khulum yapharo. Tei bo ani khulumma hamjakma yapharo. Chini sara Tripura rajyoni tabukni sinmiya. Ang malai phaimani 1967 son theke tini homchang twi hani bagwi thwi rwnai, khaklwk guli yachaknai samung tang phainai. Tabuk chini bubagrani khoroksa sengkrak hwnwi tabukbo tongkho chini Tripura Mothani bubagra chongwi nahorwi tongmani gandao. Tiri Bijoy Kumar Rangkhol, Tripura Mothani President. Bono bang jottoni palni wngwi, mothani wngwi, TWF ni wngwi, ani bektwng twi bono khulumma hamjakma yapharo, bo ayuk kolok khe teibo kaham khlaiwi chwngno twi dului bubagrano logi rwui tonglang thung hwnwi ang khulum yapharjao. Teibo ang yapharo bisini bisingo no chini bubagrani twi dului tongmung bai 13 jon Bidhan Sabha o tini birodhi dol neta khlaiwi chini bubagra achuk rwmani borok ani khachuksa birodhi dol neta Animesh Debbarma no bani paiphlaimung kwrwi ani hamjakmung khachuksa Animesh no bani hamjakmung yapharo. Tei ang yapharo chini Tripura ni Motha, Tripura Mothani wngwi bubagra twi dului tongmani tini ADC jara EM, CM, member tongnairokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei chini MLA tongnairok Bidhan Sabha chini dophani wngwi chini Greater Tipraland ni bagwi je kok chirikhok sai tongnairok Bidhan Sabha mwchang rwui borokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei yapharo ang chini TWF buma bodol wngwi chini president khlai achuk tabuk bo tongo, tak bortoman bo Bidhan Sabha chini MLA Swapna Debbarma, ang bono bo haino ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei bo yapharo ani TWF Bwrwi Motha hani bangwi tabuk bo thwi rw khe thwi rwnai, bubagrano logi rwui tongnai hwnwi je phai manjak phainani Central Executive Body ang mung khuliya. Oro jotono achukjak nohorwi tongo ani bukhuk songno. Hathai thaisini twi bo buksini mwchang rwui, buphang waphang, toksa tokmwlwi, gwdal rwi mwchang rwui, hathai thaisini buphang waphang, bubar bai mwchang rwui, toksa tokmwlwi khorang bai, kukila khorang bai khlai mwchang rwi tong tini. Chini Tripura hao tabuk bono nijini kamung chwngmano twi mwchang rwi, je bukhuk song ani buma bodol song phainairokno jotto sai ang ani khakchangma hamjakmung paiphlai ang yapharo. Tei yapharo oro je phainai ani manjak phainai Tripura Mothani, YTF ni, TSA ni jotto phainairok ani takhuk songno hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung hiya, watwi hiya, tini nokni samungno yakarwi phai oro. Omo bo kaisa chuba, chuba twmano ho, silai twiwi, da twiwi, thang bachai bulai tonglai bono chuba hwnya. Oro je tini Chini bubagra phai sopaikha, chwng jotono kisa bachalaina. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini bubagra, chini secretary, chini bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! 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 Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Jotono no hambai. Tini chini oro chini hani nokphang bubagra chwngno twi dului tongnai phai sokphaikha. Hai nwng bubagrano ang joto nwng ang khulumwi yapharjao. Tini khe hai buphang waphang toksa tokmwlwi pwngrwi mwchang rok tini chini bwrwi rok sakni kamung chumung twi je mwchang rwi oro achuk phaikha hani bangwi hwnwi. Bo mwchang rokni borok phaiya kamung chumung twiwi. Borok phaiwi Tripura hani wngwi, Tripura sani wngwi samung tang thangnai mwchang rogwi hi borok phaimani se swmai tangwi. Takhuk bukhukrok, ano norok tini chini bubagra ano TWF ni advisor chairperson khlai rwmani siya, boni se asibad. Tini nirok ano Bubagra, chini jora phainairok Tiprasarok ano jora kok thaisa thaini sani sujuk rwjakma bai. Ang mone khlaio, ang asao, ang oroni hao Tripura hao khoroksa achaimani ang sarthok wngkha hwnwi. Takhuk bukhukrok, ang ainjibi ya, burdijibi ya, gyani ya, ang rajnitibid ya, ang Hindi bo maya, English bo maya, kono kisu maya, ang Kokborok ani amani kokno sasa ang poriskar suddo khe sai norokno khna rwjakmaya. Hai phano tini ang kisisa kok sai thangna nangsinai. Ang je oroni tini ei boyoso tao phano nirokni thani bachawi kok sani sujuk manwi belai ang khakchangma mano. Bubagrano khulumo. Ang o boyoso ani protigya tongo kaisa. Ang chwrai phoro 10-11 bosor nukha, Rayoti hwnwi Tripura hao. Wansa toboi burung burung rupisi. Aroni je Musulman tongnairokno nok takhragwi okharwi rohoru, gari gari sukdai roho military tobogwi nukha. Borokni musuk pun takhono je refugee phainairok borok twlang thango, a borokno okharwi a refugee daphai nukha. Aphuru ang chwrai, hai phano ang uansukha, tamoni omo kwlai. Joro Musulman rok bo chwrai phoro chwng chwng tongmani, borok bwlano rwkhlai horjago, ar phatani borok phai haphai, omo tamo kwlai. Ang aphuru chwraino uansuk phaimani. Takhukrok, ang kok kwbang logroi sani naiya. Chini bubagra tongo, chini babu soro jotono tongo, borok kok kaham kaham borok thike khwnanai, aswkni kok ang sani muchung. Ani takhuk bukhuk song, omoni ses chini chwbaya, omoni ses chini andolon ya, chini oroni o, e house o, e hall o, E prothom tini Tripura Mothani wngwi achuklaimani panda oro tini swmai tang thangbai se. Phaiyana wngkha kha o, tamo hwnkhe bubagra naharwi je chini poriborti chwrairokni bagwi, bobiswtni bagwi, bahai khe porjonmoni borokni bobiswt chwng khlai khlai thangmanai, bono asawi norok phainai ang kha khajago. Ani buma borok rok, nirok oron swmai tang thangbai jani, chwngno o chini nukhungo aichuk bachawi thapla khibiwi maitwk kasla hugwi twi gola swpwngwi maitwk boksawi chati satrai sogwi. Bwsaino, buphano, bwsano maichuchugwi mai misung rohoru. Hakhe khai phaiwi tini ani buma bodolok thik tak bahaino. Ani buma song aswk kebo ta tongsini jorao. Chini jora bubagra bachajak, bubagra phaijak, chini jorano bo narwk tong, narwk bwthanai. Bono chwng loge ma rwnai tini, bono pha ma rwnai, ani buma song kebo aswk ta tongbai jadi. Tini chwng nukha, chini bwrwini shokti komya. Nukha na jotono ang kok kisa tisaima tisa sinai. 1980 jon Juner Dangai, jara oro boyosko tongnairok, ani ama takhuk bukhuk soro kebo poknaya kebo buli ta thanglangthung. 80 joner Juner Dangao tabok porjonto aphuru achaiyarok tongjana hwnwi ang kha kao. Bono kisa kisa kok sawi thang ang chesta khainai. Aphuru tamo wngkha, jotono sio, achukjak chini kwthang Bijoy Rangkhol president tongjago. Chini kwthang tongjago tabok ex EM Chandrodoi Rupini, 1967 son theke borok Jokhon TSF jonmo nao aphuru thekeni bo tong, tabuk bo achukjak kwthang tongo. Bo sio association junior dangai sabo bo tamo wng thangkha. Je oro jara boyosko senior tongnai rok, borok jotoni sio association junior danga tamo wngkha. Sukolpito babe Congress 30 bosor sasonni pore Congress song tamo khlaiya 30 bosoro Raima Sorma tangkhlai tei tangkhlai tei horwi ses boroni kunu bikolpo tongjaknai kwrwi. 30 bosor khlaikha. Boni pore tamo wngkha, Congress wngthu khlaikha, khlaikha. Tiprasano komol roni hwnwi, komol romaliya. Erpore pahari Bangali bai bai biya korle khoti nai. Aro chini bororok buchiya, kubui chasano Congress sanliya, kwchak phai khele kisa de chini Tiprasa. Aphuru boni sijak, Tiprasa rok kisa bo de chini tongthai jaga de wngna mathai de wngjano hwnwi asa laiwi kong CPM no vote rwi roi rohorkha. Ekonish babe borok ekok babe tlang thangkha. Chini 1967 jono chini Tripura Upojati Jubo Samiti achaimani, chini Tiprasa rokno mwthangna nangnai hwnwi songothon bachamani bisingo aphuruno TUJS ni khorok bwrwi MLA thangwi e kok naisingkha. Jai hok, ang aswk kok lok rwliya, aswkno bukhuk sok. Bachadi rakdi, 1980 sonno chini bwrwi rok aswk tongliya, chwla rok hajar hajar Shanti Committee hwnwi miya khoroksa borok saka, Shanti Committee hwnwi ring twlangwi line rwi guli bo roi butharwi chakliya sara Tripura ni jail. O jorao chini bwrwi rok tamo khlaikha, yokliya baidho wngwi chini bwrwi rok kok chaplai chwla rok bolong kharjak, jelo chojak, jaga kwrwikha, chwla rok ma kharliya. Nini CRP, BSF, Shanti Committee tobo twi roknwi jotoni jelo aphani buma rok tongya. Chwng jekhane chwla rok si kwrwikha, line kok butharjakha, jail chakliya, borok bophuru yok de phaino phailiya. Chwng jekha phano kwthwi kwthwi phaidi. Halok sorok, biwi sorok, buma sorok, chwng achuk tongliya. Chwng bwrwi hi thwiya ringya. Ani bwsa chikon sano, ani buma birchwkno, bupha birchwk bwrano bo sabo pusinai, jekhe bo chwng kwtwi phaidi chwng tongliya, thangwi Dharmagad achuk lai sinai, thwikhe thwikhe oro thwilak sitan hinwi. Killa CRP camp thang chwng ma kasalaikha bukhuksa 250 jona twi. Aphuru sabo netritwo ro tabukbo kwthang tongkho Kisi Horinath, boni buhi Kriparan Debbarma. Chwng 250 jona twi CRP camp o kasaimani. Aphuru kasai tamo hwnkha borok. Norok hathai ta kasa phaidi, norok camp o ta phaidi. Oro chwla mangmani camp kwplwng. Norok ta thani norokno yak korojwk khe Santharam commandant yak korojwk khe ano sao. Madam, oro ta phaidi. Oro chwla mangmano chwng norokno narwk manya. Ek kothai chwng sakha. Kichu norok kha norok guli rok khe guli roi buthardi chwng khakle guli yachaknai. Chwng oro ha saka o Tripura o chini odhikar kuno mungsa se kwrwi. Chini Sixth Schedule dabi ni bagwi si, Roman script bai Kokborok sani bagwi si chini odhikar no na bagwi si jodi omo hai khe danga khlai police dress narwi kokrwi jodi nwng nok lokho lokho sompoti aswk dongso khlai thango borok bwswk thwikha. Tabuk porjonto chini buma buphani mokolni muktwi rangya, 80 sonni jone dangri je butharjakni buma bupha sorok. Tak bo rangya, kebo ta bokti bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tamo wngnai, chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sabo pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di saheb. Chwng thang 250 jona bachai chwng. Siya, tabo hai satung tongo. Bohok mai kwrwi, satung salo teibo, horo watwi wao, satung tungo salo horo watwi wai. Bwsagoni chini joto ri si thango, bwsagno rani khlaiwi, chwng thango hajar hajar bwrwi thangwi achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok, 80 juner dangkai churi chwng or hai khe bwrwi rok swbai tangwi thangwi 1 mas 5 din joni chwng tongya khlai. Oro hai khe achugwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor hai khe kok salini chwng jora maya wng khamung. Ang tini sani muchungo kebono kaisa hingsa dola-doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansuknai bubagrani Tiprasani bagwi je oro bai bacha phaimani Greater Tripura hwnwi bono kaisa chwng uansuk di ang no tini tego sani muchungo. Kebo oro grow vision khlaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khaina hai khe ang pot bai hai khe ang oro tongya. Ang oro hai khe mai hai khe ang tongya. Kebo ta hwnba jon muchung laha tabok phano okhorwi thangmani je kuno dolo thang thangmani hi ang hwno. Kiriya chwng sikrimano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra si bubagra, Maharaja si Maharaja bo. Bo sara Tripura, kendro sorkarni rang puisa don tobuya phano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi. Tak BJP song bubagra hwnya salsa borok chathang wangse phano khita. Kaham. Tini o jaga o sabo sabo sakno Tiprasa hwnwi gosiwi nai man kisa yak da nugwi mano. Tumungno Tiprasa hwnwi gosiwo hwnkhe ekbar Tiprasa jotono khuksa pal khe hwnwi ja mano. Ready, one, two, three. O hani bwsa sabo? Tiprasa hindi. Chwng ta hindi, chwng sabo saimiya. Tiprasa. O hani bwsa sabo? Tiprasa. Hwnkhe abo baino rwchapmung tangsa, chwng wngkha o hani bwsa, chwng wngkha bukung bo barasa, mokol bo chikonsa hinwi hwnjago. Chini bumungno Tiprasa, chwngno o hani bwsa. Jaga jaga o norokno ang Tiprasa hini ang bai logi rwna bagwi ang nono koinai. Jotono pal khe yapha khobra di kisa. Khorang baksa, yapri bo thansa tini. O chini, tini, chini. Nailainai phaidi thansa, yapri selani baksa, nugwi rwlainai, sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa, hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang, phaisidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Bachasidi nwng gosikhe Tiprasa. Ongkhorsidi chobao joto Tiprasa. Phan majwk phaidi o joto Tiprasa. Tiprasa, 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 Tiprasa. Mokol chikonsa, bukung barasa, chwngno o hani bwsa. Bisi koloma chwngno bandikha, tabukle chwng sijakha. Nai nai phaidi phansa, yapri selai baksa, phunugwi rwlainai sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa. Hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang. Khlai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Tiprasa. Bacha sidi nwng gosikhe Tiprasa. Tiprasa. Ongkhor sidi chobao joto Tiprasa. Tiprasa. Phan manjak phaidi o joto Tiprasa. Imang kaisa, lama bo twngsa, khorang baksa, yapri bo thansa tini. O chini, o tini, chini. Nai nai phaidi phansa, yapri selai baksa, phunugwi rwlainai sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa. Hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang. Khlai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Tiprasa. Bacha sidi nwng gosikhe Tiprasa. Tiprasa. Ongkhor sidi chobao joto Tiprasa. Tiprasa. Phan manjak phaidi o joto Tiprasa. Tiprasa. Tabuk norni part kaisa phainai. Chini sinimung tamo hwnkhe norok Tiprasa hinai. O hani bwsa sabo hwnkhe norok Tiprasa hinai. Abono chwng rwchapmungni bisingtwi manjulaino. Norok tiyar de? Chini sinimung tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa. O hani bwsa tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa. Chini sinimung tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa. O hani bwsa tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa. Hambai, Tiprasa ayuk rok. Belai no hambai, chini da swkang si, belai khe chini no nangkukmani gan chwngno rwchapna. Chini darano belai no hambai. Au, chwng kubui no Tiprasa. Chwng agi sinijago, tribal, bonobasi, jonojati hinwi si tongo. Phiyaba tini chwng bubagrano manwi, chini sinimung tamo? Tiprasa, samno manwi, chini bubagrano manwi. Aboni bagwi tai phai pal baksa tai sa chini bubagrani bagwi. Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Phaidi hwnkhe, chini second session chwng chingwi thanglai sinai. Ang koinai chini borom gwnang, chini Tipra Mothani adong, chini borom gwnang David Murasingno bini nangkukmani kok sanani bagwi Bini topic wngkha Political Journey and Commitment to Greater Tipraland. Ang koinai chini da David no bini nangkukmani kok sanani bagwi. Haino hai ang koinani muchungo da Jiten, nwng je Japan thangwi tongdi. Jotono no sarik kaham tei chini Tipra Mothani Honorable Chairman tei without designation, one and only our Honorable Bubagra. Bini sinimung wngkha Bubagra tei chini bagwi choba khainai khoroksa, chini bupha wngwi tabuk dophani bagwi fight khai tongnai. Tei bini logeo chini belai kwcham swkangni simino jati dophani bagwi silai twimani theke suru khaiwi, political ni journey theke suru khaiwi choba khai phainai borom gwnang Bijoy Rangkhol sir. Teibo ex minister chini Sir Mebar tei chini leader of opposition chini belai talented chini Sir Animesh teibo chini Dadu Robindro belai energetic babe kok sao, interview rwo. Teibo chini TW bwrwi bodolni chini kwdwkma salrok bono MLA khe ang naina muchungmani tabuk nukha chini bai Sopna. Tei jotto tini bo taising phro kaisa rwchapmung rwchabwi thangkha. Abo rwchapmung khwnate khwnate kaisa bwkhao phaikha. Abo rwchapmungni topic wngkha Tiprasa. थोड़ी देर पहले बुबागरा एक गाना गा के गया, तिपरासा। To Tiprasa je shobdono twi tabuk je rwchapjagwi thangkha, o shobdono twino, o je word no twino joto chini samung tangmani, joto choba khailaimani. Aboni bagwi Tiprasa shobdo chini hao belai khe tini important. आज तिपरासा का जो शब्द से आज गाना गाया गया, उसका महत्व क्या है, उसके बारे में मैं थोड़ा बोलने का कोशिश करूंगा। एक दो दिन पहले मैंने सुना है और बाद में यूट्यूब, फेसबुक में देखा भी है। किसी मेरा एक पुराना दोस्त मंत्री जी, उन्होंने शायद कहा है कि ये तिपरा मोथा तो लाल मोथा है, सीपीएम का एजेंट है, ये लोग तो सीपीएम का काम करते हैं, तिपरा मोथा सीपीएम है, वो है कांग्रेस है, ये बीजेपी है। ये उस विधानसभा से भी कुछ वीडियोस वायरल हुआ। तो मैं आज मेरा जो दोस्त है, जो अभी विधानसभा में मंत्री बना हुआ है, जो कौन 2 साल का तिपरालैंड है, कौन 14 साल का, कौन 15 साल का बारे में जो बात कर रहा है, उसका बारे में मैं दो तीन शब्द बोलना चाहूँगा। एक्चुअली, जन्म से हम लोग कोई भी सीपीएम होके जन्म नहीं हुआ, जन्म से हम लोग कोई भी बीजेपी होके जन्म नहीं हुआ, तिपरा मोथा बन के भी कोई जन्म नहीं हुआ, बुबागरा भी तिपरा मोथा बन के जन्म नहीं हुआ, कांग्रेस बन के भी कोई जन्म नहीं हुआ। ये बात सच है कि साउथ डिस्ट्रिक्ट में सीपीएम 1950 से जब से चुनाव हुआ, 52 से जब से चुनाव हुआ है, साउथ में, त्रिपुरा में, साउथ त्रिपुरा में थोड़ा सीपीएम स्ट्रांग है। मेरा खानदान सब लोग सीपीएम करता था, कुछ लोग अभी भी करता है, ये बात मैं मानता हूँ। और जो मंत्री जी ने ये बात बोला है, उनका खुद परिवार भी सीपीएम करता था, वो खुद भी पहले सीपीएम करता था। तो किसी का शरीर में सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी का धब्बा लगाया गया नहीं है जन्म से। लेकिन एक धब्बा हम लोगों की तन, मन और खून में लगा हुआ है। ये धब्बा है कि हम लोग त्रिपुराहा में जन्म हुआ है। जो मंत्री ये बात किया है कि सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी के बात, वो भी त्रिपुरा में जन्म हुआ है, मैं भी त्रिपुरा में जन्म हुआ है। सब त्रिपुरा का तिपरासा लोग त्रिपुरा में ही जन्म हुआ है। इसीलिए हम लोग का खून में, शरीर में एक चीज का धब्बा लगा हुआ है, हम लोग का दिल में धब्बा लगा हुआ है, ये धब्बा है तिपरासा का धब्बा। हम लोग सब तिपरासा है। सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी, ये मालूम नहीं, ये बाद में आया, लेकिन हम लोग तिपरासा है। तो मैं आज और एक बात बोलना चाहूंगा। बहुत सारे लोग तिपरा मोथा बनने के बाद बहुत सारे जगह में मुझे भी पूछा गया, जब कहीं पे भाषण देना हो, कोनो jaga o kok sana thangkha khe, "आपका पोस्ट क्या है?" मेरा पोस्ट क्या है, ये पूछा जाता है। ये बात सच है कि तिपरा मोथा में सेंट्रल कमेटी नहीं है अभी तक, शायद आज या कल बन जाएगा। तो पिछले 2021 से जब से तिपरा मोथा एनजीओ था, उसके बाद पिछले 2-3 साल से यही पूछा जाता है कि आपका पोस्ट क्या है, आप कौन सा पोस्ट है, डेजिग्नेशन क्या है। लेकिन मुझे लगता है कि मेरा सबसे बड़ा डेजिग्नेशन है कि मैं 75 ईयर्स से सताए हुए जो गरीब, जो अपने भाषा का अधिकार, अपने जमीन का अधिकार, अपने जो सब अधिकार खो चुके हैं, वही तिपरासा 16 लाख में से एक तिपरासा है। मैं भी हूँ वो तिपरासा, वही मेरा डेजिग्नेशन है। ये सबसे बड़ा डेजिग्नेशन आज हम लोगों का। और पोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे लगता है कि post important hinwi ang mone khaiya. Chini main designation wngkha tamo sabo GS, sabo president, sabo MLA, sabo MDC, sabo EM, sabo chairman, sabo CM ya. Chini sobse boro designation kha chwng Tiprasa, chwng thangnai 75 bosor romwi o hao chwng thwngjagwi tongo. Chini hao chini odhikar maya, chini hao chini kokno tamo bai swinai chwng odhikar maya. Omo wngkha chini sobse kotor designation tini. O designation no pogwi chwng kubunni primary designation, srapsani bagwi je CM, EM, MDC, MLA ba GS, president, sub zonal chairman, ei je designation manmani abono important rwkha hwnkha hwnkhe chwng chuklak chini sobse boro designation Tiprasa, o Tiprasa satokjak Tiprasani je designation, o designation no chwng pok kha hwnkhe chuklak. हम लोगों को कभी भी भूलना नहीं चाहिए है कि CM, EM, MDC, MLA, sub zonal chairman, zonal chairman से भी ज्यादा हम लोग का सबसे बड़ा डेजिग्नेशन है, हम लोग तिपरासा है। ये तिपरासा का डेजिग्नेशन को कभी भी भूलना नहीं चाहिए। और एक बात, हम लोग का तिपरा मोथा में मैंने बहुत बार सुना है कि मेरा एरिया में भी सुना है, बहुत लोगों के मुंह में भी सुना है कि मेरा तो वो पोस्ट है, मेरा ये बन गए, आपका क्या पोस्ट है, क्या नहीं है, उसके बारे में बात किया जाता है। Saboni post kotor, sabo tamo ahai irai hinwi salaimani khwnajago. Kintu ang mone khaio, Tipra Motha o Tiprasani bagwi jodi chwng choba khai tong hwnkhe, 75 years romwi je satokjak tongnai Tiprasani bagwi jodi chwng choba khainani manosikota twi jodi chwng oro phai hwnkhe, अगर हम लोग ने ये ठान के तिपरा मोथा में आया कि 75 इयर्स से सताया हुआ तिपरासा को हम लोग आजादी दिलाना चाहते हैं, कुछ हक दिलाना चाहते हैं, तो हम लोगों को ये सब डेजिग्नेशन भूल जाना चाहिए, कौन कितना काम किया, ये भूल जाना चाहिए। विधानसभा ने, मेरा दोस्त ने ये भी कहा है कि मंत्री जी ने हमारा रंजीत सर को ये भी कहा है कि आप तो 2 साल का आबू है, 2 साल से तिपरालैंड मांगा है, मैं तो 14 साल से मांग रहा हूँ। कौन 2 साल है, कौन 14 साल है, ये मैं नहीं जानता। मैं राजनीति में इतना काबिल भी नहीं हूँ, इसीलिए मंत्री भी नहीं बन पाया, एमएलए भी नहीं बन पाया, एक पंचायत के चेयरमैन भी नहीं बन पाया आज तक। लेकिन इतना जरूर मालूम है, कौन 2 साल का है, कौन 14 साल का है, ये मालूम नहीं है, लेकिन 75 साल से हम लोग का तिपरासा ये तिपराहा में सताए हुए हैं, अपना अधिकार नहीं मिल रहा है, ये मुझे मालूम है। 14 साल, 2 साल का बात नहीं है। कौन कितना काम कर रहा है, ये जनगण को, पब्लिक को दिखाने का जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि हर एक व्यक्ति यहाँ पे त्रिपुरा में तिपरासा के लिए जो लड़ रहे, सब लोग इंपॉर्टेंट है। जो तिपरासा के लिए, तिपरालैंड के लिए, separate state demand के लिए आईपीएफटी में रह के ग्राम रैली किया था, 75 डेज, 90 डेज का, वो हर एक व्यक्ति इंपॉर्टेंट है। बाद में नेता लोग मुंह मोड़ लिया, वो तो उनका गलती नहीं है। अभी तिपरा मोथा ग्रेटर तिपरालैंड मांगने के बाद ग्रेटर तिपरालैंड में शुरू से अभी तक जो लोग काम किया है, अभी काम करने के बाद जो लोगों को कुछ पोजीशन मिला है और जो लोगों को पोजीशन नहीं भी मिला है, जो लोग वोट दिलाने के लिए जो लोग दिन रात काम किए हैं, वो भी इम्पोर्टेंट है। और जो लोग घर में बैठ के नौकरी करने के बाद पोस्टल बैलेट में भर भर के तिपरा मोथा को वोट दिया, ग्रेटर तिपरालैंड के पक्ष में वोट दिया, वो हर एक व्यक्ति तिपरासा के लिए यह आंदोलन में इम्पोर्टेंट है। कोई एक व्यक्ति इम्पोर्टेंट नहीं है, मुझे ये लगता है। ये मेरा दिल का बात है। और मुझे जो सेपरेट स्टेट का डिमांड में जो जर्नी है, पॉलिटिकल जर्नी है, उसके लिए बात करने के लिए यहाँ पे बोला गया, तो उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा बोलना चाहूँगा। मैं पॉलिटिकल में इतना मैच्योर नहीं हूँ, बहुत ही इमेच्योर इंसान हूँ और मेरा बैकग्राउंड भी नहीं है किसी की तरह। किसी की तरह मेरा बैकग्राउंड में मेरा माता पिता पॉलिटिकल बैकग्राउंड से भी बिलोंग नहीं करता। और ये बात सच है कि मेरा घर में, परिवार में सब लोग सीपीएम करता था पहले। ये मैं मानता हूँ कि मेरा घर परिवार में सब लोग सीपीएम करता था साउथ में। मेरा पिताजी भी कर्मचारी संगठन का, सीपीएम का नेता था पहले। लेकिन जब से separate state demand का बात सुना है, 2009 में मैंने अखबार में, पत्रिका में देखा था। नौकरी ढूंढने के लिए मैं पत्रिका खरीदता था, उस समय अखबार खरीदता था। Chakri rutungma bagwi potrika na naio. नौकरी बहुत ढूंढा मैंने, नौकरी ढूंढने के लिए वो अखबार खरीदता था, 2 रुपया, 2 रुपया, 2 रुपया का। खाली नौकरी कहाँ है, कहाँ ऐड है, वो ढूंढता था मैं उस समय में, 2008-9 में। तो अखबार में एक दिन देखा, Ajker Foriyad में, পৃথক রাজ্যের দাবিতে মৃত আইপিএফটির পুনরুজ্জীবন। तो पृथक राज्य का डिमांड में जो मरा हुआ आईपीएफटी है, उसका पुनरुज्जीवन हो गया, ऐसा अखबार में लिखा था। दो साइड में दो बुढ़ा आदमी का फोटो था, बाद में मालूम पड़ा वो एक एनसी है, दूसरा हरिनाथ देवर्मा है। पहचानता नहीं था, मैं किसी को पहचानता नहीं था। तीन ही आदमी को, नेता को मैं पहचानता था। एक परीक्षित दादा मेरा ईएम था, मेरा दादा सीपीएम का, और दूसरा था नरेश जमातिया, मेरा दादू था, और तीसरा एक व्यक्ति को तब भी मैं पहचानता था, वो था विजय रांखल सर। और किसी को मैं पहचानता नहीं था, एनसी को भी नहीं पहचानता था, हरिनाथ सर को भी पहचानता नहीं था। मैंने सुना तो बहुत बड़ा उग्रपंथी है, बहुत बड़ा ये सुना था विजय रांखल, वो आने से सब लोग डर जाते हैं, ऐसा सुना था। बहुत सारे बम बम लेके आता था, ऐसा सुना, बंदूक लेके आता था, कभी देखा नहीं उनको। तो बाद में वही जो अखबार में देखते देखते सेपरेट स्टेट ये क्या है, इतना मालूम नहीं है। बीच में एक देखा मैप, एक मैप दिया हुआ था Ajker Foriyad में, उसमें कुछ पोर्शन में लाल था और कुछ पोर्शन में ग्रीन था। उसमें लिखा है कि green TTADC area है। तब मालूम पड़ा, ओ, हमारा टीटीएडीसी एरिया तो इतना बड़ा है। उसको जेरोक्स करके, कलर जेरोक्स करके मैंने घर में टांग दिया। उसके बाद Chini Ha Ama पत्रिका पढ़ने के बाद ये separate state demand के लिए ये करो, वो करो, दो तीन धारा संविधान में वो है, वो मालूम पड़ा। कृष्णकांत जमातिया के यहाँ पे कागज कुछ मिला, उसके बाद मुझे मालूम पड़ा। विद्युत ने भी मुझे क्लास दिया, मेबर सर ने भी क्लास दिया। बाद में उन लोग के घर में रोज जाके क्लास लेता था, सेपरेट स्टेट क्या है। ये मेबर सर भी खाना खिला खिला के उनके घर में क्लास करता था, सेपरेट स्टेट ये है, ये है। अगुर सर भी, अभी भी सेपरेट स्टेट, अगुर सर। तो बाद में मैं इतना नौकरी ढूंढ रहा हूँ, 1.5-2 साल से नौकरी मिल ही नहीं रहा। बाद में घर में बहुत डांट पड़ा, ये उग्रपंथी का दल करते हैं आप, ये separate state demand करते हैं। बाद में परीक्षित दा मुझे घर में बुला के डांटा, और एक मेरा काका जी, वो भी मुझे घर में बुला के डांटा। वही अभी zonal chairman, zonal joint chairman अभी तिपरा मोथा का। उस समय मुझे ये मत करो, separate state demand मत करो बोल के डांटा, वही अभी तिपरा मोथा में है। तो उस समय बोला कि आप तो उग्रपंथी का दल में ये क्यों कर रहे, ये क्यों कर रहे? तो मैंने बोला, कौन उग्रपंथी, कौन क्या, ये मालूम नहीं, लेकिन ये सेपरेट स्टेट हम लोग को चाहिए। यहाँ त्रिपुरा में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ये तो सच बात है। डेवलपमेंट में बहुत डिफरेंस है। हम लोगों को ये हक अगर मिलने का कोई संविधान में है, तो ये हक हम लोग को मिलना चाहिए, यही मैंने दिमाग में सोचा था। उसके बाद मैंने देखा, मैंने पहले नौकरी मांगा, नौकरी नहीं मिल रहा था। उसके बाद मैंने देखा कि घर में बोला कि आप इंटरव्यू दो, इंटरव्यू दो। किसी नेता ने, TSU का नेता ने भी आके बोला, "आप इंटरव्यू दो, इंटरव्यू दो।" बाद में एक बार खाली जाके इंटरव्यू दिया, इसके पहले तीन चार बार दिया, नहीं मिला, एक ही बार दिया, तुरंत ऑडिटर का नौकरी मिल गया बाद में। तुरंत ऑडिटर का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में नौकरी मिल गया और उसके बाद 5 साल बाद रेगुलर भी हो गया। लेकिन ये तिपरालैंड और सेपरेट स्टेट का जो भूत दिमाग में ऐसा घुसा ना, अगुर देवबर्मा जी अभी घर में क्या कर रहे मालूम नहीं, थोड़ी दिन पहले उनका वाइफ का देहांत हो गया। उन्होंने बोला कि नौकरी छोड़ दो, आपका पिताजी भी नौकरी करता है, आपका माताजी भी नौकरी करते हैं, नौकरी छोड़ दो, आप जाति के लिए काम करो। मैंने तुरंत उस वक्त छोड़ दिया वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का नौकरी। वो छोड़ने के बाद मेरा मेबर सर ने, विद्युत सर ने, वो कहीं और होगा अभी, लेकिन उन्होंने ही मुझे यूथ IPFT का GS बनाया था 2011, 16 जनवरी में voluntary health centre में। तो उसके बाद कौन नेता क्या करते, किसका क्या बैकग्राउंड है, ये मुझे मालूम भी नहीं। Separate state demand का प्रचार करते करते मुझे मालूम पड़ा है कि ये नेता तो ऐसा है, ये खराब है, वो नेता तो अच्छा है, वो ये है, वो फलाना, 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 ये सब मालूम पड़ा। लेकिन ये सब मेरा दिमाग में घुसा ही नहीं। एक ही चीज दिमाग में था, सेपरेट स्टेट तो चाहिए। ये दिमाग घुसने के बाद, बाद में एक दिन IPFT का जब मीटिंग करता था, अगुर सर मुझे लेके जाता था, मेबर सर भी लेके जाता था, हरिनाथ सर लेके जाता था, बोलता था कि उधर पे IPFT का बहुत सपोर्टर है। बाद में जाके देखता था, कोई सुनता ही नहीं था। खुद फ्लैग लगाना पड़ता था, दो तीन फ्लैग, बाद में कोई सुनता नहीं था। चाय दुकान में दो तीन आदमी सुनता था, उसी को खुश होके वापस चला आता था, भाषण बहुत अच्छा हुआ बोल के। तो एक दिन दिमाग में आया, ऐसा करते करते करते, कम्युनिस्ट बैकग्राउंड हूँ, इसीलिए कभी कभी कम्युनिस्ट को पढ़ता भी हूँ। कम्युनिस्ट का किसी नेता ने, नाम नहीं लूंगा, मुझे एक दिन बोला था कि हमारा कम्युनिस्ट में साम्यवाद है, इक्वलिज्म का बात हम लोग करता है, हम लोग कैपिटलिज्म का अगेंस्ट में है, हम लोग साम्राज्यवादी का विरोधी है, इंपीरियलिज्म का विरोधी है। तो उस टाइम मुझे बहुत अच्छा लगा, ये तो बहुत अच्छा बात है। अगर इक्वालिटी का बात ही CPM करता है तो CPM तो बहुत अच्छा पार्टी है। हमारा किला में भी शहर होगा, उदयपुर में भी शहर होगा, तो अगरतला में भी शहर होगा, ये खुमुलुंग भी वैसे ही शहर होगा, इक्वालिटी होगा। हमारा इलाका में भी नौकरी होगा, बिजनेस होगा, अगरतला में भी नौकरी होगा, बिजनेस होगा। कैपिटलिज्म का अगेंस्ट में है, साम्राज्यवादी का विरोध में है, अपोजिट में है। तब मैंने जाके बोला कि आप साम्राज्यवादी का विरुद्ध है, तो जो लोग, मैंने बही में, कहीं बुक में, किताब में पढ़ा था कि जो बाहर का आदमी आके किसी का जमीन छीनता है, किसी का अधिकार, पॉलिटिकल राइट छीनता है, वही साम्राज्यवादी है। तो अमेरिका साम्राज्यवादी बोलने से क्या होगा? हमारा यहाँ भी तो साम्राज्यवादी हो रहा है, उसका विरुद्ध चलो CPM का फ्लैग लेके आंदोलन करते हैं। तब बोला कि ये तो दंगा लग जाएगा। तब वो CPM नेता ने बोला, तब बोला, तब तो आपका आइडियोलॉजी में आप खुद नहीं है, तो मैं क्यों CPM करूं? असल में आइडियोलॉजी में प्रॉब्लम है ही नहीं, वो काम करते ही नहीं वो पार्टी लोग, ये दिक्कत था। इसीलिए मुझे उस टाइम लगा कि ये सेपरेट स्टेट का जो मुद्दा उठा रहा है वो लोग ठीक है। तो इसीलिए मैंने IPFT में सेपरेट स्टेट का मुद्दा उठा के ये आंदोलन किया, लेकिन लोग आता नहीं था, रुपया नहीं था IPFT में। चंदा इकट्ठा करने के लिए किसी का घर में जाओ, कोई गाली देता था, कोई 10 रुपया, 50 रुपया दे देता था। मेबर सर ने भी गालियाँ खाया, खाकसांग कॉम्प्लेक्स में कितनी बार गालियाँ खाया मेबर सर, उनके साथ मैंने गया था। खाली बुदिलियन रांखल सर 500 रुपया देता था उनको, तो बुदिलियन रांखल सर 500 रुपया देता था, मैंने देखा। तो बहुत ऐसा कर करके हम लोग घूम घूम के प्रचार किया, लेकिन IPFT में उस टाइम में हम लोग जब प्रचार कर रहा था, जब IPFT बहुत अपने लोएस्ट पोजीशन में था, तब मैंने एक दिन किताब में और एक चीज देखा कि माओ जेडोंग कम्युनिस्ट को एस्टेब्लिश करने के लिए आर्टिलरी गन्स लेके 1 साल तक लॉन्ग मार्च किया है। लॉन्ग मार्च करके पूरा चाइना को यूनिफाइड करके चाइनीज यूनिटी का, कम्युनिस्ट का माध्यम से क्यों ना हो, लेकिन चाइनीज को यूनाइटेड करने का काम किया था माओ जेडुंग ने। अगर वो आर्टिलरी गन लेके, इतना साजो सामान लेके, इतना बड़ा चाइना को यूनाइटेड कर सकते हैं, तो छोटा सा एडीसी एरिया तिपरासा को हम लोग क्यों नहीं यूनाइटेड कर सकते? चलो पैदल रैली करते हैं, ग्राम रैली करते हैं। ये बोल के 200 आदमी को यही नोवाई हॉल में यूथ आईपीएफटी को लेके, शुक्ला भी था, उनको ही लेके बोला था कि चलो ग्राम रैली करते हैं, हर गांव में, हर घर में जाएंगे, हर घर में हम लोग लीफलेट बांटेंगे, सेपरेट स्टेट का प्रचार करते हैं। कौन क्या नेता है, क्या आता जाता है, सेपरेट स्टेट का पहले प्रचार करते हैं। ये प्रचार करने के लिए कौन कौन रेडी है, सबको बोला था। ऐसा बड़ा हॉल था, 300-400 आदमी, सब हाथ खड़ा किया। बाद में जब काम शुरू किया तब 12 आदमी था, 200-300 आदमी से 12 ही आदमी आया था बलराम का घर में। लेकिन 12 आदमी भी हम लोग हार नहीं माने, हम लोग ग्राम रैली करते गया, करते गया, बाद में 30 से 40, 40 से 60, 100 से 200 हुआ। उसके बाद 2014 में 23 अगस्त में जब सेपरेट स्टेट के लिए हम लोग जब रैली किया, तब जाके वहां पे 10,000, 20,000 लोग इकट्ठा हुआ। ये सेपरेट स्टेट का ये आंदोलन, मूवमेंट ऐसे शुरू हुआ था, लेकिन इसमें किसी आदमी, किसी व्यक्ति को ये जो मूवमेंट का एक ही आदमी को मैंने ही किया ऐसा, उसमें अधिकार जताना ये गलत बात है। शायद वहां पे जो लोग ग्राम रैली किया हो, जो लोग सेपरेट स्टेट का प्रचार किया हो, वो अभी आईपीएफटी में नहीं भी हो सकता है, लेकिन फिर भी तो वो लोग वहां पे काम किया था ना। तो कौन 14 साल का है, कौन 2 साल का है, ये हम लोग को विधानसभा में समझाने का जरूरत नहीं है। जब 2014 में 10,323 का नौकरी के लिए गोर्जी में party office CPM का तोड़ा था, तब भी मैं सेपरेट स्टेट का डिमांड ही करता था। लेकिन वो आदमी जो बताता था कि मैं 14 साल का एक्सपीरियंस है, वो तब सीपीएम करता था, नौकरी के लिए सीपीएम करता था। नौकरी नहीं मिला तब राजनीति में आया, मैंने नौकरी छोड़ के राजनीति में आया, ये फर्क है। इसीलिए मैं राजनीति मुझे नहीं आता है। पहले मेरा सर गौरीशंकर सर ने बोल के गया कि राजनीति नहीं आते, मैं बेवकूफ हूँ। मैं भी बेवकूफ इंसान ही हूँ, बहुत बेवकूफ हूँ। रेस्पेक्टफुली किसी के सामने आना मुझे नहीं आता। इवन महाराजा को भी रेस्पेक्टफुली उनके सामने भी आना नहीं आता मुझे। सब समय दिमाग में घूमते रहते हैं, सब समय दिमाग में, रात में नींद नहीं आता है। बहुत लोग समझता है कि ये अस्थिर है, उनका एटीट्यूड ठीक नहीं है। सब लोग गाली देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं मुझे। सब लोग गाली देते हैं, इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सेपरेट स्टेट के लिए, ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, तिपरालैंड के लिए आंदोलन मैं नहीं कर पा रहा हूं, इसमें मुझे प्रॉब्लम है। सेपरेट स्टेट के लिए मरते दम तक मैं लड़ाई करूंगा, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। मैंने आईपीएफटी इसीलिए छोड़ा था क्योंकि आईपीएफटी कॉम्प्रोमाइज करने वाला था, ये मालूम पड़ गया था मुझे। बहुत दुख लगा। 3 महीने से मैंने सो नहीं पाया, शरीर खराब हो गया मेरा। बाद में वो एक एक्स मिनिस्टर है, 6 महीने के लिए मंत्री बना था पिछले सरकार में। वो तब ओएनजीसी का किसी ऑफिसर करता था। उन्होंने आके बोला कि सेपरेट स्टेट नहीं मिलेगा तो क्या होगा, स्टेट काउंसिल मिल जाएगा 6 महीने के अंदर, ऐसा बोला था किसी कागज, छोटा सा कागज में लेके। राजनीति मुझे मालूम नहीं था, बेवकूफ था। उसका बात को सच समझ के लिया। बाद में देखा कि इलेक्शन की बात मिलेगा, तब मैं तुरंत छोड़ दिया वो पार्टी भी। पॉलिटिकली मैं फूल हूँ, लेकिन स्ट्रेटेजिकली भी फूल हो सकता हूँ, लेकिन सेपरेट स्टेट में कभी भी मैंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। उसके बाद मैंने एनजीओ बना के भी सेपरेट स्टेट का ही डिमांड किया, टीडीएसएसएम बना के। उसके बाद जब बुबागरा ने मुझे बोला कि मैं करूंगा वो काम, मैं आगे से लीड करूंगा, तब मैंने बुबागरा को साथ देने का डिसीजन लिया। लेकिन एक चीज आज मैं उनके सामने बोलना चाहता हूँ और आप सब लोगों के सामने बोलना चाहता हूँ। हम लोगों का साउथ त्रिपुरा, मैं सिर्फ साउथ त्रिपुरा का बारे में बोलना नहीं चाहता, धलाई भी हो सकता है शायद, लेकिन मैं साउथ से बिलोंग करता हूँ, तो मेरा पिताजी साउथ से, मेरा घर साउथ से, गोमती से भी मेरा माँ, तो साउथ का बात मैं करना चाहता हूँ। South is actually a North East of TTAADC. India का जैसा नॉर्थ ईस्ट है, हमारा साउथ त्रिपुरा भी TTAADC में नॉर्थ ईस्ट जैसा है थोड़ा अभी इस टाइम पे। अगरतला बहुत दूर है, खुमुलुंग का हेडक्वार्टर भी बहुत दूर है, हम लोग आ नहीं सकता। एक बार गाड़ी रिजर्व किया तो 5000 रुपया हो जाता है। 5000 रुपया का हेल्प लेने के लिए, खुमुलुंग में आने के लिए 5000 रुपया का गाड़ी भाड़ा लगता है, तो कोई फायदा ही नहीं होता। इसीलिए मैं अपील करता हूँ कि सीनियर लीडर लोग थोड़ा हम लोग के ऊपर भी थोड़ा दया कीजिए। साउथ बहुत दूर है और साउथ में सीपीएम, कांग्रेस, ये उसका BJP national party का बेस है, ये सब लोग बोलता है, "आप लोग तो सीपीएम करता है, आप लोग तो ये करता है।" लेकिन साउथ में आज मैं गर्व से कहना चाहता हूँ कि साउथ में भी हम लोग ने एक एमडीसी पास किया है पहली बार किसी आंचलिक दल से। और जब टीयूजेएस जब मूवमेंट कर रहा था, जब टीयूजेएस एडीसी लाया था, एडीसी लाने से पहले जब पहली बार टीयूजेएस जब 1978 में विधानसभा में चार एमएलए चुन के भेजा था, तब भी हम लोग साउथ में से शांतिर बाजार से एक एमएलए चुन के भेजा था। ये भी हम लोग को याद रखना चाहिए। तो जब आप लोग हम लोग को ध्यान देगा, तभी थानसा बन पाएगा। तो इसीलिए मैं ये बात बोलना चाहता हूँ कि किसी को इग्नोर मत कीजिए आप लोग। हम लोग ठीक है, हम लोग दूर से है, हम लोग थोड़ा सिटी का आसपास नहीं है, हम लोग देहाती है, अच्छे तरीके से व्यवहार से, आदब से रहना नहीं जानता, किसी के साथ कैसा व्यवहार करे ये भी मालूम नहीं है। लेकिन हम लोग भी doctor B are Ambedkar दलित होने के बाद भी जैसे कि भारत का स्वाधीनता आंदोलन में उनका अवदान रखा था, हम लोग साउथ भी ये ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट में doctor B are Ambedkar जैसा हम लोग दूर का होने से भी हम लोग भी अवदान रखना चाहते हैं। और उसके बाद और एक, आखिर में और एक बात कहना चाहता हूं मैं। यहाँ पे बहुत लोगों को, बहुत नेता को अच्छा नहीं लगेगा। किसी नेता आपका फेवरेट है, किसी नेता आपका फेवरेट नहीं भी हो सकता है। किसी व्यक्ति आपका साथ है, साथ नहीं भी हो सकता है। लेकिन हम लोग सब लोग अगर separate state demand greater Tipraland के लिए हम लोग कमिटेड है, अपना जाति के लिए कमिटेड है, तो हम लोग ये सब दुश्मनी हम लोग को भुलाना चाहिए। हम लोग को ये सब दुश्मनी भुलाना चाहिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी के साथ कभी भी बनता नहीं था, कभी भी मिलता नहीं था। उनका बात करना, उनका आइडियोलॉजिकली, उनका स्ट्रेटेजिकली कभी भी बात नहीं बनता था। लेकिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस भी कभी भी भारत का आज़ादी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, ना ही महात्मा गांधी ने कभी आज़ादी से कॉम्प्रोमाइज़ किया। और इसीलिए हम थोड़ा चरमपंथी है, बुबागरा तो थोड़ा नरम है, दिल उनका अच्छा है, हम लोग तो थोड़ा चरम है। महात्मा गांधी का ज़रूरत है हम लोग का जाति में, लेकिन आप लोग थोड़ा हम लोग को भी रिलैक्सेशन दीजिए। हम लोग का जाति में भगत सिंह का भी ज़रूरत है, खुदीराम बोसो का भी ज़रूरत है। कौन क्या करते हैं, इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लास्ट में यही मैं सबके सामने और बुबागरा के सामने अपील करना चाहता हूँ, अगर central government BJP बुबागरा का पॉलिटिकल पॉलिसी से अगर हम लोगों का डिमांड को नहीं मानता है, अगर हम लोगों का अधिकार देने के लिए वो लोग राजी नहीं है, अगर हम लोगों का इमोशन से अगर सेंट्रल गवर्नमेंट खिलवाड़ करता है, किसी का बारे मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये डेविड मुरासिंग ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, सेपरेट स्टेट के लिए आसाम अगरतला रोड ब्लॉक करके, पूरा त्रिपुरा को बंद करके, पूरा अपने ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके, अपना खून देके ये जाति को मुक्ति दिलाने के लिए कमिटेड है। मेरा दिक्कत एक ही है, मेरा थोड़ा परिवार है, खाना पीना घर में है नहीं इतना, थोड़ा बड़ा हो गया, क्लास 5 में पढ़ता है, उनका परवरिश ठीक से नहीं कर पाता हूँ, इसके लिए भी थोड़ा टेंशन है। लेकिन मेरा प्रिंसिपल ये है कि ये ग्रेटर तिप्रालैंड लाने के लिए, separate state demand लाने के लिए अगर सीधा उंगली से नहीं निकला तो उंगली टेढ़ा करके पूरा त्रिपुरा को स्ट्राइक करके, जेल है तो जेल, अगर गोली है तो गोली, वो खाने के लिए मैं रेडी है। सिर्फ बुबागरा का आदेश चाहिए। तो इसीलिए मैं थोड़ा सब समय दुखी रहता हूँ, कब आंदोलन होगा, कब आंदोलन होगा, कब मरने का मौका मिलेगा। ये बुबागरा है कि मुझे मरने का मौका ही नहीं देता। अभी रुको, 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 मत मरो, मत मरो, जिंदा रहना पड़ेगा। यही मेरा प्रॉब्लम है, यही मेरा दुख है। तो और ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहता। मुझे लगता है कि छोटा आदमी हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा बात बोल गया। अगर कहीं पे कुछ गलती हुआ तो माफ़ कर दीजिए। किसी को बुरा लगा तो पीछे में गाली दे दीजिए, सामने भी गाली दीजिए, चलेगा, लेकिन जाति के लिए फाइट करेगा, इसके लिए, सेपरेट स्टेट के लिए मैं कमिटेड हूँ, उसमें कोई कंफ्यूजन मत होइए। खुदीराम बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, जिसका भी आपने नाम लिया, वो हिंदुस्तान का स्वाधीनता देख नहीं पाया, महात्मा गांधी देख पाया। मैं चाहता हूं कि आप अपने आंख से ग्रेटर तिप्रालैंड को देख पाए। इसके लिए मुझे जिंदा मुरासिंह चाहिए, मुझे मुर्दा मुरासिंह नहीं चाहिए। और लास्ट बात है, I love you. और आपका पॉइंट आपने जो बोला है, आंदोलन करना चाहिए। कल मैं बात करूंगा, उस टाइम मैं भी अपना एजिटेशन प्रोग्राम को कर दूंगा अनाउंस, चिंता मत कीजिए। Thank you. Hambai, hingke jotono haino hai khulumkha, chaya chukya tongkhe nakardi. Hingke jotono haino hai khulumkha, Tipra Motha long live, Tiprasa long live, Bubagra long live. Thank you. Hello. Belai khe hambai, chini sikla leader David Murasing, bo bini khani kokthai kwlangkha. Chwng khachongo, chini amo haino chini sikla leader rokni thani o bini khao tamsani muchungmani duwi tongma hai chini jotoni bwkhao no duwi tongkhana chini Greater Tipraland mannani bagwi. Tabuk ang o jorano yapharnai kok sanani bagwi chini TWF ni President, borom gwnangjwk MLA, borom gwnangjwk MLA mwchangjwk Swapna Debbarma no. Bini kok sanani topic wngkha Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement. साथियों, आप सबको बहुत बहुत नमस्ते, क्योंकि हमारे महाराज के प्यार और सभी डिग्निटरीज के प्यार ने आज हमारी first plenary session की दूसरी सत्र को चलाने के लिए मुझे दायित्व दिया गया है, इसलिए मैं आप सबका आभार हूँ। और अभी मैं आमंत्रित करना चाहूँगा हमारी तिप्रा मथा की विधायिका श्रीमती सपना देववर्मा जी को कि आप मंच पे आए और अपनी बात रखें। Thank you. Hambai. Tini dui dinni plenary session sabhani sabhapati khorokba. Puilano bubagrano khulumkha. Tei o pandao manjak phaikha Rajya Bidhan Sabha ni 13 jon MLA ni bising chini birodhi doliyo neta borom gwnang Animesh Debbarma, tei bo oro TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, joto EM, joto MLA, MDC, ex MLA, ex minister, ex MDC, joto leaders, Barsian leaders rok, Tipra Motha, TWF, YTF, TISF, joto oro delegates phainairokno ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai tei media rok tongo. Ani topic wngkha oro flag ni twiwi. Flag tamo? Flag no chwng bujinani nangnai. Flag hwnkha hwnkhe rajnoitik ni mwkhang. Chwng saimano flag no nukha hwnkhe obo Tipra Mothani flag, obo TWF ni flag, obo YTF ni flag, obo BJP ni flag, CPM ni flag, omo hai khe sinio. Obo hwnkhe rajnoitik ni mwkhang. Phiyaba rajnoitik ni mwkhang hinphano oro belai khe kuthuk khe uansuknani kok tongo. Chwng oro Tipra Mothani flag no ang kisisa sawano, TWF ni flag no sana thangnani swkang. Emon khai chini Tipra Mothani Supremo, chini ha bubagra, emon khai uansugwi je 1500 mari no rikha. O 1500 mari chini laibuma bai kwrwngjak. 1500 wngkha chini agi bwrwichwk bura kok saphuru phano kok phumulokmani tongo. Bomo hai khe phumulok hwnmale khikorok latha, bokhorok jonta, abo tamo sadi? Saida man norok oro kebo? Khikorok latha, bokhorok jonta, abo tamo? Au. Abo emon khe bubagra chongkha je Tipra Mothani je mari 1500 wngnai. O 1500 no twino 80 sonni danga nango. Aboni bagwino tini o Tipra Mothani je chinno abo sob somoi chwngno muitu torinai. Iyotni bo omo hai khe no riri kha je singho, bolongni raja sabo singho, singhoni phan belai khaino kwrak, belai khaino kwbang, omo haino bubagrani phan baino chwng thansani bisingtwi chini yok samani manai. A jagao no o chinno tubui phaio. Chwng teibo nukha, oro o kormochari rokni flag bo, oro o kormochari rokni flag hwnkha hwnkhe hapung duita hapung phatiwi se sal kok sawi phaio, abo bo kom kok ya. A sal hwnkhe no bubagra. Chini TWF ni flag aro sanani thangkha hwnkhe chwng nugo. TWF ni flag ni je logo no emon khe uansugwi babiwi rikha je bwrwi rok, bwrwi rok no judda, bwrwi rok swkang aguknai, bwrwi rok juddo o thangya kai joy wngya, omo hai khe no logo o phunugwi rikha. O logo o khoroknwi bwrwi langa twi laijak. Uansuk maya chwng, omo hai khe bubagra chini bwrwi rokni logo riwani hinwi nai. Sudu bwrwi rok bwchaui tongya aro langa horjak uklogo homosang twijak kwnwi khaiwi nai. Tebo tongo chwng aro o kwchak tai kwkhrang tai kormo colour riwi rijak. Tei oro athukiri bo tongkho. Aroni onek bekha tongo bukhuk song. Chwng o bekhano ma uansuknai, langa wngkha, chwng langa horinai, mwkhwtwng thaikwtwng kholo. Langa horinai mai khul supungwi tubuo. Chwng o langa rimani uddesho wngkha, bubagra uansugwi rimangkha, bwrwirok norok juddo o nongkhor di langa horwi. Alada rajyo, next generation mwthang maya sak, norok o langa dingra supungwi tong maya sak, andolon nongkhor di hinwi rimani o chinno se. Tebo chinno nukha chwng bwrwirok homosang twi laijak, o homosang wngkha lama phunukmani. Jeswk phano andra gundra wngthung, luka baino chwng lama himwi mano, lama phunugwi mano, aboni bagwino o lukano rio. Tebo chwng nukha oro kwchak, kwchak hwnkhe tamo chini thwi tamo colour, chini thwini colour wngkha blood, blood ni colour wngkha chini thwini colour, blood ni colour wngkha kwchak. Kwchak hwnkha hwnkhe abo hwnkhe juddhoni chinno hai se, andolonni chinno, age rajani amolo hwnkha hwnkhe juddhoni chinno thwi, thwi kochogwi juddho khlaio ebong joy bo wngo. Phiyaba tabuk hwnkha hwnkhe o blood ni chinno wngkha andolon. Thwi kochok thun, chwng kiriya, andolon japi kwlainai, chini next generation no mwthang kwlangnai, alada rajyo tubunai hinwi o chinno rima se. Kormo hwnkha hwnkhe chwng Tiprasa rok hwnkhe Mongolian jat, Mongolian ni colour hwnkhe kormo, aboni bagwino tini kormo bo oro bubagra choose khai rini phaikha, ei kormo colour no. Kormo colour wngkha chini Tiprasa rok Mongolian jat, Mongolian ni colour. Chwng teibo nukha oro kwkhwrang. Kwkhwrang to jotono saimano. Nasikdi buphang waphang ni colour tamo? Kwthang. Buphang wngkha kwthang. Kwthang ni colour wngkha kwkhwrang. Chwng bwkha kwthang. Chwng kuno dino bwkha thwiya. Chwng jeswk phano satokjak thung, jeswk phano tola khiklai ri toni thung. O ha wngkha 186 number raja rajotini ha, o hano chwng andolon bai japiwi mwthangwi tubunani bagwi nai bwkha kwthang khlainai, agoknai, andolon khlainai, obo wngkha kwthang. Chwng kuno dino bwkha thwiglak, chwng kuno dino uklogo unsukglak, o kwkhwrangni colour hwnkhe obo. Teibo tongo oro athukri, norok saimano jotono athukri hwnkha hwnkhe chini nokha sakao je pohor ri tongnai athukri. O athukri, emon athukri, o athukrini mung khe Dhrubo Tara. Chwng hino Aitorma. O Aitorma wngkha, o Aitorma bo chini siri siti, chini laibuma bai kwrwngjak. O laibuma bai kwrwngjak chini je athukri, je oro o Aitorma hinwi chwng sinijakmani. Agi o chini borok rok jokhon bolong wak, agi bo bolong halong mamang se lama, lama kwrwi, lama kwrwi twi bupra o lama baglaio, lama sinilaio. Omo hai o jora o jokhon lama koro o hor rogo himpru hwnkha hwnkhe biyango disa maliya, disa nainani bagwi nai, nokha saka naisawi nai, o Dhrubo Tara no nasigwi lama biyango hinwi nai, disa naitugo, lama bak naio, biyango wngkha hinwi. Abono nasigwino, o Aitorma nasigwino lama bago, o yang sibila pop, yang sibila posim, yang sibila dokhin hinwi nai lama bak manwi nai, lamano sinio. O lama phunuknai chini Dhrubo Tara wngkha chini Maharaja. Chini bubagra, naidi chini logo o bwswk khe phunukha, chwng abo bwrwirok chwng sinani bata. Chwng sinani bata, tamni hinmale 40 number raja, rajani bihik je Sengthoma bo bwsai jokhon kha belwi tongphuru, kha belwi tongphuru bo yakar liya, juddo khainai, ha joi khaimani a itihas no ta pokdi chini bukhuk song. Chwngbo chini je ha tabuk kwmai tongmani bubagrani bisingtwi khlaiwi nai, chwng bwrwi rokbo changri khaui nai, bokhorok pakri sorwi nai, chwngbo Greater Tripura Land ni bagwi andolon khlainai, a jaga se ma tongnai chini bwrwi bukhuk song. Norok raji da tong, Greater Tripura Land alada rajyoni bagwi andolon khainani? Aboni bagwino chini o logono bubagra uansugwi babiwi rimani se. Phaidi, ang sate sate obo logwi thanai, tamni hinmale ano Greater Tripura Land ni topic bo kisa rima ba, Greater Tripura Land ni kok bo kisa sawano. Au, taisingo ani swkango sai thanai takhuk David Murasing bo sao, MLA bokolon simi o jagao nainani muchungmani hinwi nai. Au, ang bo hano hamjagwi, dophano hamjagwi nai, o hani bagwino andolon khlaikha, Greater Tripura Land, ekhaba alada rajyoni bagwi, Tripura Land ni bagwi andolon khai phainai, ang bo khoroksa oro o. Ang kuno dino, kuno dino National Party khlaiya ko, kuno dino ang CPM khlaiya ko, kuno dino ang National Party khlaiya, kuno dino ang Congress khlaiya. Salsa Congress logi sojak phuru ang Congress khai manglak, ang ancholik dol sara hinwi no ang tongwi ma tongo. Tamni hinmale tini borom gwnang David Murasing bo samani bagwino ang o kok kisisa ma saka. Tamni hinmale ang je MLA wngwi nai Bidhan Sabha o kok ma samani Greater Tipraland ni bagwi abo bubagrani je ashirbad bai se ang sawi manio. Abo ano bubagra ashirbad riwi MLA wngwi sai manwi ma se. Ang jokhon IPFT tongphuru ma saka, tangwi norok Greater Tipraland ni kok tisaya, tangwi norok chair khitarnai, norok swkang ba sable chair khitarwi nai, jodi Bidhan Sabha o ma habwi ka hwnkhe Greater Tipraland ni kok sanai hinwi kok rijak bole jaga jaga o, tabuk Greater Tipraland ni kok tisadi hin samani question joma rikha hwnkhe no Greater Tipraland ni proshno batil wngwi thango. Hwnkhe chwngbo joma rikha, chwng joma ribo bo batil wngwi thango. Chwng khe bahai khe scope mankha ba Greater Tipraland ni kok sanani? Chwng khe bahai khe tisai mankha Greater Tipraland kok sanani? Jodi ichha tongkha hwnkhe, jodi sod ichha tongkha hwnkhe, Greater Tipraland ni kok tisanani hwnkha hwnkhe, tisai mano. Example riwi phano ma tisanai. Tangwi aphuru example riwi phano Greater Tipraland kok tisajakliya. Tak si siwo hai se. Bahai khe tisa, bahai khe chwngno thokok, Greater Tipraland ni kok saimaya, proshno batil khai kaino hinwi samani. Aboya, sanani hwnkha hwnkhe nwng aro example riwi phano kok saimano. Khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng, jehetu ano Greater Tipraland ni kok sadi hinma ba, chwng obo se ma bujinai. Greater Tipraland tamo? Greater Tipraland no sabo naiya? Greater Tipraland no sabo nai? Tangwi nai? Abo se bujinani nangnai. Greater Tipraland kaisa wngkha alada rajyo. Alada rajyo, Tripura o simi da alada rajyo san? Abo bo chwng ma bujinai. Tipraland, Tripura o, Greater Tipraland Tripura o simi sanya. Alada rajyo sanai Tripura o simiya. Alada rajyo sanai onek rajyo bono tongo Bharat borsho o. Jemon Gurkhaland, Bodoland, Vidarbha, Bundelkhand, oborok bo alada rajyo sano. Phiyaba bongni alada rajyo sanma bai Tripura o alada rajyo sanmani phero. Borok hwnkhe develop ni bagwi alada rajyo sano. Chwng hwnkhe bantwi tongnani bagwi, chini sinimung tongnani bagwi, chini identity no romnani bagwi nai microscopic minority wngwi tongkha. Aboni bagwi se chwng khe alada rajyo sano. Next generation no mwthang kwlangna bagwi se chwng alada rajyo sano. Aboni bagwi chwng bujinani nangnai o Greater Tipraland no bubagra tangwi Greater Tipraland alada rajyo o chwngno phan boksinka. Abo belai khe chini kwpal kaham. 186 number raja, rajotto chai thangjaknai chwng bongsodor hinwi sai tongo. Phiyaba itihas kwthang. Tabukbo chini Maharaja tongkho. O Maharaja tongsakno chwng Greater Tipraland tikhlai tubunani nangnai. Greater Tipraland bubagra tongsak chwng jodi manya hwnkha hwnkhe chwng aphuru sajaknai. O hani bwsa hinwi chwng sao, obo chini ha, obo chini rajyo hinwi sao. Sanai aphuru chwng tak se thansa wngwi maya kho. Aphuru tamo hin sano saida man, majority must be granted. Majority ni kok no nango, songkha kwbang ni kok nango, songkha kom ni kok nangya. O hao tongna hwnkha hwnkhe norok jotono Das rok ma swibainai, Chakraborty ma swinai, Nath ma swinai, himphuru nwng swinai de, jemon Mizoram o swima hai, o hani bwsaya norok, norok Burma desh ni borok se, norok Burma desh o thani hinjak phuru, nwng tam khai tongnai aphuru, a jora da nasing ma tongsinai, a jora no nasing yani bagwi no Greater Tipraland sanwi tongo tabuk. Tak sanani muchungo, chwng tangwi chapjakya, chwng tangwi tola kwlai tong, abo se sanani muchungo. Chwng songkha kwbang tongmani, songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wngwi thangmani bagwino kisa da o Tripura rajyo, chikon rajyo phano demarcation khaiwi nai, chwng oro o ADC ma sanlaino hinwi nai, chini je khlai thangnai borok rok, totkalin TUJS rok, borok dabi tisawi nai, chini sorgiyo Pradhan Mantri aphuru Indira Gandhi bini maya bai, bini doya bai chwng oro ADC mankha. O ADC manphuru hwnkha hwnkhe kebeng ya diba? Aphuru bo kebeng kha. Sabo kebeng? Norok jottono Kalidas ni golpo saimano. Kalidas bomo hai khe bedek tan saida man. Obo jodi buphang hwnkha hwnkhe Kalidas yango achuknai, buphangni da ruwa orono tannai. Hwnkhe tamo wngnai? Buphang bo bedek bo chonai, Kalidas bo kwlainai, haino bwla na? Chini Tiprasa rok bo haino Kalidas ni choritro. Jokhon ADC sanlai phuru, Sixth Schedule san phuru, Thagu Dosrot Deb song aphuru. Tamo wngkha borok sao, ha sanairok, ha kwmajaknairok, ani nokhlani ha rujui twlangdi, hinwi saka himila aphuru bo. Jokhon Kokborok san phuru muya chanai, chakhwi chanai, chwng mani kok bai ma pori rina hinwi nai, jokhon dabi khai phuru, aphuru bo saka himle, nokha saka o biri tongnai, toling, tola o hwnkhe tokha, jokhon musuk kwthwi thwi phuru hwnkha hwnkhe tokha kuthumui tongpho, sikru kuthumui tongpho, aphuru hwnkhe toling phai, toling ba satirpho, toksa toling se Kokborok saya. Mo TUJS rok hwnkha hwnkhe boroni Kokborok, Kokborok. Yang toling bo himpho, morsini hini phaipho, musuk kwthwino nugui. Yango tokha bo sasupho, khao baba, khao baba, khao baba hinwi. Toling bo Kokborok saya, tokha bo Kokborok saya. Borok khe boroni Kokborok, Kokborok. Abo da kuno kok? Kalidas ni choritro ya da amo? Je Kokborokno tisanani bagwi sai tongmani jaga, borok hwnkha Kokborokno se tokha toling bai suchanai, aborok de neta? Obo ba niji bai niji se yakung ruwa bai cholai tonglai sible. Aphuruni no busu twng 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 khe phai takswk jora. Jokhon chini oro kwthang tongo, chini borom gwnang, chini president Tipra Mothani borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, jokhon Jenaba o thang kok sao, sir, ang nini kokno kisa ullekh khaisinai. Jokhon Jenaba o thang kok sayo, Tripura rajyo o, oro phuji rok bai, TSR rok bai, police rok bai, gula guli wnglaio. Tangwi gula guli wnglai? O hani bwsarok bongni manthai soktai hoite bonchito wngwi thangkha. Songkha kwbang thwikha, songkha logu wngwi thangkha, songkha guru thwikha, songkha logu wngwi thangkha. Bongni samajik, orthonoitik, bebosa, banijyo, sikha, barsamo jottono ses wngwi thangkha. Phiyaba bongni itihasno romwi torinani bagwi kisu songkhok jubok kha nangwi, tongwi manjakya wngwi silai romnani nangkha. Abono bolongni borok. O bolongni borok baino gula guli wngo. Jodi a problem no solve khainani hingka hingkai dui pokho santi boithok achukdi. Santi boithok achugwi bolongni borok hini je ugroponthi bo tamo nai. Bongni naimani no riwi rikhaino problem solve hwnwi samani a basono. Phiyaba Tripura o khe tamo wngwi tongkha? Tripura o hwnkha hwnkhe Bijoy Kumar Rangkhol ke greptar korte hobe. Sabo slogan rikha, nwng ang jotono jara CPM khlainairok, Congress khlainairok, wanjwi bai baksa baksa. Je borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, nini ani bagwi kok sama se, o hani bagwi kok sama se, bono se ulta greptar korte hobe hinkhe abo da tongsi jagao. Ang sanani muchungo oro kuthuk khe uansuk di. Borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol Jenaba o kok samani haino, a jorao Tripura rajyo o Dinesh Nandan Sahai Rajyopal. Rajyopal aphuru thangwi Bihar ni Patna o seminar o bobo o kokno sawi kha, jemon chini Sir Bijoy Kumar Rangkhol kok sao, same o kokno thangwi sai kha Bihar ni Patna ni kaisa seminar o, bono khe tang greptar korte hobe hinliya. Kubui kok, kubui kokni bagwi bono khe greptar korte hobe hinliya. Aboni bagwi chini o Tiprasarok jonojati, bonobasi, jongoli, sonduk bosong, ST, phaibai sini hai se aboni bagwi bumung pharjago. Nwng bai ang thik kwrwini bagwi nai. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Tini je alada rajyo sanmani, je Greater Tipraland sanmani, obo wng jagani kok ya. Obo Obo thinangni bagwi sanwi tongo. Chwng tabuk nugo, abai achao, Bidhan Sabha o porjonto Tipraland ni kok sakai, Greater Tipraland ni kok saka hwnkhe, jara seat ni lob, pod ni lob, borokno bongni bising tikai aro protibad khlai ri torio. O borok rokno bo chini toma khainai, o borok rok bo sudrogwi ma phainai. Obo sudu nini bagwi ya, ani bagwi ya. Obo wngkha next generation ni bagwi. Next generation no mwthang kwlangnani hwnkha hwnkhe chwng o jagao ma thanai thansa, bubagrani thansani mario ma thangnai. Chwng jodi tabukbo thansani mario thangwi sogwi ya hwnkha hwnkhe, ang tasingbo sao, takbo sanai, chwng bo jaga sogwino saida man. Mangso sesa painani nini phan tonglok. Mangso sesa pai tubunani nini nogo sogwi glak. Lamao no segwi narwkjaknai. Nini protibad ni basa kwmai thanai. Protibad khai manglak. Nwng protibad khai khai no thapra usta chanai. Aboni silai, bujakmani silai, tokjakmani silai, na baba ang protibad khailiya, ani o mangso nogo sogwi ya panwng si tong. A jaga si tongwi sinai. A jora da nasingma tonglai sinai. A jaga thang sogwi nai. A jaga thang sogwi yani bagwino chwng to thwiyano. Jonmile morite hobe. Chwng kebo kwthang tongya. Bubagra bo kwthang tongya. Sir Bijoy Kumar Rangkhol bo kwthang tongya. Sir Animesh bo kwthang tongya. O kwthang tongphuruno chwng swnamwi ma narwknai. Chini next generation ni bagwi, chini sukthai bora rachini bagwi, abono Greater Tipraland. Abono Greater Tipraland. Phaidi, ani uklogo kok sanai tongo, bara kok saliya. Chwng tini oro tabuk mai bornani jora, al bainani jora, ha tanani jora, al khacha tanani jora, chwlarokbo obo yakarwi phaio. Bwrwirokbo ali phuinani jora, mai bornani jora, wak bo tongo, tok chorai, pun chorai, wak chorai tongo. O borokno khibwi norok phaijajao. Norok oro achuk tongnairok jotono bwkha yuk yuk nangwi tongo, ani nogo tamo wngkha na. Tai salsani bagwi pai thanani hinwi nai. Aswk somoino khorocho khai phaimani. Ulo hwnkha hwnkhe tamnai. O somoino dam riya hwnkha hwnkhe, o jagao chwng thansani mario tongya hwnkhe, nini o je somoino khibwi phaimani aswk porishrom khai, abo jotono bertho wngnai. Aboni bagwi norok tinino swmai tangwi ma thangnai. Greater Tipraland manya sak porjonto bubagrano logi ri thanai, Greater Tipraland tikhlainai no tikhlainai hinwi swmai tangwi thangdi hinwi sawi no ani kok kisa samorono mwthaka. Bubagra ayuk logwi tongthun, Greater Tipraland dotino manthun, borok dopha long live. दोस्तों, जिंदगी में ठोकर खाना लाजमी है। जो ठोकर खाकर संभल जाए, वही आदमी है। यही ठोकर खाए हुए लोगों को संभालने के लिए बुबागरा ने एक संगठन बनाया है। यही एक अच्छे इंसान की निशानी है। इसलिए हम सब सभी ठोकर खाए हुए लोग हैं। आगे से संभलते हुए हम अपनी लड़ाई को लड़ेंगे और इसी लड़ाई के द्वारा हम अपने अधिकारों को हासिल करेंगे, जो हमें ग्रेटर तिप्रालैंड के नाम से जो अभी मांगे उठ रही है। साथियों, अब मैं आमंत्रित करूंगा हमारे, अच्छा, अच्छा। Tabuk kaisa video clip phunukjaknai, chini Tipra achaimani ulni simi, o TTADC, obono twiwi chwng kisa video clip nailainai. ADC में बुबागरा जमीन में आएगा, बुबागरा को मुख्यमंत्री नहीं बनना है, बुबागरा एडीसी में लड़ेगा। ये टाइम बुबागरा जमीन में आके लड़ेगा। Ang niji phaijak. Oro jagao chwng bomo hai khe salai, Tiprasa bai Tiprasa salai, bujilaimani phaisingo thano hinwi phaimani. Beer bottle twilaijak, sikol twilaijak, chain twilaijak, rod twilaijak. Rubber bai kogo, bathroom, koram sitar phano bongno daily amo torture khlaijak tongo, phiya borok hoiwi no tongo, kaisa kok saya. So what is the actual scenario on ground? Has the BJP been able to convince its alliance partner to fight by its side, to stand by its side in the ADC polls. কি বলেছে আমি তো বুঝলাম না, বললো তো আমরা বিজেপির সঙ্গে আছি, আমার সঙ্গে তো আছে, মুখ্যমন্ত্রী বলেছে, আর শরিকের সঙ্গে তো কথা বলতে হয় না। সাদা কাগজে সই দিয়ে তাইলে জনসভায় ঘোষণা দিই। আমি রেবতী ত্রিপুরা বলতেছি। अब मैं आमंत्रित Young elected representatives and their responsibilities towards people. Jotono sari kaham, belai khe hambai, puila chini bubagrano, hambai chini party president BK Rangkhol, hambai chini LOP Animesh Debbarma, tei hambai chini YTF ni president Runiel Debbarma, tei joto MLAs, MDC, tei chini EMs rokno paiplaiya hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini oro phaimanjajak joto warrior rokno belai khe hambai. Tini ani topic wngkha Young Elected Representative and Responsibility. Tini o ma sanai young elected representative ni bahai samung tei bini responsibility tamo. Tini o ang bo kaisa young no representative ebong elected member TTADC ni MDC. O hisabe ani struggle no, ani history no ang ma sasinai. Jephru puila ang MDC wngna swkang chini bubagra, chini maya gwnang bubagra ani nugo phaio, aphuru Congress tongphuru. Tini o ani bubagra kaisa kokno sao je puila jati ulo party. Puila jati ulo party hwnma baino bubagra ano ringo, phaidi chwng dophani bagwi samung tangna nangnai. Aboni bagwi ano ringma baino ang tini bubagrani loge phaio. Aboni pore chwng jotobo NGO khlai laikha, chini Tiprasani chwng sai mano, chini Tiprasarok kwbangma kwrwi jaga tongo. O jagao nijeni personal rang rwui bubagrani help ni bisingtwi chwng kwbangma samung tangkha, mairung bakha, nuk kwrwirokno nuk tangwi rwkha. Omo hai kheno chini struggle wngo. Aboni pore election wngkha, bubagrano chongkha. Ano bwcharwmani pore, jiti phaimani porebo chwng sai mano, chini tabukbo manthai je tongmani chwng tabukbo maya kho. Abo wngkha Greater Tipraland. Chwng NGO ni simi samung tang phaimani, Tipra Motha o hapmani pore chini kaisano demand tongmani, o demand wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland maya sak chini choba cholinai, chini choba ma khlainai, chini dophano chwng bwskango twlangnani bagwi chwng unity ma tongnai. Tinio belai kheno dukho nango. Ani constituency o ang naikhai, chini area go je tongnai, chini Tiprasa rok tongnai, kwbangma jaga go tabukbo twi kwrwi, school nok tongmani, school nogo teacher kwrwi, school nok kwbai. Obono swnamnani bagwi tinio state government chwngno rang rohojakya. Even norok nugwi mankha, chini ADC area go je teacher tongnai, je kormochari tongnai, borokno beton pojonto rwya khlai tonmani. Aboni bagwi chwng tabuk chini manthaino sannani bagwi, aboni bagwino Greater Tipraland nango takhuk tei bukhukrok. O Greater Tipraland maya swk, o Greater Tipraland ni choba khlainani bagwi chwng joto thansa hini sama bai wngya. Thansani samung ma phunuknai. Obo nwng ang jodi thansa khlaiwi chini choba jodi kwrak khlaikhai, chini Greater Tipraland no kebo kasuk maya takhuk tei bukhukrok. Tini ma sao, tini ang dukhu nango Jephuru bo ani area go thango, tinio ma sanai Bilonia hai area go ani jaga klai tongo. O jaga o thangmani prothom jokhon field khlaini thango, o jaga go ang nukha chini Tiprasani area ni, chini Tiprasani nugo achugwi buini dopha khat saka o achugwi chuak nwngwi tongo. Chwngno sao, norok oroni thangdi, norok jodi oroni thangya hwnkhe chwng sarigo bujaknai. Chini hago tongwi chwng sason khlaijago buini dopha bai takhuk tai bukhukrok, belai khe mokolni mukti klaio. Aboni bagwino chwng Greater Tipraland nango. Chini Greater Tipraland maya sak chwng chini ha chini dophani bagwi chwng thwi rwni nangnai. Chini bubagra sao thwi rwni nangya. Thansa tongkhai chini jati dopha mwthangjaknai. Ang sao, chwngbo nangkha hwnkhe thwi phano rwi mano, kintu chini dophano puila mwthangni nangnai. Chini Greater Tipraland no chwng o chobano chwng success khlai phunuknai takhuk tei bukhukrok. Chini o belai khe hambai, chini MLAs rok jebabe Bidhan Sabha o thangwi tini o chini Greater Tipraland ni kok samani, obo hai sara Tripura rajyo go first time chwng nugo je MLAs rok chini dophani bagwi samung tangwi tongo. Obo baino chwng proud ma wngnai takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chini bwkhago belai khe tongthok phaio, chini bwkhago energetic phaio. Borok hai borok tongma bagwino chwng uansugo je 13 jon MLA tongnai, obo chwng kubui kubui no MLA hwnwi chongwi mankha hwnwi ang kha khlaio. Obo simiya, tinio chini MDC jara tongnai, chini EM jara tongnai, chwngbo omo hai kheno samung tangwi first odhibesono chwng Greater Tipraland resolution pass khlai rohoro, takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwino chini CM tei chini Maharaj no chwng belai kheno kha tongthogo. Chini Maharaj ni netritwe chwng je Greater Tipraland resolution pass khlaimani, obo chini bagwi belai khe kaham. Ebong ang uansugo, chwng jodi thansa jodi tongwi mankha hwnkhe, chini bubagrani bisingtwino chwng waisala waisa chini Greater Tipraland swnamwi phunuk manai takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chwng unity ma tongnai, aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. O thansano swbainani bagwi kwbangma borok chwngno tini bibranto khlaini nainai. O thansano swbainani bagwi chwngno bibinno rokom prolobon phunukni nainai, takhuk tei bukhukrok. Obo bai chwng kunu din paijaknai borok ya, takhuk tei bukhukrok. Chini ha, chini sason joto din khlai maya, toto din porjonto chwng bubagrani loge tongnai. Ang norokno kok rwo, norokbo bubagrani loge ma tongnai, takhuk tei bukhukrok. Obo hai khe chwng swmai ma tangnai. Tini o ma sao, tini o chini dophani bagwi kwbangma borok tini hamya chaya khlainani bagwi, chini dophano ereng ereng khlainani bagwi kwbangma borok chaitogwi tongo. Obo bai simiya chini ha, chini apha, chini ama je chwngno ha roi kwlangmani, o ha chini ha, o hano chwng keboni thani yapharwi roi manglak. Chini ha, chini sason khlaiya sak, chwng bubagrani loge tongnai, chini bubagra se chwngno o ha, chini hano swnamwi kwlangnai hwnwi ani bisas tongo, takhuk tei bukhukrok. Tini o belai kheno chwng tongthoknani jora je first time chini o Tripura rajyogo chwng 13 jon MLA lagwi opposition leader hisabe chwng samung tangwi mano, ebong chini o Tripura rajyogo chini ADC chini yago tongo. Aboni bagwi jototuk chwng samung khlaiman, chwng norokni bagwi khlainai. Ekjon leader, young leader hisabe norokno ang sanai elected ani je topic tongmani, o topic wngkha je young leader je elected, bo bini je samung, obo bini tamo? Ani samung ebong jara young leader tongnai borokni samung wngkha chini dophani bororok, chini je young generation tongnai, chini young generation tamo nai, chini ha, chini sason chwng naiyo na bwle, chini jara young generation tongnai, o chini ha, chini sason khlaiya sak, chwng je elected member tongnai, chwng jotobo thansa ma tongnai, chwng thansa khlaiwi chini Greater Tipraland chwng swnam lainai, takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chini chwng jotobo chwng thansa, chwng unity ma tongnai. Chwng joto din thansa tong, toto din chwngno kebo swbai maya. Joto din chwng thansa khlai phunuk man, kebo chwngno uklugo koso maya. Aboni bagwi chwng tabuk thansa khlai tongmani bisingtwino chini ha chini sason chwng manwi nai tongo, takhuk tei bukhukrok. O chini ha chini sason swnamnani bagwi Greater Tipraland, haya khe bo constitutional solution rwya sak, chwng Bubagrani loge tongnai, constitutional solution rwya sak, chwng Bubagrani o chobago tongnai, chwng joto bo pal khlaiwi thansani batta chwng ma rwnai. Tini o BJP joto satung, sabka sath, sabka bikas phano satung, chwng nukha, chini ADC o, chini purbo bokta kwbangma sai kwlangkha je chini tabuk je budget tongmani, sabka sath, sabka bikas hwnmani, chini ADC area elaka o only 2% chwngno rwjago development fund. Obo de sabka sath, sabka bikas? Aboni bagwi chwng andolon ma khlainai. Tini o chini amani kok, Kokborok je sanai, chwng sayo je chini Roman script nango. Chwng Roman script bai swikha hwnkhe chini kokthaino chwng swi mano, kaham khlai chwng pori mano. Abono se chini kokthaino se decide khlainai, buini dopha de chwngno decide khlai rwnai. Aboni bagwi chwng andolon khlaimani, chini TISF jebabe andolon khlaimani bisingtwi borokno jebabe ottachar khlaimani, chini hago tongwi chwng ottachar khlaijago takhuk tai bukhukrok. Chini bwkhago mukti klaio, aboni bagwino chwng Greater Tipraland nango takhuk tai bukhukrok. Greater Tipraland maya sak, chini choba cholinai, chini phan rwnai, chini thwi rwnai, tophano chini Greater Tipraland chwng swnamwi phunuknai, aswkno kok rwnai, takhuk tai bukhukrok, tei belai kok saglak, jotono hambai, jotono khulumkha, chini Bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini dopha daktino mwthangjakthung, Greater Tipraland jotono manthung hwnwi jotono khulumbaikha, hambai tei khulumbaikha. Hello, hello. Belai khe hambai, chini borom gwnang MDC mwchang Debojit Tripura no nangkukmani kokthai khna rwkha. Tabuk kok sajaknai topic hwnkhe Thansa, the need of the hour. O topic no twi kok sana bagwi dangsao koboknai chini Shanti Bazar constituency ni thangnai Bidhan Sabha election o bachanai chini Tipra Mothani leader mwchang Horendro Reang no. मैं धन्यवाद देता हूं भाई देवजीत त्रिपुरा को, आपने अच्छी बात रखी। अब मैं आमंत्रित करना चाहूंगा कि हमारे शांतिर बाजार कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ने वाले हमारे युवा नेता जो भाई हरेंद्र रियांग जी है, आपको अनुरोध करता हूं कि आप माइक पे आए और अपनी बात रखें। धन्यवाद। Sari kaham jotono. Puila o tini salnwini chini plenary session oro bo ang puila bo sobse khakchangma hambai mario chini bubagrano, hambai mario chini state ni MLA LOP sir Animesh Debbarmano, hambai mario chini party president sir BK Rangkhal, chini ADC ni CEM sir Purna Chandra Jamatia, joto MLA, EM, MDC, YTF, TWF and intellectual person, nani bwskango the theni jora lariya ma panda maimani bo panda bari khakchangma tongo. Chini plenary session aini topic ongha chwng brekhe thangha khe tongnai. Tobe aini speech suru wngni swkang ang bubagrano abedan kheo, bodike plenary session chini South Tripura o pho kheni wngthong ang chini bubagrano abedan kheo. Kaje chini South Tripura o je thangsani mario tongnai, je tini Tipra Motha kheye tongnai takhurok, ang nijei MDC o bo contest kheha, MLA o bo contest kheha, chini aro success khe maya. Na abo chini leadership ni durbol, na chwng public no mchiri maya, na chini mikong barano chwng interest ri maya. Abono chini suggestion, And circular alada khemani bok panda chini South Tripura pho plenary session body khe snam khe hamnai. Tini o chwng kwbangma kokno khna, thaichu jesi kwtwi wng phano chini ni soman twi maya. Thaichu phano hindi, thaiphlung phano wngthu, jeswk jat kaham thaichu kwtwi phano chadi, abo chini ni soman twi ya. Aini buskang je kau sai thanai, borok je important, borok je aswk kau khnathok sai thangkha, abo bai baksa ang khnathogwi sai maya phano wngmano. Hai phano tini chwng masa sinai, tini je thangsa nangmani jorao se chwng. Chwng je kono vote prochar, misil, meeting o, sudu political ni kau no chwng adjust khio, jati tei dopha ni kau no chwng adjust khe maya. Tini chini Tipra Motha ni uddoge je chini future ba chini next generation no chini safeguard khe mani bau panda chwng Greater Tipraland demand khio. Tini chini Greater Tipraland ni issue khema bai chini sara Tripura Rajya Assembly o bataye chini MLA 13 jon tini o chini Tripura Rajya ni Assembly o bachaye kau satma jora maya takhurok. Tini abo jagao ang ma wisio. No je kono samung tangni khe abo da sobse gbu ane nangnai. Nini da otirokto bu to hangkhe abono tma hinai ispat gbang. Da bisi bumano khe ispat gbang de hi. Tini o chwng chini Greater Tipraland mai mani bau pandao je 13 jon MLA maimo, abo ha mosto ispat bang MLA. Kono somoyo chwng nukya kho je assembly ni bisingo, emonki table o kaiye porjonto bang chini Greater Tipraland demand no pick up laiye. Abo nini aini demand ni bau pandao chini MLA sab sung aswk khe demand kheo. Abo je bang table saka o kaiye sahamani je bano suspend khe omo ma. Abo boroni maithai ni bau pandao ya. Abo tini ro phainai takhum kho. Chini takhuk kaham, chini hanao kaham, phaiyung kaham, jati kaham, nam bram bau pandao chini next generation no safe security khe mano bau panda chini MLA sir sung protibad kheo. Aro me chwng chini MLA sir sung bau panda yapha jor khe waya khomai khe hamnai. Aboni bisingo jara Tiprasa, BJP khenairok, CPM Tiprasa kheye tonairok, chini hani bubagra tinini jorao, soyong chini bwskango bachaye, chini je past ni history no naiye, chini future o drok mani obostha hamya, abono twiye tini chwngno Greater Tipraland ni demand bai, chini Tiprasa no chwng yo mahi samung tangmani bisingo. Kichu kichu MLA minister rok abono support khiya. Tini chwngno alada alada kheye, chwngno divided and rule system, abo policy bai chwngno through the political right ding, tini chwngno thongte o takhurok. Chini ADC, tini o chini Tipra Motha moha khe government chalao. Chini Tripura rajyo o 13 jona MLA bose first time. Jokhon Tipra Mothani 13 jona MLA Bidhan Sabha o ha, rajyo sorkarni wngkha bo dom dom khe kriya takhurok. Abo krimani karono tao Tiprasa rok joto thangha wng thangnai. Bani je Greater Tipraland demand khema fulfill wngnai. Tiprasani existence and survival abo fulfill wngnai. Abono uansuk saoye jara ruling government no tongnai rok chini Tiprasa no divided and rule system tao implement khe tongo takhurok. Chwng chini nangnai. Tini o chwng kwbangma kahini khnaha. Salnwi saltham swkango Chini je assembly ni bisingo Bru ba Riyang dopharoni boroni basa alada swikriti nangnai. Last 25 bochoro na Riyang ni minister kwrwi, na Riyang ni MP kwrwi, na Riyang ni MLA kwrwi, himba 25 bochoro kunu MLA, kunu MP, kunu minister abo dike demand kheya. Mami khe aphuo opposition party ni je chini Tiprasa ni MLA rok aswk strong opposition khemaya mani karono borok kriya. Tini o chini opposition leader rok bono krimani karono tini chwngno aste aste khe chwng bai chwngno alada alada khe phelai rite. Tini chini Santir Bazar ni MLA Ata Pramod Riyang, Riyang ni kauno twiye je Riyang language chwng pho Tripura rajyo o chaloknai je demand khemo. Obviously no demand khemayo. Abo songbidhan ni right, abo constitutional ni right, jan jani basa, jan jani society no bwskango twi samani demand le khemayo. Aboni kono chwngno no mana bo kheya, khedi as a MLA hisabe o. Kintu pa kokno political o twina hai khe chini dopha o hamya wngnai. Aborok ma kausa Tipra Motha le Kaubru no demand no support kheya, Tipra Motha Uttor Tripura phaiga thu. Ei Tipra Motha ni MLA South Tripura o phaiga thu. Abo dikhen ma sentiment, abo dikhen ma word bai tini jora o chwng tong hai khe takhurok, chini bwskang ni hin panda chaya nai takhurok. Khedi no demand, arpho je no wansuk ye khedi. Tawa chini Greater Tipraland ni mai hai khe no Pramod Riyang pho thangnai, no Sukla Charan pho thangnai. Abodima jaga o se tini chwng bai chwngno phelai rwma khiyo. Takhurok, ang no joto khnaya tongnai rokno kabo. Taoni jora o at least chwng thangha khe tongmani jora. Tini o chwng skang skang phuo, Kokborok demand khe phuo, chini Riyang ni leader like Gori Shankar Riyang, Drau Kumar Riyang, bang pho se Kokborok demand khiyo. Kmani karon, chini stage o Kokborok demand kheye, Kokborok language no ma khe nai hiye. Hinkhe tini o jodi Greater Tipraland mai hai khe, chini Debbarma takhurok pho Riyang kauni bai dabi khenai, chini Greater Tipraland mai hai khe Jamatia takhurok pho Riyang no support khenai, himba ta o sang bai sang khele chwng maya takhurok. Nono Riyang ni demand ta khidi himiya, khedi. Himba chini mai thai ta o sampha o sokye tongo, joto thangha khiye chini Greater Tipraland no skang fulfill khegana takhurok. Chini Greater Tipraland mai hai khe, nong Chakma ni pho mainai, Riyang pho mainai, Debbarma pho mainai, Molsom pho no mainai, nini society ni demand nong khedi. Mami khe abo jaga o chini Sambula Chakma saheb, bongbok saphiya, Chakma Territorial Council লাগবে, আপনাকে দিয়ে দেওয়া হবে, তবে গ্রেটার ত্রিপুরা আগে পাইতে হবে। Chini chwng sai mano, abo chini Tripura rajyoni sobse party kotor ha Tipra Motha. Na BJP chini, na chwngbai challenge khemayo CPM, na Congress chwngbai challenge khemayo, tabo chini je sense, tabo je chini sentiment, chini je second generation ni bapana samo tongo je Tipra Motha. Abo Tipra Motha no create abo BJP ro chal khiyo, je borok nono TTC rinai, nono Chakma Territorial Council rinai, ei Riyang basa lelo hisanai. Riyang basa lelo hi sathingo, ang tre bisi koklo saya phone tosisa. Chini Pramod saheb, je Kaubru ni to ye demand khemo, onek prochar ha. Sara Tripura ni chini Riyang rok. Ang pho Riyang dopha no belong khiyo. But ang Riyang hin phono, Riyang no support khiyo, tobe jeta bul abono bul ma hiyo. Buktui jaga bo allegation tong. Chini opposition leader, sir, Honorable Sir Animesh Debbarma, ata Pramod Reang jokhon assembly o saha, Chini opposition leader to abono kuno mana khiya. Jodi se nini maithai tongkhe to maitho. Government no se request khiyo je bono naiye kaham ma khe mchiye rino tho. Chini honorable sir to abono kuno mana khiya. Abono tawa msing msingo BJP ni leader rok emon rumor khe tongo, Tipra Motha rok le Kaubru no support khiya. Norok kha de khathoi? Norok kha de khathoi? Khathiya. Amo ye chwng ta kridi. Ke example sanai ang. Jokhon chini Shukla saheb, chini honorable MLA sir Ranjit Debbarma no sao ang nai tongo. আমরা তো 14 বছর পার্টি করেছি, আপনি 2 বছর, 14 বছর না, আপনি তো বন্ধ হইয়া যাইবো গা, hinwi sao. Bini Bangla bo ang khna tong ta. আপনি তো 2 বছর পার্টি করছে, আমার মতন 14 বছর করলে আপনি তো সারেন্ডার দিয়া যাইবো গা, hinwi sao. Shukla saheb, honorable minister saheb, nwng le o town o berai se rajniti khaio 14 bosor. Chini sir Ranjit Debbarma, tini bolongo chayawi 14 bosor slai twi gurujak. Tiprasani bagwi nwng hai fan ni tolao tongwi tini bo demand khaimani ya. Tini nwng hai kami kami o thangwi rang khangwi dophani kok sawi tangyawi waisa khe bo Tripura state de lana hinsao, waisa khe bo Greater Tipraland demand, waisa khe bo Congress no support khai tini BJP ni dalal khai nwng tini minister maima bai. Bai khe ni bung nwng bai khe chini honorable Ranjit sir no haya sapi mai. Nini quality and honorable sir chini bo bai quality onek different tongo, ang bagwi bisi kok sana nangya. Ha, abo bagwi ang tei bisi kok sana nangya. Tiniyo chwng uansukna nangnai. Kaisa kok tongo. Chwng wak de palok nogo. Wak pala khana ble. Wak palote palote abo wak ni boyos 3 bochor kai thangkha. Bujikha? O wak 3 bochor ka khai khana bwsa kotor wng thangkha hai si. Hinkhe bono charite gundok pai charite charite nok phangno bo rang puisa kwrwi kha. Ekdino hinkhe abo wak uansuk kha phu. O duniya o raja hinjakma le ang no raja wng khana hinwi uansuk phu abo wak. Karon bo tangna nangya, paina nangya, rang nangya, kisa bwsak loroi, hinkhe no mai se kwtal charijago. Jokhon bono satungo khajagwi tongo, abo satung phuru bo bo sao, kisa hin pungkhano sakao tilangjago. Haiya de? Aboni bagwi o mala bo uansuk phu, ang no raja wng khana o ha o hinwi. Khe jokhon 3 bochor kawi thangkha abo wak ni boyos, nok phang ni bo rang puisa kwrwi kha, rang nangwi tongkha, salsa to bo wak no ma phal sinai. Hinkhe jokhon abo wak phalna phuru bepari rok phaikha ta, aphuru khe mala mokol kwchak khe hai khe nai tong phu. Age to o nok phang simi sano mai chari bla, tini boroni khoroknwi khoroktham phaikha sa. Hinkhe aphuru hinkhe no a wak no phaljak kha ta. Wak phaljak kha hinkhe wak no to phaljak khe tamo khainai ba buthar no tan khibi sinai bena. Hinkhe jokhon bono aswk twi kurmo nawi der khe bokhrogo tokjak kha. Aphuru khe tamo wngkha sa hinwi sai phu. Te phungsa rojak phuru kha hinkhe a hinkhe abo wak. Aphuru se bo wak uansukna rwngo, o, ang 3 bochor mungsa khayawi je chamani, abo kiphilna bagwi aini to rang puisa kwrwi. Ani bagwi no aini bahaino tan phanjak khana hinwi uansuk pha bo wak. Bujikha? Ekdino BJP ni MLA minister rok mala hai buchinai. Aswk kau sawi no ani kok ono pairikha. Tipra Motha long live, Bubagra long live, Tiprasa long live. Hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang Sir Horendra Reang no. Belai khe nangmani kok sai khna rwkha. Bini paithakni je kothoma sai khnamani abo belai kheno nangkha, belai kheno khnathok kha. Tabuk jora yapharnai, chwng kok khnamani dukha, tabuk kisa rwchapmung khnalaino, chini bukhuk Sorgosri Debbarmano tabuk rwchapmung tangsa rwchabwi khnarina bagwi o jorano yapharjago. Swkang puilano Bubagrano khulumung yapharwi, joto okra chakrarokno khulumung yapharwi, je phai manjak phainai dophani maya gwnang je sengkrakrok jotono ang khulumung yapharo. Ang tamo sajaknai kokthai se manya. Jotono no kurum kuthum haikhe kha bachajak nukhe belaino kha tongthokmani aswk kha tongthogo. Kha philsa khamwi se ma thangrao. Ani khugo kokthai kwrwi norokno sanani. Ang rwchapmung bai norokno ani bwkhani kokno yapharnai. O jorao norok jotoni logi ang naio. Haino hai okra chakrarokno khulum phirwi. Jora tongkho tabukbo phan baksa khe, thansa khe tongnani. Tongkhe jotono baksa, tamo wananani tei tong. Belai belai khe hambai jotono, haino hai joto okra chakrarokno ang khulumung yapharo. Hambai. Belaino hambai chini bukhuk Sorgosri no bini khorang kwtwi bai chwngno rwchap khna rwmani bagwi. Au, kubui'-no jora laya kho. Chwng jora tongsani chini jorano narwgwi manya hwnkha khe chini bagwi o jora kwmai thangnai hai se. Aboni bagwino chwngno rwchapmungni bisingtwi chwngno jotono chini khao chwngno muitu kwlangwi thangkha chini bukhuk Sorgosrini bagwi. Tai waisa pal khe yapha khoroknwi phari. Hambai. Tabuk o jorao Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades. O topic no twi kok sana bagwi dangsao kobogo chini Dhalai district ni President borom gwnang Ratish Tripura no. Tei chwng jotono chini pal baksa khe chini sir Ratish Tripura ni bai bahaino bini bai pal khe yapha khorop lainai. Tini 2 bochor pore Tipra Mothani plenary session ni tini second session o puilano chini jothoni khachuksa, Tiprasani khachuksa, chini valuable bubagra, bono ang khulumung yapharo. Moncho o achukjak, achukthai achukjak, Tiprasa muktini bagwi chati wngwi bwchajak chini borom gwnang President B K Rangkholni netritwe chini Sabhapati Mondoli, Honorable Opposition, Leader of Opposition, Sir Animesh Debbarma, ebong bini loge MLA song, Honorable MLA song, TTAADC ni Chairman, CEM, borom gwnang CEM, tai MDC song, EM song jotono hambai janogo, taibo hambai janogo, respected delegates jara tini phai manjak phainai borok thono. Ani sarorik bisi bethaiya, aboni bai ang chikonte barate khe koyekta kok sanai. Ano je trophy sajakmani abo wngkha human rights tai chini constitution je right twi abo twi kok sanani bagwi. মানব জাতি শ্রেষ্ঠ জাতি। Prithibini buke chini je jati Tiprasa jati, 5500 bosor ei Tiprasani bini je dynasty tongo, Japanni poroborti khe chini Tripura. Tabukbo mokol muktwi kabwi tongo chini borokrok. Tabuk twini ojang par chini ha kwrwikha borok Banglani. Khagrasori, Pansuri, Rangamatini ordek ongso, Sylhet districtni kisu ongso twiwi tabukbo chini borokrok tongo. Borokbo kha yogo, chini raja maharajano khulumo borok, mwtai hai pujiyo borok. Ek kali Tripura rajyo tongmani borok tabuk chini kwchalo thangkha, chwng bai kagwi ma thangkha borok. Kajei chini je somaj, chini jati, chini ei obosthani mul karon tamo? Manob jati, manobadhikar longhito wngkha. Aboni bagwi nijini odhikar, sikha, samajik, orthonitik, rajonitik odhikar, somosto odhikar chini yakni kwmai thangkha. Aboni bagwi tini choba, chini je sangbidhanik odhikar twiwi chwng tini choba ebong andolon chwng ma khailio. Choba ebong andolon khainani thandani kwbangma chini borok yago kwmai thangkha, chwng jotono taising saka chini Gori Shankar Reang chini takhuk okra bo kaham kaino aro brief khai sai thangkha. Chwng sio, sara Bharat borsho jodi nana bhasha, nana mot, nana poridhan, bibidher majhe ei moha miloner Bharotborsho jodi hoye thake, tahole ani Tripura rajyo Tiprasano bad rwgwi kuno din songhoti ongmaya. Je songhotini kok swijak tongo, nichoi ani Tripura rajyo, chikkon Tripura rajyo phano ani Tiprasani kok ma tongo, jekhate chini borok rokni kok tongo, raja, maharaja, aro chini itihas purbo purushni laibuma chini tongo. Kajei takhuk bukhuk song, ei je manob odhikar longhon wngmani pore, sangbidhanik odhikar chini khorbo wngkha, odhikar kwrwikha. Chwng jotono sio abo 1984 son jokhon Tripura Sixth Schedule Autonomous District Council chalu wngphuo Nripen Chakraborty totkalin mukhyamantri kok thaisa samani tongo aro. Amora Bangali jokhon jordar andolon khai jokhon swngkha, ADC ke oi Gomoti nodir jole basiye dite hobe, ei ADC amra gothon hote debo na, jokhon saphuru tamo saba Nripen Chakraborty. আলমারিটা ওদেরকে দিয়ে দিয়েছি, কিন্তু চাবিটা আমার হাতে রেখে দিয়েছি। Tinini jorago chwng tini abono chwng bujikha. ADC ni matro 2%, budget ni matro 2% odhikar chini ADC. Almari bongni chwng yaphari rwkha, chabi khe bongni yago tongkha tabuk. Orthonitik je bandar, orthonitik je khomota, jotho boni yago tongkha, chini yago tabuk kwrwi. Ei je Nripen Chakraborty ni sudik buji samani kok, tabuk hare hare chwng ter manwi tongkha. Aboni bagwi Jela Porishod no kasonini bagwi jebabe chokranto khaijakha, chini Tiprasarano dongso khainani jebabe chesta chalokjakha aphuru, abo sajakha, dangano uskei rwnani bagwi Nripen Chakraborty ekta ukti khaimani tongo. Chwng agami dino kam ma tanglainai. Kaje ang aro bisi kok saliya, ang jodi bul khaikha khe bubagra ano ani sir Bijoy Kumar Rangkhol, oro Animesh da tongo, ani senior leader rok tongo, ang borokno oro khoma sano jodi ang bul sakha hinkhe, ebong norok jara oro phainai rok, oneke norok sak chwng oneke mone khaio je oroni borok oro achoi tongnai rok kichu siya, borokno jodi moncho tisai twi phaikha hinkhe borokni bo kaisa dukho tongo, borok bo kok samanai ang kaham khe sio, borokni bo tongo, kintu prokash khaijaknai jaga kwrwi. Chwng ki obhibhabok hin? Chini ki party ni kuno ideology kwrwi? Chini ki party ni kuno sringkhola kwrwi? Chwng sringkhola khaina nangnai, ideology khaina nangnai, abar phainai. Abar phainai dolo, ang tini abar bo kok thaisa sanai. Chwng taising je sanai, poila jeta kok sanai, Tripura rajyoni borgo bwswk, Tripura rajyoni tribal rok bwswk percent tong, ebong area bhugolik obostha, obono naibo chwng party, post, prosasonik, obo bo dige chwng nojor khlaijaknai nango. Kaje obo manush matre bul wngo, Tipra rok khai sago, Tipra rok ang khe Tripura. Tipra rok khai sago borok masani 1600 matri tongphu. Obo thik de thik ya, buma rok sadi? Thik de, kaisa borokni 1600 matri tongo. Joto borok ta sadi ang fit, ang ekre upojukto, ani kuno dus kwrwi ta sadi. Joto borokni dus tongo, joto borokni kobor tongo, joto borokni truti tongo. Kuno MLA, kuno netano jodi eke eke bini biodata othoba bini background naikha hinkhe jotoni bul tongo. Jotoni bul tongo. Kaje bul, 100ta bul, 100ta bul jaga jodio 70ta bul jodio, 70ta jodi bul wngkha hinkhe obo reject, obo reject, obo kobor hinwi chwng khe 100ta go jodio 90 ta chaya hwnkhe obo kobor no. 1600 matrio jodi o 1500 kakha hwnkhe kobor, bo khe ri kanliya. O moidano guri swnai lamango. Kintu joto borokni kichu kichu bul tongo. Tobe ang bul ebong sothik, kaham bai chayano chwng o Jom Raja kata pala rwtatwi khe bubagra ma rwtanai. Sothik sabo. Ebong koita bul khaikha, 100 ta samung daityo rikha bubagra, hongso tum 100 ta daityo le jao, ye kam koro. 100 ta daityo dayo jodi ang 70 ta kam jodi fit khaikha hwnkhe bubagra hinai, thik he. 30 ta kam to bul khlaikha, 30 ta bul kiya, aur baki 70 ta kam accha kam kiya hongso. Taile kaham de sanai chaya sanai takhurao? Kaham de sanai chaya sanai? Kaham ma sanai. Aboni bai ang tini sanai, kebo borok kisu bul bai kintu bini upor allegation. Kebo borok kisu bul khaikha bono directly chwng attack na. Attack khlaiwi kuno songothon wngya, kebono humki rwi kuno songothon wngya. Kintu attack khaikha hwnkhe Bijoy Rangkhol hai khlaiwi bo silai twi duita seat bare rwdi. Ang tini sanai, tinta seat bare rwdi. Bijoy Rangkhol hai khai tinta seat bare rwdi. Hongso Tripura no humki rwgwi, nono bai khai kuno kam ya, humki rwtwi rwtwi khai borok kiriya. Chwrai rokno besi bukha hwnkhe, guardian rok, buma bupha rok besi bukha hwnkhe, chwrai rok kobor khai thango, kobor. Tai kiriya buma buphano, bini mentally obo wng thango. Kaje besi otirikto hamya takhurok. Chwng agami dino area bhugolik obostha, sthan, kal, patro area naiwi chwng sangothon ni porikathamo bahai khe khaina oboni chwng nojor ma tongnai. Ebong bubagrano last mote ang kaisa request khlainai, bubagra tabukbo chini somoi tongo, ei somoi tongsani Bangla kok bai tong somoi thakte basalo jeta bul truti tongmani ang saka manus matre bul tongo, borok songsodon khlainai, bubagra abono songsodon khainani wngtho, tabukbo toiri tongo, Sodagar Koloi bo tongo, Debojit Tripura bo tongo, joto borok tongo, tini oro joto kisu kebo kono obo kwrwi, kintu ekmatro taising jeta kok sanai, party no borok fashion khlaio, politics no borok fashion khlaio. Party mane patient, party mane patient. Joto neta rokni kaisa kaisa osusto tongnai, mentally pressure tongnai, sangothonik obo tongnai, kuno somoi kuno kichu kokbo sajaknai. Obono neta rok chul sera bisleson hiyo Bangla kok bai, obono bisleson khlaiwi chwng agami dino songothonni samung study ma khainai. Kaje ang bubagrano onurodh khaio, ang aro besi kok saliya, ang bubagrani kok khnamani poreo tini hopung gari chalaio, driver bo kwrwi, driver beton nango, driver lakha hinkhe bibinno pressure o tongo, beton mano 30,000 taka, loan lajak, chwrai porainai tongo, gari installment tongo, bibinno babe mentally, physically ebong politically babe bibinno pressure o tongo takhurok, jodio bul khaikha hinkhe ano khoma khlaidi. Hambai jotono, khulumbai kha, Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, Bijoy Kumar Rangkhol aro dirgo ayuk khaima thung, bo hai khlai aro chwng seat bridi khlaima thung. Aswk kok sawi norok joto warriors rokno ang khulumung yapharwi ani kok orono pairwkha. Hambai jotono, kha kaham kobogo jotono, phainaio chwng ek sate, ek loge, thansa, equality, unity ebong thansa kok baksa khlai samung tangnani bagwi jotoni mentally wngthung, aswk kok sai ani kok orono pairwkha. Hambai jotono. Belai khe hambai chini sir Hongso Kumar Tripura no. Tabuk o jorano yapharnai kok narwknani bagwi chini YTF ni president borom gwnang EM Runel Debbarma no. Dibor kaham jotono, puilano ha bubagrano khulumung yapharo, tai chini dais o achukjak, tai chini party president chini sir BK Rangkhol, tai joto adongrokno, tai chini leader of opposition, tai joto adongrokno ang bung khuliya. Tai joto block ni, district ni, joto adongrokno, joto warriors rokno, tini je miya bai, tini je Tipra Mothani puila plenary session, je historical je plenary session wngwi tongo, tabuk paiya khomo, karon ki bubagrani kok si last kok, chini party o hwnkhe, Tipra Motha party o hwnkhe, bubagrani decision hwnkhe final decision. Tei bini kok khnaino chwng party khai tongo, tei Greater Tipraland movement bo khai tongo, ebong bwskangni salo bo chwng khai thanai. Je baksa borok samani party discipline kwrwi, party ni kunu niyom kanun kwrwi, party discipline tongwi Bubagra tongwino tabuk jora ADC election bo paikha, Bidhan Sabha bo paikha. Je party discipline kwrwi hwnai rok, bo nije se discipline kwrwi. Omono bisi kok saliya je ani kok sajakna tongmani, joto Bubagrani khuktwi khwnalai sidi norok, o thaijak thaini kok sai ani kok oro pairi sino, hambai khulumbai khe jotono. Hambai, chini borom gwnang EM sir Runel Debbarmano. Tabuk o jorano yapharnai chini kok narwknani bagwi chini borom gwnang leader of opposition party mwchang Animesh Debbarmano. Jotono belai belai hambai. Ang 3 ghonta boktita rwnai hai ta. I would like to thank Honorable Presidium and my deepest gratitude to Maharaja for giving me this wonderful opportunity to share my views on this auspicious occasion. Tei oro tongo chini joto borom gwnang executive members, CEM, honorable MLAs, MDCs, ex-ministers, ex-MDCs, party ni joto top executive members rok, hakchal sampani chini phainai takhuk tei bukhuk songrokno chobani chibai tei hambai yapharwi ang ani kisisa kok sanai. Bui aswkha kok saka, ani kok se kwrwi khe hai se tam sanani. Maharaj bai Sir B K Rangkhol kok salai tongo. Sir B K Rangkhol sao ani kolom kaisa kwmai thangkha hinwi. Ta Maharaj sao FIR de khlaikha hinwi. Abar Sir B K Rangkhol Maharaj no swngo, bo thana o kolom kwmamani FIR wngba hinwi. Chomotkar. Oro jolema tongnai, hamjakma tongnai, kokma banglainai, omono party hai. Tini ang sanan muchungo, neta sabo, Bubagrano kaisa topic rwkha, Tipra Motha agi tam tongmani, Tipra Motha tini tamo, khwna Tipra Motha tam wngnai. Tipra Motha miya tam tongmani, that I can tell. Tipra Motha tini tamo, bobo kisa kisa sai mannai ang. Tipra Motha khwna tam wngnai, abo sai ulo ang buibai phasi rijaknai. Ani kok nangya wng thang bro. Tobe ang chesta khainai. Tipra Motha jokhon chengphuru, I remember, Bubagrani logi, tini oro kwbangma chini dignitaries rok achukjak. I am not criticizing them. I am not condemning them. Kintu ang muitu tongo. Very few people were there with Bubagra at that time. Bubagra jedino Jogaibari o kapkha saka, adino chini Ananto Babu ekta boktobyo bo rikha khub short babe, tinini simino da ses wngkha hinwi sakha. IPFT sap wngthaka aboni pore Ananto Babuni a kokni pore. Takhukrok, party o hazar hazar leader dorkar kwrwi. Ekjon Mahatma Gandhi no Bharat borsho no swadhinota labh khlai riklangkha. And I strongly believe, it is my firm belief, Maharaja Pradyut Bikram Manikya saisungno chwngno mukto khai klangnai. I am not a leader. I am not a leader. Ang Maharaj no prain sao, Maharaj, you don't call me leader, I am not a leader. I am your worker. Nwng ja samani ang abo khainai. 21 bochor ang politics khaika. Ani chama tongo, chaya tongo. Everything Maharaj ke charan mein maine dal diya. Maharaj ja sao, abono order wngnai. Maharaj ja sao, abono chini bagwi khwnani thinangnai hai. Nwng chwng sabo khlai lai kable? 80 jon dangan kok saka tini. Kwbangma cherairok, angbo 80 jon dangan nukha. Chini my dear friend, ex-minister, Mebar Kumar Jamatia was telling, he was sikla at that time. I don't know what was his age. Sikla boslok rok wngkha na ta hai se. Aboron bo khe sai tongo ang sikla sokjak hinwi hai se. Bini bo 56 ni lainani kok ya hai se. O montri manphru byayam khaina time kwrwngwi kisa saisto kaka aswk se bwlai se. Nukha chwng 80 jon nanga. Para ganan borok rom tlango. Raidang bai rwcharwi buwi, kheto awarni twi khaniwi, police rok rom tlangmani chwng nukha hai se cherai cherai. Khowai jail o jaga kwrwi kha borok. Agartala Central Jail o borok ri kanwi thangma ri phonwi thangkha hai se. Warukni rikutu swnambai nijer rituku swnamma kanlaikha. Agartala Central Jail o jaga chagya Hapaniani Chotkolni aro quarter o thangwi jail ma swnamkha hai se. Pok ta thani takhukrok. Tini aboni bagwi jara 50 bosor, 55 bosor borokrok dophani bagwi chini sentiment tongo, kintu tini jara jubok jubok cherairok norok amtwi thwi kosokmani danga nukyani bagwi a sentiment chini swk wng manya na. Kintu aboni ortho abo ya, Ishwarno mokol bai nugwino chwng puitu chao haiya. Johnny Lever ni kaisa cinema o Johnny Lever Salman Khan no swngo, "Hawa dekha, nokbar no nukha?" hinwi swngo. Hwnkhe bo Salman Khan bo sakha, "Hawa ko kaise dekhenge?" Johnny Lever sawa, "Humne hawa ko dekha hai." Salman Khan joljagwi sakha, "Kaise dekha?" Bo sao, "Aap shirt ka button khulo, oro nokbar sip sip wngo, wohi dekha maine." Ahaino bwle, joto kisu nugwi chwng sentiment wngnani kok ya. Tini chini mokol bwskango kwbangma chini biyal chwng nugwi tongo. Chwngno swkaknani bagwi chini kenarok chwngno sorojontro khlai tongo. Phainai ang koyekta kogo. Leader ekdin bai leader wngya. With all due respect to Sir B K Rangkhol, B K Rangkhol sir ekdin Khowai jail ni kogwi phaiwi, bo sorini ri khibwi pukuro pulum tukuwi, tawaisa a rino kanwi bo himwi bini parao ma thangkha hai se. Amtwi din phaikha. Sir B K Rangkhol chwng jokhon rajniti khaiphuru, 100, 200, 1000 Tripur Sena khlai Sir B K Rangkhol bai long march khai kwbangma borok phaikha, kintu joto borok neta hisabe tiki rwkliya. Bible o bo kok thaisa tongo, mai holongo sarde, a holongni mai nokbar watwi phaikhai mai achai langya, a bwchlwi nosto wngwi thango. Kaham hao je maichwlwi kwlaio, bo se mai bwthai ri borok munuisuno mai chario. Bo haino Sir B K Rangkhol, Jagadish Debbarma, Rabindra Debbarma, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song chini dophani bagwi holongo khitarjakliya borok, hao khitarjagwi tini Sixth Schedule oro Autonomous District Council tubui phaikha. Ang a Facebook leader rokno ang criticize khaiya. Facebook o borok phai mano, a Maharaj bo phaio, ang bo phaio, jotono phaio, jotono ichha je ang dophan bagwi samung tango, abo phunuknani muchungo. Kintu takhukrok, jora se abono reply rwnai, khorok bwswk dophan bagwi leader hisabe tiki tongnai hai. Time will reply that. Oro bwsalai reply ri tam khainai. Ang Maharaj no prain sao. Maharaj party o teibo shoktisali khaina hwnkhe party o sabo samung tang, chwng abo identify ma khainai. Leader swnamwi maya, mani bohokni achai phaiphuruno leader hisabe jonmo wngo. Mahatma Gandhi no ki kebo training riri leader de khai mankha ba? Ha? Kebo ki Kishore Kumar no jibono classical se swrwngya bo, bo se Bharatborsho ni Bollywood ni sera gayok wngwi thwikha bwla hai se. Training bai leadership wngya, jora se sabo leader, abo proman khainai hai se. Kwbangma chini warriors rok phaikha, all graduate, master degree holders, noita, 10ta language mannai, chini kwbangma warriors rok phaikha. I really welcome all of you all. Norok hai borok dorkar tong. But discipline kwrwi, okrani kok maniya, obiggotani kok maniya, hamse bora, o wanjwi rok hwnma hai, hamse bora kon hai, hwnkhe le nwng paikha hai se. Je dino nwng chongo, nini bara ha saka kebo siya, nwng a din simino nwng tola klaina chengsinai hai se. Swrwngjaknai thwimani 1 minute age porjonto borok swrwngwi ma thango. Onek borok thwiphuru norok nuknai muktwi chop chop khe klaio. Tang saidaman bichar khai pung hai se. Mono bigyani rok samani, ang mwtwi mwtwi khai mankha mung, ang tangwi mwtwi khlailiya. Ang mo chaya kam tangwi khaikha, o prithibi ang yakar ma thangnai. Each of us, chwng munusyu, chini a feelings tongo. Chwng kebono sejanani kuno dorkar kwrwi. Tipra Motha tabukbo kwrak tongo. BJP, CPM, Congress jasa phan satong. Tipra Motha is the strongest party in Tripura hai se. Tinibo tongo, khwnap tongnai. BJP rok khali bong media ri phunuknai. 41 poribar Tipra Mothani omok kendro theke BJP yak tisaka. আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, একা বিশ্বজিৎ কলই nini tamo Jampuijala, Takarjala Bidhan Sabha kendro o 32,000 lead rwi bo jidikha. Agami 5 bochoro 32,000 borokno tlangbo, Biswajit Koloino norok fail khaimaya aro haise. Tamno kiri norok. Bidhan Sabha election ni age BJP kom khe phunukha. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia IPFT o tongphuru burung sake burung surrender phunukha. He is there, he is smiling. Kintu jokhon parliament ni vote wngkha, IPFT party aphuru matro 40,000 da bwswk se vote manse waise. Finish. BJP jebhabe thangnai nirbachono borok surrender khai phunukha, taklai nirbachono phai matro 39% vote share twi se tak sorkaro achuk tongo. 61 jon borok bongni birudde haise, pogwi ta thangnai a kok haise. Borok da chwng bai challenge khainai. আর বিজেপিকে আমি আমন্ত্রণ করছি, আপনাদের যদি এত সাহস থাকে, village committee nirbachon khai phunuk de, BJP no tamasa phunuknai chwng haise. Phunuk glak takhukrok. Borok sio Maharaj ni netritwe Greater Tipraland tini dike dike Ranjan Sinha hai borokrok, Tapos De hai borokrok, buini Tipra dophani phatarni dophani borokrok porjonto Greater Tipraland amra somorthon kori hinwi phai tongo. Ekdin mo Greater Tipraland chini mukthang wngnai. Chwng tangwi borokno kirinai? Bidhan Sabha o Tiprasarokno tangwi twi khaniya, Tiprasa amchaio tangwi lama thangya, tangwi current kwrwi, সেই প্রশ্ন যখন করি, এই প্রশ্নগুলো বাতিল করে দেয়। আমরা যখন ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের জন্য আলোচনা করতে চাই বিধানসভায়, তখন সেই আলোচনা অনুরোধটা তার প্রত্যাখ্যান করে। Kintu chwng bai chwngno tangkhlai rinani bagwi, chwng bai chwngno bejal phwnangnani bagwi Pramod Reangni kokno ang tini oro sanani muchungo. Kaubruno Animesh Debbarma kuno din birud khai aro kok saya. Kaubru jodi Kanchanpurni Kaubru bai Shantir Bazarni Kaubru juda juda khai chalu khai phano Animesh Debbarma soho Tipra Mothani protyek warrior chwng somorthon khainai, chwng abono birud khaiya haise. Tamo saka, ang sorkarno abo se swngo, 5 bochor lai thangkha norok, a jora khe nok chalu khai manliya. 6 bochor wngwi tongkha. Tabuk norok sorkaro tongo. Pramod Reang bo BJP ni MLA, Manik Saha bo BJP ni mukhyamantri. Bidhan Sabha o hai khai a prostab no tuyai phano chukha mung hai se. Nwng chalu khainai to chwngno phunugwi chalu khainai. Kintu tangwi abo tubukha takhukrok. Karon borok siwo Tiprasa thansa wngwi tabuk Greater Tipraland manwi thangkhai 19 sodani 35 36 ta dialect o Tripura rajyo o Maharaja Pradyut Kishore oro chalu khainai borok abo kaham khe siwo hai. A Greater Tipraland no kasuran bagwi tabuk Pramod Reang no kok sario hai. Ang challenge khaio. Kau Bru no ang kuno birud khai kok saya norok khna de. Ang saka sorkar Kokborok no se takbo 79 o chalungmani Kokborok, a Kokborok no se script twi takbo bejal sristi khai tono. Norok Kau Bru no chalu khainai diba? Ar jodi mankhai Jamatia, Koloi, Rupini joto borok bagwi nok chalu khai phunuk de. Tini YouTube o kwbangma borok phaiwi Boboranjan sao, bono bo swila hwnkha. Ano khe swila hwnkhlai tebo hamya khai hwnkha hai se. Kok kwrwi takhukrok, salsa chini Bru takhuk tei bukhuk chwng, chwng jodi samung kaham tang tongkhai, Animesh Debbarmani murti pujinai borok hai se, samung se aboni reply rwnai hai se. চাকমাদের জন্য বলছি, হঠাৎ করে আমি দেখলাম একটা ইউটিউবে বেরিয়েছে, চাকমা রিজিওনাল কাউন্সিল চাই। আমি আপনাদের উদ্দেশ্যে বলছি, ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল আমরা পেয়েছি 40 বছর আগে। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে কিচ্ছু নেই। ত্রিপুরা রাজ্যের 35% মানুষ ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল এলাকায় আমরা বসবাস করছি। আমাদের মাত্র 2.7%, 2.7% টাকা দেওয়া হচ্ছে। আমরা গলা ফাটিয়ে বিধানসভায় বলছি, তারপরেও টাকা দিচ্ছে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না, তার জন্যই আমরা 19 কমিউনিটি, 19 bosongni borok, আমরা মহারাজার নেতৃত্বে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা মরে যাব, না হয় জীবিত থাকবো, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই। Aboni bagwi se chwng a dabi tisao. আর আপনারা এই পচা দাবি, আমি তো পচাই বলবো, এডিসি দিয়ে যেহেতু কাজ হচ্ছে না, এই পচা দাবি আপনাদের উঠাইতেছে এখন। চাকমাদের কইতাছে, "আর রিজিওনাল কাউন্সিল চাও, tamo wngnai, কি হবে? রিজিওনাল কাউন্সিল পেয়ে আপনার কি হবে? সিক্সথ শিডিউল দিয়ে আমাদের কিছু হচ্ছে না, চাকমার কিছু হচ্ছে না, দেববর্মার কিছু হচ্ছে না, রিয়াংয়ের কিছু হচ্ছে না, তিপ্রাসার কিছু হচ্ছে না। Regional council rwui manwi nwngle tam khai manai ba?" এই যে brain wash, a brain wash no chwng ma bujinai. আমি গৌরী বাবুর গতকালের বক্তব্যের জন্য ওনাকে প্রণাম জানাচ্ছি। উনি বলেছেন, মণিপুরও তিনি church soksao, কুকিরংনো অত্যাচার খায়, খ্রিস্টানের উপর নির্যাতন খায়। আর গৌরী বাবু বলেছেন, ওইখানে যদি সেই এক্সপেরিমেন্টটা সাকসেস হয়, ত্রিপুরায় সেই ঘটনা হবে। তবে আজকে এই মঞ্চের মধ্যে দাঁড়িয়ে বলছি, খ্রিস্টান চার্চ তো যদি ধ্বংস khaina naikhai, আমিও একজন হিন্দু, আমরা হিন্দুরাও ঝাঁপিয়ে পড়ব, কারা তাদের চার্চ ধ্বংস করে। Chwng nainai hai. Omo Manipur ya hai. Takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi neta achainai Maharaj kume, I will request Maharaj, leader will come up from the villages, leader will come up from the block level, district level, but we have to form the right committee. A committee nangnai. Angbo Maharaj no ma sao. Je onek borok tini 13ta jidi mano khaklap phuarwi chwng sao. 13 jon MLA, chini Nandita Debbarma Reang. Ang uswkangbo kaisa kok ma saka bini bagwi. Bono ekmatro Bidhan Sabha o duita title twi tongo hai. Abo bahai khe wngkha, angbo puila uanakha, ang se koro koroi thango. Nandita Reang Debbarma de hwnai, na Nandita Debbarma Reang? Khoroksa borok ano khunju gana phai sao, "Sir, bo Debbarma se, Reang bai kaijagwi Reang thepaka. Hwnkhe ang no ma saka, te waithamswk jodi Molsom Kaipeng rok bai kaijak khe bini title ba mwswk logan ble. Nandita ni performance norok nuk khna hai. Chwng phunugwi rikha, Tripura Bidhan Sabha no phunugwi rikha, Tiprasani manthai, Tiprasarokno jodi chini odhikar ni kok sana riya khai, Bidhan Sabha ni table o simi se chwng achugo. Agami din jodi chwngno chance riya khai, table tukra, tukra, tukra gungra khai sibnai hai se. Norok chwngno rohoka tam bagwi kok sanan bagwi, dabi khainan bagwi. Kintu takhuk tei bukhuk song, mo 13 ta 20 ta wng mankhamung, mo 13 ta 22 ta wng mankhamung, 42 jon prarthi rikha Tipra Motha. Kintu oswikar khainani kuno sujug kwrwi. With all due respect to Maharaja, I am sure some of our speakers might be with good intention, in wrong time, somalochona kisa achai khna. Protyek kendro o Japani kechi twiwi, Japan ni kechi wngkha sobche kubuk hai se. Abo luha pa se swrwk swrwk rai manphung hai se. A Japani kechi twiwi protyek Bidhan Sabha kendro o Tipra Mothani mukhuj rwui, mukhuj bolte nok bujio. Waisa boro se samunu da boro program thang phuru joton Maharajani mask mukhuj rijak. Ang hothat sa gari nokhorwi nai nima joto Maharaj mang bwsajak. Ba, bui salaimani chin Maharaj mwtaino Sri Krishna sagi kwbangma 10 obotar, 20 obotar wngmano ba. Mo bahai khe o samono o Maharaj 12-14 jon bwsai tongkha, naiba mask thepajak hai se Maharaj. Amtwi mask thepawi Tipra Mothani candidate rok birudde samung tangnai koyekjon borok tong, ang saya kwbangma borok tong. Jodi a borok rok nije nije repentance wngwi, "আমি যা করেছি, আমি ভুল করেছি," hwnkhe ক্ষমা দিয়ে দেওয়া উচিত। Kintu jodi agami din khaikai shokto shastini bebosta wngna uchit a borok bagwi. Na hoi chwng tini, আমি বাগমা বিধানসভা কেন্দ্রের কথা বলব। Maharaj cannot deny that fact. Our candidate Purna Chandra Jamatia was disturbed by many elements. Jidi mangkho amtwi seat. Tini Monu Bidhan Sabha Kendro, I don't know. Aswk percentage Tiprasa tongma porebo chwng tini harwi thangkha takhukrok. Bini bagwi chwng Horendra Reangni miyab je boktobyo, chwng thansa wngmaya kho takbo. Tabukbo Tiprasarok BJP khlai, CPM khlaiwi Bidhan Sabha o bukhuk tala rijak bongni borok kok saimaya haite. O swkang jokhon Shukla Charan Noatia saka tamo 14 bochor bini tamo boyos wngkha Tipraland sanmani. CPM party sorkaro tongmani bagwi se borok Tipraland ma sanpho. Tini ang proshno khainani muchungo. Aphuru jodi CPM tongwi Tipraland ma san hwnkhe tini BJP montri tongwi bo Tipraland sade san sa sanya. Ar jodi bo sanwi tongkhai Tipraland bagwi Tipra Mothani MLA rok chiriklai tongphuru bo tang kok saya. Mo proshno rok se chwng ma kasaru takhuk tei bukhuk chwng. Tini oro hakchal sampani chini kwbangma warriors rok phaijak. Norok o kok chongwi tlangdi. Onek borok interlocutor no twiwi Maharaj no proshno khaio je interlocutor tangwi phailiya. Ang sao chwng thansa tongkhai interlocutor ya Bharatborshoni ni Pradhan Mantri porjonto Khumlwngo phaiwi oro chwngno chin Greater Tipraland ghushona ma khainai. Nwng thansa tongnai dai. O jagano chwng je jaga moncho khlai boktita ri tongo. Bharatborshoni BJP ni National President JP Nadda, he also delivered his speech here. A jonosobhano borok sao BJP r moha jonosobha, othocho chini plenary session ni mwswk borok phano kwrwi, matro ordek borok bai moha jonosobha khai thangkha borok hai. Omo tamo bujok bai. Omo bujogo tabukbo Greater Tipraland tei Maharaja, 90% Tiprasani bwkhao takbo Maharaja chati chwngtwi chwngwi tongo hai se. Abono se ma torjak. Sangbadik rok proshno khaio, "Maharajare to dekhi na." Ang waisa ma sakha ble, "महाराजा के लिए कुछ पत्रकारों ने पूछते रहता, बुबागरा कहाँ है, दिखाई नहीं देता।" मैंने बोला था, बुबागरा को उधर देखो, हर जगह बुबागरा दिखाई दे रहा है, हर तिपरासा के दिल में बुबागरा में दिखाई देता, bubagra tongo jotto Tiprasani bwkhao hai. Borok kok bai da chwng ma cholinai, borok hai sana naio bubagra, daily daily se norok bai gram paharo tongphaiya, norok le tang bongno hamjak. Tiprasa bai solai tongnai, tamoni langkha? 25 bochor CPM kok pogwi da thangnai. Ogur Debbarma, Jitendra Chaudhary, nini Bajubon Reang, 25-30 bochor MP khailangkha, tabuk Reboti Mohan Tripura MP, Tiprasani hamarini kok thaisa borok sai maya. Karon National Party kuno dino Tiprasani bagwi kok saglak, BJP jemon maya, CPM bo maya, boni bagwi Tiprasarok tini jara bujiyarok dophani kok sanani bagwi, even Jitendra Chaudhary theke arambho khaiwi Reboti Mohan Tripura porjonto ekdin wansarok bai thokokjagwi Tipra Mothao pok ma klai phainai borok hai. Ebo yoglak. Nukha ble, oro chini prakton montri Ata Monindra Reang oro phaijak. To tongkho ang siya hai na thang paikha. Dirghodin CPI khaiwi montri wngkha, MLA wngkha, khlai maliya. Ekta samung khlai maliya. PTG doptorni montri tongwi fund divert khai twlangjago. Ekta kok sai maliya hai takhuk. Bini bagwi tini bo Tipra Motha ma phaikha. Gori Shankar Reang ni chini borom gwnang prakton deputy speaker ni miya nok boktobyo khwnakha. Oro jokhon amora Bangali, Bangalistan dabi khaio, aphuru khai Tripuran sorkar mungsa saya hai. Ar chwng jokhon Greater Tipraland dabi khaio, aphuru khai sampradayik hinjago hai. O hao bo rajniti choli tong, chini bujinani tei kuno baki kwrwi khai se. Oro Tiprasani bagwi sudu development ya, chini nijoswo mukhyamantri, chini nijoswo police montri swnam maya khai, chwng emon dophao sogwikha, chwng kwmai mano takhukrok, jeswk phano BA MA pass tongthung, jodi political power rajyo chaloknani chini thani khomota kwrwi khai, chwng kwmai thanai. Bini bagwi jara tini ideology ni kok sanai, what is the ideology of Tipra Motha? The ideology is achieving Greater Tipraland. Mo se chini ideology hai. Mon bara tei kuno ideology kwrwi. Kwbangma kok sai mano. Kintu ang kwbang saglak, bubagra bo phai oro bini mulloban boktobyo naraknai. Takhuk tei bukhuksong norok agami din tamo wngnai, jehetu thinangni kok, bubagra saono thinangni kisa kok sai khwnadi. Thinang omono Tiprasa jodi thansa tongwi chwng lorai khaiya khe chwng kwmai thanai. Tini o joraya Debbarma Jamatia ni sotru ya, Jamatia Reang ni sotru ya, chini sotru abo sabo chwng abono ma sininai. The first thing is, chwng je borok rok bai lorai khainani, a lorai ni jaga se chwng ma sinai. Ang bubagra no onurudh khainai. Chwng je tini oro plenary session 30 ta mic thapawi tini oro boktwita rinani jaga swnamjak kha. Ani bwkhani onek kok tongmani, but I will not speak. Karon chini hano swkmanani bagwi phatarsarok koita mwtwi khe 30 ta mic thapawi plenary session khai chini ha sekka ba borok. Joto duniyani policy toiri wngo, nok bisingo kok serek serek sawino policy toiri wngo, mic thepai policy toiri khaimaya hai se. Bini bagwi ang saglak tini hai se. Policy nangnai, borono bahai khai niti bai riti bai mechennai, chini borok chwng policy khlai chwng thansa tongwi borok bai lorai ma khainai takhuk tei bukhuk song. Party ni jara, ang bo nugo onek jaga hai, jara party ni block level o president wngnai rok, borok teibo ma khatinai. Block president thangwi elaka elaka ma berainai, MLA rok elaka ma thangnai, MDC rok elaka ma thang, borok bai kutukjagwi mano. Abo obhiggota. Phung ai khe rang sanjago. Bwsa doctor bai naijaknani, Beluro chikitsa khaijaknani, tekto tongnai, kintu borok bai chwng chalnani kok ya hai. Chwng borok bai ma malainai, Greater Tipraland kok ma pirnai, Bubagra chwngno tini je message riwano, I am sure Bubagra is going to announce few key points for all the warriors. Chwng thinango bahai kai movement khlai thangnai, aborong twi Bubagra nischoi sanai hai. Bubagrani upor biswas ma narwknai, bono phan ma rwnai, tini jara nogo achugwi, obhiman khlaiwi, oro plenary session choli tong borok sio, kintu borok oro phaiya. Abo kintu belai belai kha dukho nangmani kok. Chwng dophani bagwi nongkhorjak borok rok, chwngno kebo yak tolwi twinani kok ya. Chwng se public no, sadharon borok no yak tolwi tuwi oro plenary session o tubunai chwng borok wngnani uchit hai. Borok jodi bwkha koi hai kai nogo achuk tongkhai, abo belai chaya wngnai. Ang kwbang kok sali, I think it is time for Sir BK Rangkhol, and then Maharaja will address all of you all. Kwbangma jora tongo, a jora rogo chwng kok sanai, kintu omo kok thaisa chwng ang kwchar klangnani muchungo je Tiprasa rok jodi thansa tongkhai Greater Tipraland o imang sure mukthang wngnai hai se. Abo kebo kasui mai hai. Jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung. Tei chini tini wakthi rong de nai abono maroon color ni Punjabi chumjak Bubagra kolok ayuk manwi tongthung hai se. Hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang leader of opposition party, mwchang Animesh Debbarmano nangmani kok sai khwnarwma bagwi. Tabuk ang jotono koinai tei kisa naisingdi, chwng Bubagrani kok khwnanai. Oboni swkang chwng chini president, borom gwnang president Sir BK Rangkholni thani kok khwnalaiano, o jorano bono yapharjago. Sir, o jora nini bagwi. Jotono khulumkha, hambai. Tini chini second day plenary session, Tipra Mothani. Oro achukjak tini Maharaj Pradyut Bikram Kishore, hwnkhe oro chini Leader of Opposition, Tripura Legislative Assembly, tai CM, ADC, EM rok, MDC, MLA, tai ex MLA, ex MDC, ex CM, ex EM, tai chini Bwrwi Mothani Advisor Committee ni Chairperson, tai President, tai Sikhlani President, Vice President, tai oro delegate phainai jotono ang kha kaham rio, khulumo. Onek kisu chwng khnakha. Ang bo jora jora muitu wngo je jibono chwng andolon ma khlaikha. অনেক কিছু আমরা আন্দোলন করে আসছি। আন্দোলনগুলি এখানে যারা ইয়ে আছেন, যারা বয়স্ক আছেন, বিভিন্ন কমিউনিটি থেকে, বিভিন্ন জায়গা থেকে যারা আসছেন, আপনারা জানেন, আমরা জীবনে অনেক আন্দোলন করি এবং আমরা ফলও পাই। আন্দোলন করি সত্যতার মাধ্যমে, দুঃখ কষ্ট হয়েই থাকে। কারাগারে আমাদেরকে বন্ধ করে, আমাদের উপরে লাঠি চার্জ হয়, ভালো ভালো লাঠি আমাদের উপরে, আমাদের পিঠে আসে, আমাদের পিঠ দাগ হয়ে যায়গা, অনেক লাঠি ঝাড়ুর মতন হয়ে যায়। এরকম আমরা জীবনে আমরা করে আসছি। একটা কারণে আমাদের ত্রিপুরাতে আমাদের অস্তিত্ব প্রয়োজন। ত্রিপুরা অস্তিত্ব kwmai thangkhamu. আমাদের অস্তিত্ব থাকতো না যদি আমরা ওই 65-66 সন হইতে যদি আমরা আন্দোলন না করি। কাজে আজকে তোমাদের জন্য প্রায় half a century, 100-র অর্ধেক, 50 বছরের বেশি আমরা আন্দোলন করে আসছি। আমার কয়েকটা অ্যাডভাইস খালি। এখন যারা ত্রিপুরা মথায় আছে, আমাদের অনেক কিছু সুযোগ আছে, কিন্তু আমরা যদি আমাদের এই সুযোগটা আমরা অন্যভাবে সুযোগটা নিয়ে যাই, আপনি এখানে যারা আছে সবারই এটা ক্ষতি হবে। আমার বয়সের, আমার সহ বয়সের লোক যারা পুরুষ মহিলা, আপনাদের কাছে আমার প্রশ্ন, আপনারাও তো আমাদের সঙ্গে দীর্ঘদিন আন্দোলন করেন এবং বিভিন্ন আমাদের মতবিরোধ হয়েই থাকে, কিন্তু ওইগুলি আমাদের একটা পাওয়ার কি, আমাদের ক্ষমতা যে আমরা সংশোধন হয়ে আবার একসঙ্গে কাজ করি। আমাদের মধ্যে যদি সংশোধন করার আপনার হিম্মত না থাকে, আপনার জাতির জন্য আপনি আন্দোলন করার আপনার হিম্মত নাই। যদি আমরা যদি একসঙ্গে আন্দোলন করতে চাই, you must have power to control your anger. Unless you can control your anger, your sentiment, you can never share for the deliverance of your people. You must be very careful. Today we have maximum, we are educated today, because I remember when I have revolutionized our education revolution from the year 1974. In the year 1974, I have opened English medium school right from unit number 1, Zion Hill, Rangamura. Number 2, Darchoi. Today it is 12 class. Number 3, Kamalachara. Number 4, Morpara. These are the institutions I have opened from the grassroots level. At that point of time, it was only thatched roof, bamboo splitted wall, and bamboos are chair, bamboos are bench. So, but that was the spirit God had given us in our heart to go further and revolutionize the Kokborok in Roman script along with the English medium. We did it. We did with the whole heart. From that background, your father, your mother became English-speaking scholar. And you are speaking English today, competing the international standard, national standard. So what wrong we have done? What wrong? Tamo chwng bhul khaikha ba? Chini bhul kwrwi. Tabuk jodi chaya wngkhalai, the next accusation will be on you. Because of your mistake, you are underestimating the achievement. So, the fault will be on you only. What you have done for your next generation. We have done English medium schools, linking with Shillong, linking with Oxford University course, Delhi. I link it. I got books from there. I got books from Chapla stall, Shillong, Chapla book stall. We purchase books from there, we distribute carrying on our head, on our shoulder. It was a revolution, switching over to English medium from Bengali medium. At that point of time, almost 50 government school defunct. All the students join our English medium school because they like it. And we have been able to successfully convince the parents, the guardian, we are doing not for me, we are doing for our future. Today, those who have gone to assembly in ADC, you are honored today, and you have no problem to speak in English, in Kokborok. So this is also another achievement in education. Thereby, many have taken IAS rank, IPS rank, and one Pu Darlong is there, I forgot his name, from Saikar. Tumar Mingha. What is his name? I forgot. He is likely retiring from Foreign Service cadre. He represented India in many foreign nations to become first secretary and become ambassador of the Indian Union. So we are led by our desire that we want to give our next generation a beautiful future and talented future that you should learn. Why you break your future? Tini narao jodi kuno ekta naraoni temper, if you fail to control your temper, you are a failure leader. Nini temper no nwng control khainani nini phan tongnai. Abo phan kwrwi wngkhlai nini jati no, nini ha no, nini party no bo nwng tlangmai wngnai. Kaisa chajaknai, kaisa chajakya wngnai. Aphuru nwng joliwi sarkar ma khlainai, because you broke your own house and you failed to control, to master your temper. Obo chwng tini sinai nango. Boni bai tini onno kisu kok sanani muchung yang kwbangma tongo. Onek chini speaker rok onek kisu sakha. Abono kaisa ani bwkhao phaio. Whether we take a pledge today that let me have a power to control my temper, my anger. Ani gringno, amar ক্রোধ, আমার মনে যে হিংসা নিন্দা আছে, এটা কি আমি কন্ট্রোল করতে পারবো? এটা যদি কন্ট্রোল আমি করতে না পারি, আমার নেতৃত্ব দূরদর্শী হবে না। যেহেতু you become a family broken house. Nini nokhung baijak wngnai. A man who has no control over in house anger and temper, he is a member of a broken house. Nini nok baijak, nini nok baijakni bwsa, bwsajwk bwsa wngnai nwng. Hwnkhe chini Maharaj phaikha, bini buma bupharok bai ang samung tangwi phaio. Ang chini je dynasty, Manikya dynasty, abono ang hamjago. Tini ang kuno muchungya. Aro bo ang nwng ongya, aro bo nwng ongya hinjagwi tongkha ble ang bo. Ani manthai ang muchungmani kwrwi kwrwi wngwi thangkha, ang maya ni hinya, kintu kwrwi kwrwi ongjagwi tongkha ang. Hai phano, I want to learn to control myself, because ahead of me there may be some better future. Tini onek borok phaio ani oro nogo. Chwng hai wngkha sub zonal, zonal, tamo tamo kwbangma chini institution ba, institution ni onek jaga tongo, je jaga chwng joto borokno accommodate khlai maya. Kintu ang advice khlaikha, party ni soldiers nwng ongkhonglai, party ni samung tangdi. Nwng bwrwi wngphuno, chwla wngphuno, tini very, very easily Onek chwla bwrwi tini without much labor, chini Maharaj Pradyot Bikram ji ni wansukmung bai, bini leadership bai, kuno jibono kuno ang MLA wngnai, MDC wngnai, tamo tamo wngnai, wngwi tongmani tabuk. Abo ki bo sidi siba? Siya. Tai u Tipra Motha party bo tini bisinwi, bini age bisinwi kisa bangkha. A bisingo nwng tamo asa khlaiba? Asani baire tabuk Bidhan Sabha bo member wngkha, ADC bo tini ruling wngkha. Kisa dorjo romdi ta narao. Dorjo romdi, bwkha lokdi, you will feel very, very relief. Nini bwkha kolok khlai khai, you will feel relief. I am feeling today. I sit no chair today. Ani kuno chair kwrwi, kuno jaga ang bwtwi bwtwi ani ang kwrwi. But I enjoy today. I have confidence on my next generation. Naraoni saka ani confidence tongo that you are united. Shall I repeat again? You are united. Am I right? Ang kubui de kok sa. We are united, and this united should be so strong, nobody shall be able to separate or break it. Kuno borok chini je united tongmani chwng, chini bwkha ragwi tongmani, chwngno keu bai rimaya. Onek borok yang sanai, yang sanai, chini Tripura Mothani party ni swbainani, chini Maharaj ni yakno durbol khlainani, songothon ni institutionalize no nosto khlainani phai tongmani chwng nuk tongo. Tai singo chini opposition leader Animesh ji bo sakha. Abo chwng directly, indirectly, abono nwng mukabela wngkhlai, you must resist your opponent smilingly. Bono bohai twino ekbare chwng hai dok nawi emotionally thangwi bacha khlaibo bulainai, toklainai. Nwng bo haino invite khlai wngkhe ba bono bo. Why you should invite your opposition for physical confrontation? What is the use? What you are going to achieve? Chwng andolon khlai phuro, chwng bai chwng kunu jaga walaiya. Ani senior tongnairok Bir Chandra Debbarma, bo senior most advocate in those years of 1960, 65, 66, 67 rogo bo senior advocate. Abo Agartala o tongo. Bini nogo chwng meeting khlaio. Meeting khlaiwi fifth schedule, Ponchom Toposili, regional committee, abo se chwng dabi khlaio, siya ba chwng. Songbidan siya chwng bo. Ongkhe ukil no swngkha, what does it mean? What is the meaning of regional or autonomous? We had no idea. They opened constitution. In Constitution of India, Tripura name is not written. Aphuru Tripura bumung Songbidano kwrwi. Am I clear? Ani kok buji ble na? Jehetu Maharaj Bir Bikram bo sovereign country. Tripura rajani ha, tabok chini Pradyut Manikyani bupha buphani aphuru bo crown, Raj Mukut bai oro raja. Bini ha, Japan ongthung, British ongthung, juddo choleo. Chole phuno chini Tripura no borok akromon khlaiya. Akromon khlaikha, tamo hinkhe Musolman rok, Musolman somrat rok akromon khlaiwi Feni twio u kaman chumani himmani Agartala. Abo kamanno chini Tripura soinik rok, chini rajani sipai rok, Mughal samrajyono mechenwi borokni kamanno tubmani no kaman chumani. How many of you know the history? How many you know the background? Norok sio bo, tini sinai nang, if you do not know, you must know today. And learn more and more about our ha. I'm not going to be very emotional. I spend my emotional before going to underground. I very emotion. I want to do things. And I succeeded through humbleness. Narao jodi, if you do not become humble, your demand will not come near to you. Holy things that you are demanding today. Chini Tripura Bharat Borsho ni Songbidan ni baire ba phuru. Jokhon merger wngkha, chini Maharani Kanchan Prabha Devi, chini Maharaj Pradyut ji ni buphani buma India bai merger wngkha. Merger wngpaino 49 o Tripura became an integral part of India. Aboni swkang Tripura ni bumung Bharat Songbidano kwrwi, boni bagwino Sixth Schedule provision Assam ni tongo, abo Tripura o kwrwi. Ulo jokhon Assam bo wngkha, chwng dabi khlaikha, ang onek chokko rikha, North Eastern riwi, ang joton thangwi romwi, chini Tripura no bo include khlai, tini chwng Sixth Schedule abo ADC chwng mano tini. Abono narao respect riya, narao sititwi siya, chirikhok mano, emotional wng mano. Kintu you do not respect the real things. Kubui kubui manwi bahai phaikha, obo narao sititwi siya. This is an offense. Nwng je chini achievement mankha, obo nwng jodi recognize khlaiya khlai, you will have no future. It is out of experience. I came across all these barriers. I faced no problem. Many people wanted to kill me. They are no more today. Therefore, we have to love each other. Chini opposition leader kaisa taisingo holong bai ha kaham ni kok sao. It is a very much from Bible. Sower went to sow paddy seed. Some fell on the roadside, some fell on the rocks, some fell on the roadside, some fell on the good ground. Tabuk chini bisingo holong sakani mai bwchwlwi kainai rok tongo chwng. Abo nwng sar phano bo achai maya bwle holong ba. Bolongo bo kwlaikha, bolongo bo phaiwi bo oro jabra bangmani ba jabra se bang wngkha ba bini bwthai tong maya. Nwng bo ang bo chwng emon jaga kwlainai nangnai je ha kahamo nwng ma kwlaio, chini Greater Tripuraland, chini Maharaja je tabuk chini borokno thansa khlaiwi, thansa is above unity. Thansa is, kha baksa is unity. Thansa is oneness. Khoroksa ni joto oro. Oneness chini thansa. Boni bagwi tini miya ang close khlaikha tini. Chini chairman wngnai Maharaj Pradyut ji, ani ulo kok sanai narao kaham khlai, attention khlai di. Onek proshno ni uttor bo rinai, bahai toi chini Songbidan tabuk phaikha, abong chini Rajya Committee wngthung, CWC wngthung, tabuk bo base twi chwng committee khalainai, aborok pass wngnai nango, bibhinno naroni opinion tongmano. Ani advice, opinion tongkhlai, narao chwngno swiwi ridi. Tai salnwi swk jodi protek district kiba protek block ni jodi chwng sanani wngkhlai, tai salnwi chwng chini plenary session chwng sowi kolok khlainai nangnai, kintu onek borok tonglak. Boni bagwino jeta system chwng oro sakhlainai, naraoni advice chwngno swinai, state committee khalainai, CWC rok khalaiwi, aro chwng aro joto bibechona khlainai, khlaiwi chwng dirghodin party khlai phaio, bahai twi khlainai khlaiya, a line twi chini mothano bo chwng tlangnani, ebong bo all India level phano, international level phano, Tripura Motha hinwi kaisa party tongo, o party o borokni rules, regulation, borokni law ahai, ahai, ahai. Election Commission bo abo thangnai, bo jaga chini defect tongo, abo bo borok nainai. Boni bagwi ang jotono koyo norok phaikha, onek kok sanani chwng khnakha, ebong taibo kwbangma tongo, obole chwng sharing ni subida tabok rimai wngwi tongkha. Hai phano tabok chwng jotono ang koyo, norok je baire tongnai rokbo bisingo phaidi, hablaidi, attentive, attention nawi, chini Maharaj ni kok khnawi, norok gist no tamo samani, ang tamo samani, bo tamo samani, chini speaker rok samani, bo bwtwi manwi abo norok kaham khlai siwi, norokni para thangwi, norokni jar district o, block o, sub division o, zonal o, sub zonal, jeta ekta dok ma romnai ba, aro norok thangwi kaham khlai interpretation, kaham khlai bujok rinai nangnai. Norok fail wngkhlai, norokni para borok jodi chini ba borok rohormani chwngno bujok ri maya wngkhlai, aphuru norok sobo sobo oro phaikha. Norokno ang call khlainai, tamo norok kaham khlai khnawi thangya. Ma hinnai bwle norokno ang. Ani tamo loss wngnai? Ani khoti no wngnai ta, je norok thangwi norokni parao kaham khlai bujok ri maya. Boni bai norok kaham khlai advice chwngno ri maya. Plenary ni system haino je chwng oro rajnoitik ni lecture mariya, ebong oro kuno ekta election hai tei lecture bo mariya, kintu chini motha no bahai chwng discipline, bini kuno defect free wngnai nangnai, aborokno chwng ma salaio, uansugo. Oro there is no scope of individual, khoroksa khoroksani oro scope kwrwi. Nini scope, you must be open enough for your own people, own villagers, own leaders. Nwng jodi aswk bwkha khulok maya wngkhlai, you are a failure politician, you are a failure youth leader, you are a failure women leader. Abo nwng muchung muchung, do you like? I never like it. I don't like to become a failure leader. I like to be a successful leader. I believe my younger generation, you are also convinced that you love the truth, and truth only can set you free. Am I clear to you? Thank you so much. God bless each one of you. God bless each one of you. Thank you. Thank you, sir, for your valuable speech. Phaidi hingkha khe chwng miyani simi tini sak jora chini khunju kwkrwk bai chini mokol kaichomwi naising tongmani. Chini bubagra phai sokbaikha, bini kok last khwnalainai. Bubagra! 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 Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! पहले लोग announce, they will give high level committee का report. Chini bubagra kok sana swkang, kisisa chwng high level committee ni report kisa khwnalaimani yagulono chini bubagra chwngno kok sai khwnanai. Hambai. Jara jara mai chanai hinwi thangwi tongnairokno ang koinani muchungo. Chini bubagra kok sanai jotono twrwk twrwk yang agogwi phaidi. And syndicate rogo tongwi tongnairok. Aro tongmani sini norok yang bwskango taisa agogwi phaibaidi. Belai kheno hambai bubagrano. Tini mo August House, second day plenary session. O pandao chini bubagra, the recently concluded general election to Tripura Legislative Assembly 2023. Obono twi high level committee kaisa form khlaikha, comprising six member, headed by Bijoy Kumar Hrangkhawl, chairman, myself convener of that high level committee, and the other members who are present here on the dais. Obono twinai thaisingo chini khub eagerly chini kaisa sommanito borom gwnang MLA, Borom gwnang Ranjit Kumar Debbarma, bono bini abo khubui mulyoban kok, khubui expected bo. Aboni bagwi tini mo ekta chini plenary session no je chini je outcome across the state, including nini 42 assembly constituency ni report, tai oro succeed and unsucceeded total oro tongo. Ar chini elected MLA rok bai hinkhe abo exempted. Borok bagwi chwng nai mane nana tongmani report, aboni khubui dukhito, abo exempted khlaikha chini bubagra bo soyong, bo norong thani report naha kana verbally, aboni bagwi chwngno permission puila o tongphano ulo abono abo suspend khlaikha. This is the only reason. We have no ill intention to meet with our elected, newly elected MLA. Oka belai kheno no hambai, tabuk chini mo report no chwng chini bubagra, chini party ni chief no chwng hand over khlainai. Jodio o report on 7th May o no chwng submit khlaikha. Haiphano jehetu mo chini mohoiti ekta plenary session, oro joto public ni tai sommanito leader ni thani o bwskango submit khaina bagwi bubagra on request, bubagra request khaimai chwng tini noni bwskango bono submit khainai. Hambai, thank you. Jotono khulumkha. आज ये स्पीच देने से पहले मैं आप सबको एक दुखी का खबर देना चाहता हूं। हमारे एमडीसी उमा शंकर देबबर्मा के पिताजी का आज देहांत हो गया और अगर हम लोग एक परिवार हैं, हम एक दूसरे तिपरासा को प्यार करते हैं, तो आप लोग सब प्लीज खड़े होकर 30 सेकंड्स के लिए उमा शंकर देबबर्मा के पिताजी के लिए श्रद्धांजलि के लिए 30 सेकंड्स के लिए please keep silence. Thank you. आज यहाँ मैं बुबागरा भाषण देने नहीं आया है। यहाँ में मैं आपसे बात करने आया हूँ, आपके संग डिस्कशन करने आया हूँ। और सबसे पहले मैं अपने प्रेसिडेंट, प्रेसिडियम विजय कुमार रांखोल, यहाँ में हमारे सीनियर लीडर्स हैं, एलओपी हैं, एमएलएज हैं, एक्स मिनिस्टर्स हैं, सीईएम हैं, एमडीसीज हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, YTF president, TWF president, TISF, TCF, सबको मैं thank you बोलना चाहता हूँ। 2 दिन का ये प्लेनरी सेशन था और मैं यहाँ में ओपन राउंड भी करना चाहता था। सुरजीत मोग ने कल मुझे फ़ोन किया कि ओपन राउंड करो, ओपन डिस्कशन करो। मैंने आपके लिए 1 घंटा अलग से रखा था ओपन डिस्कशन के लिए कि कोई भी बात कर सके। I am sorry, क्योंकि स्पीकर्स ने इतना लंबा वक्तव्य दिया है कि आपको चांस नहीं मिला। मैं माफ़ी मांगता हूँ आपसे। लेकिन यही प्लेनरी सेशन मैं हर जोनल में करना चाहता हूं अगले एक महीने के अंदर। और उस जोनल में ख्वाई हो, नॉर्थ त्रिपुरा हो, साउथ हो, गोमती हो, सिपाहीजाला हो, धलाई हो, उन्नकोटी हो, वहाँ में 2 दिन का प्लेनरी सेशन होना चाहिए और उस डिस्ट्रिक्ट के हर लीडर्स को आना चाहिए। बुबागरा भी रहेगा वहाँ में। और जैसा यहाँ में हुआ है, शाम को बैठो, खाना खाओ, बात करो, एक रात रुको, next day plenary करके वापस जाओ। और ये जो आईडी कार्ड्स मिला है, जो आपको अभी कॉन्स्टिट्यूशन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, जो बैग्स दिया जाएगा, बैज दिया जाएगा, वो करना चाहिए। और मैं ये एक महीने के अंदर करना चाहता हूँ। I request all leaders, बड़ा या छोटा, आप लोग इसके बारे बात कीजिए। और एक चीज़ होना चाहिए कि प्लेनरी ख़त्म होने के बाद सबको एक संग खाना भी खाना चाहिए, सबको एक संग बैठना चाहिए। Thansa सिर्फ भाषण से नहीं होता है। Thansa को आपको समझना पड़ेगा। मैं यहाँ में एक स्पीच लिख के आया था, लेकिन मुझे लगता है कि भाषण से कुछ नहीं होगा। पहले आपको पार्टी का सिस्टम समझा दें। Is the presentation there? आज पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन बन गया है और पार्टी को, like what Dolly rightly said, pyramid effect, नीचे से मैं ऊपर करना चाहता हूं, ऊपर से नीचे नहीं करना चाहता हूं। तो ये है हमारा पार्टी का स्ट्रक्चर। आपको कागज में भी दिखाया जाएगा, लेकिन रंजीत, आपने ठीक कहा, 120 मेंबर नहीं चाहिए। हमने ये स्ट्रक्चर देखा है, आपने देखने से पहले गोली मार दिया रंजीत, हमने तो ये बना के रखा है। इसमें ना वर्किंग प्रेसिडेंट है, ना 120 मेंबर है, ये पूरा स्ट्रक्चर है। ब्लॉक में one president, one vice president, one general secretary, one organization secretary और हर गांव से, हर वीसी से एक मेंबर होना पड़ेगा। डिस्ट्रिक्ट में भी one president, one vice president, one general secretary, one organizing secretary और two members from every district. हमने ब्लॉक को बढ़ा दिया है, अब ब्लॉक 58 होगा, क्योंकि हमको वीसी इलेक्शन और एडीसी इलेक्शन के बारे में तैयारी करना है। मैंने पहले क्या देखा था कि राइटफुली जो लोग राजबाड़ी में आते हैं, महाराजा के संग सेल्फी लेते हैं, राजबाड़ी के सामने वीडियो बनाते हैं, उनको कहीं में कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रहा था। मैं आपको एक बात बोलूं, वो इम्पोर्टेंस मैंने नहीं दिया, आपने दिया। मैं आज तक नहीं जानता हूं पठान कहां से आया, मेरा रिश्तेदार है? डेविड मुरासिंग को उठाया मैंने, मेरा परिवार का है? विश्वजीत कोलोई का संग कोई रिश्ता है? पूर्णचंद्र मेरा भाईगना है? भवरंजन को मैं 2019 से पहले जानता था। डॉली को मैंने 2021 में मिला। सौदागर कोलोई को मैं डेविड मुरासिंग के संग मिला, उनको लाया। यहाँ में जेम्स है, दिल्ली में मिला। कोई निगोशिएशन तो नहीं किया हमने। गणेश को मैं पहचानते ही नहीं था। सोहेल को मैं 2019 में शुक्ला के संग पहले बार आया, तब मैं मिला। यहाँ में नंदिता, मैं जानते नहीं था, लेकिन मैंने क्या सोचा, राजेश त्रिपुरा, संजय मानिक, रंजीत, इनको मैं जानता नहीं था, लेकिन मुझे लगा कि एक कमिटमेंट है dopha के लिए फाइट करने के लिए। हाँ, सीनियर लीडर्स हैं, विजय बाबू हम हमेशा जानते थे, मेवार को मैं बचपन से जानता था, राजेश्वर को पहले से जानता था, विजय बाबू को कौन नहीं जानता, अनिमेश को कौन नहीं जानता। लेकिन मैंने सबको, मुझे लगा कि ये लोग गरीब फैमिली से है, इनका ना पिताजी एमएलए था, ना इनका कोई परिवार में कोई बिजनेसमैन है, उद्योगपति है, ये आपका जैसा एक गरीब तिपरासा है, इनको चांस मिलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ गलती किया, तो मैं माफ मांगता हूं। हर regional party, NCP हो, आरजेडी हो, शिवसेना हो, समाजवादी पार्टी हो, अपना परिवार को आगे करता है, अपना फैमिली को आगे करता है। आज कांग्रेस में भी फैमिली है, बीजेपी में भी फैमिली है। मेरा मौसी चीफ मिनिस्टर था राजस्थान का, आज ज्योतिरादित्य सिंधिया है। शिवराज चौहान का बेटा पॉलिटिक्स में है, कांग्रेस में पॉलिटिक्स में परिवार है। लेकिन जब मैंने तिपरा मोथा स्टार्ट किया, तब मुझे लगा कि मेरा फैमिली को मैं आगे नहीं रखूंगा, मेरा फैमिली तिपरासा है, तिपरासा को प्रमोट करूंगा। गलती हुआ है, और सबसे बड़ा गलती क्या है? कि आज भी तिपरासा अपना बारे पहला सोचता है, उसके बाद कम्युनिटी के बारे सोचता है। Nobody thinks about the community, they think about themselves. पहले अपने बारे, उसके बाद अपने गांव के बारे, उसके बाद अपना सरनेम के बारे। मैं देबबर्मा, मैं जमातिया, मैं कोलोई, मैं रियांग, मैं त्रिपुरा, मैं चकमा, मैं मॉग। उसके बाद जब डंडा खाता है ना आप लोग, तब आप तिपरासा के बारे सोचता है। My education was in Shillong. Shillong में जब कोई बुकुंग बारा मुझसे मिलने आता था, मैं पूछता नहीं था, "आई, आप देबबर्मा है, आप रियांग है, आप जमातिया है।" मुझे लगता था सब हमारा है। अब त्रिपुरा में आके मालूम पड़ा कि प्रॉब्लम हम लोगों का थिंकिंग में है, सोच में है। कुछ गलत बोल रहा हूं? ग्रेटर तिपरालैंड, क्या है ये ग्रेटर तिपरालैंड? ग्रेटर तिपरालैंड में आपका भविष्य सिक्योर होगा, इसके लिए मैंने फाइट किया। मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, सिटिंग प्रेसिडेंट, बड़ा पोस्ट है, it's not a small post, Vijay Babu. National party का sitting state president, Sikkim in-charge, secretary, All India Congress. NRC और सीएए के मुद्दे में मैंने रिजाइन करके मैंने आपके संग अपना ईमानदारी दिखाया। लेकिन मैं क्या देखता हूं, आज मुझे एमडीसी का टिकट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं ईएम नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं मंत्री नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज अगर हमको पार्टी में ये पोस्ट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। मुझसे गलती हो गया। और यही प्रॉब्लम आईपीएफटी में भी है, क्योंकि ये प्रॉब्लम मोथा का नहीं है, ये प्रॉब्लम तिपरासा का है। दूसरा प्रॉब्लम निकला है। पहले मैं प्रॉब्लम बोलता हूं, मैं पार्टी का निंदा नहीं करता। I love my people, I love my community, I love my Tipra Motha. पहले 2021 में कौन निकला? MDCs, EMs. 2 साल बाद असेंबली इलेक्शन हुआ, एमएलएज आया, 13 एमएलए। अब मैं क्या देखता हूं? एमडीसी और ईएम, बुबागरा मुझे इनवाइट नहीं किया, बुबागरा वो ज्यादा वो कर रहा है, बुबागरा ये कर रहा है। प्रॉब्लम क्या है जानता है? आपका घर में बच्चा है, किसी के पास दो बच्चा होगा, पहला बच्चा पैदा होता है, 5-6 साल के बाद दूसरा बच्चा पैदा होता है। जब दूसरा बच्चा पैदा होता है तो माँ बाप दूसरा बच्चा को भी देखता है। पहला बच्चा को लगता है, अरे, पहले तो हमको सब अटेंशन दे रहा था, अब किसी और को अटेंशन मिल रहा है। पहले एमडीसी, ईएम को फीता काटने के लिए बुलाया जाता था, अब एमएलए को भी बुलाया जा रहा है, हम तो निग्लेक्ट हो गया। उनको ये बात नहीं समझ में आता है कि माँ बाप के लिए पहला बच्चा भी एक ही है, दूसरा बच्चा भी एक ही है। मुझे बोला जाता है, आप बताइए बुबागरा, आप किसको ज्यादा प्यार करता है? वो खराब है, वो खराब है। अपने बारे अच्छा बोलो, दूसरे के बारे खराब मत बोलो। विजय बाबू, हेट्रेड, एंगर, ये जो गुस्सा, नफरत, क्रोध, कुछ मिलेगा? क्रोध दिखाना है, फ्रस्ट्रेशन दिखाना है, तो तिपरासा को क्यों टारगेट करता है? जाके उनको टारगेट करो जिसने आपको नीचे रखा। थानसा उसको बोलता है। उस दिन शुक्ला ने जो भी बोला, मैं आपको विनती करता हूं, आप मार के किसी को अपने पास नहीं ला सकते, प्यार से ला सकते हो। आईपीएफटी को भी तिपरा मोथा से प्यार समझना पड़ेगा, लेकिन पहले हमको एक दूसरे को प्यार करना पड़ेगा, तभी तो कोई आएगा। बहुत लोग आईपीएफटी से आया है, धनंजय आया है, मेवार आया है, गीता आया है, प्रकाश आया है, बहुत लोग आए हैं, वृषकेतु आया है। आप पहले सोचिए, हमने उनको प्यार दिया, हमने उनको इज्जत दिया? Phaidi, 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 Bubagra bola ra phaidi. जब आता है तो हम लोग प्यार देता है। I am very sorry to say, हम एक दूसरे को प्यार नहीं कर सकते तो बाहर को क्यों प्यार करेंगे? Tipra Motha, Animesh, you spoke, Gauri बाबू कल बहुत अच्छा बात किया। रंजीत, आपने बहुत अच्छे तरीके से अपना पॉइंट रखा। I respect freedom of speech, होना चाहिए कि नहीं? Freedom of love भी होना चाहिए। तो थोड़ा आपने जो बोला, इमोशन में बोला, इसके बाद गला भी मिल लो। एक दूसरे को गोली मारने से कुछ नहीं होता है। देखो, ये है ना, मोदी जी बोलते था, "वसुधैव कुटुम्ब भव।" गला मिलो। आप बुबागरा को देखो, यहाँ में आपने फेसबुक के बारे बात किया, अच्छा बात है। बहुत लोग, "हे लेमन, आप तो हमको कॉपी करता है, काला कुर्ता, अपन काला चश्मा।" नो प्रॉब्लम, ठीक है, अभी भी कॉपी कर सकता है आप। लेकिन जो बुबागरा बात बोलता है, उसको रोल मॉडल बनाओ। जो प्यार के बारे बात करता है, जो अपना तिपरासा को दिल से प्यार करता है, उसको भी कॉपी करो। सिर्फ वो आईफोन लेके, ईयरपॉड्स लेके, काला चश्मा, स्कॉर्पियो लेके, ठीक है, आपका उम्र है, लेकिन बुबागरा का जो सिद्धांत है, उसको भी कॉपी करो। Party is not important. Party is not important. क्या मैं बोर कर रहा हूं आपको? कुछ गलत बोल रहा हूं तो आपको अगर भूख लगा तो आप चले जाइए। मैं अकेला बोलते रहूंगा। फेसबुक लाइव जा रहा है, फेसबुक भी इतना खराब नहीं है। 1980 में फेसबुक नहीं था, चौबा था। अब अगर कम्युनिकेट करना है, सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, त्रिपुरा से बाहर भी, तो सोशल मीडिया का हमको इसका रखना पड़ेगा, समय के संग बदलना भी पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग बोर हो रहा है, आप लोग थक गया है, भूख लगा है, तो आप लोग चले जाइए। लेकिन अगर बैठ के सुनना है, तो एक बात समझिए, हमारा क्या challenge, what is the challenges of Tipra Motha? Number one challenge कि हम लोग करप्शन को कैसा रोकें। आज हमारा फाइट करप्शन के अगेंस्ट भी है। और अगर करप्शन को रोकना है, तो सबसे पहले ये कॉन्ट्रैक्टर राज, ये सिंडिकेट राज, ये लोग जो तिपरासा एरिया में तिपरासा कॉन्ट्रैक्टर कच्चा जमीन बनाता है, जो लोग ऑफिसर को बिगाड़ता है, जो एमडीसी को आके पैसा देता है, वैसा लोगों को भी समझना चाहिए। हम लोग का तिपरासा लोग कि आप धंधा कर रहा है, आप कॉपी कर रहा है अगरतला का लोगों को। तिपरासा का प्रॉब्लम और बड़ा है। करप्शन को अगर रोकना है तो सिर्फ MDC, EM, CEM, MLA से नहीं रुकेगा, लोकल लीडर को भी करप्शन को रोकना पड़ेगा। आप लोग खुद कॉन्ट्रैक्टर बन गया है बहुत जगह में। ताली कम मिलेगा हमको, सबको पैसा चाहिए, पैसा चाहिए ना, चाहिए ना पैसा। मैं लेके आऊंगा government of India से, लेकिन वो पैसा हमारा कम्युनिटी का है, वो पैसा हमारा बच्चा का है। आज हमारे सोसाइटी में करप्शन जैसा घुसा है, not only नेता, स्कूल में करप्शन है, ऑफिसर लेवल में करप्शन है, मंदिर में करप्शन है, चर्च में करप्शन है, करप्शन सब जगह फैल रहा है। और अगर आपको अपना कम्युनिटी से प्यार है तो सबसे पहले आपको लालच को छोड़ना पड़ेगा। लालच ही आपको दबाएगा। करप्शन स्टेट में भी है। Leader of the opposition Animesh ने बोला, मुझे लीडर मत बोलिए, opposition leader, can I call you opposition MLA? ADC में सिर्फ 2% बजट आया, 2%, 2.7%। 35%, 15 लाख लोग तिपरासा जो एडीसी में रहते हैं, उनको सिर्फ 2% पैसा मिलेगा और 65% जो तिपरासा नहीं है, जो एडीसी से बाहर है, कुछ कुछ तिपरासा भी है, उनको 98% मिलेगा। ये सबका साथ सबका विकास है? ये डेवलपमेंट है? ये डेवलपमेंट है कि नहीं? ये डिस्क्रिमिनेशन है। ये डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ तिपरा मोथा के संग नहीं है, ये डिस्क्रिमिनेशन हर वो बुकुंग बारा, हर वो तिपरासा जिसने बीजेपी को भी वोट किया, जिसने सीपीएम को वोट किया, जिसने वोट नहीं किया, उनके अगेंस्ट भी डिस्क्रिमिनेशन है। क्योंकि ये 2% नहीं देखता है कौन है तिपरा मोथा, कौन है सीपीएम, कौन है कांग्रेस, कौन है बीजेपी। वो लोग देखता है कि तिपरासा एडीसी एरिया में सिर्फ 2.7% रुपया दिया गया। क्यों? इलेक्शन के पहले तो घोषणा पत्र में सब चीज बोला गया। आज I am proud of my MLAs. मुझे गर्व है अपने एमएलए से कि उन्होंने असेंबली में हलचल किया है। दिल्ली से फोन आया, अरे, आपने तो त्रिपुरा में वो कर दिया जो यूपी में समाजवादी पार्टी नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो मध्य प्रदेश में कांग्रेस नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो महाराष्ट्र में शिवसेना नहीं कर सकता है। त्रिपुरा में हमारा 13 एमएलए ने हमारा 13 एमएलए ने उनको दिखाया कि तिपरासा का थानसा रहेगा तो हम लोग क्या जवाब दे सकते हैं। ये पहली बार है कि 13 एमएलए मिला? पहले भी तो 20 एमएलए था, 19 सीपीएम का, एक विजय रंखल। जब महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट का नाम को बदल के उस समय कुछ और नाम दिया जा रहा था, 19 का 19 एमएलए चुप बैठा, चुप बैठा। ये हम लोग का बुरा सीनियर, उग्रपंथी, खराब आदमी। उस time I didn't even know you, Vijay Babu, we didn't know each other. ये आदमी उठ के बोला, I oppose. उसको बोलता है फाइटिंग का स्पिरिट। एक दूसरा से फाइट करने से क्या मिलेगा? जो डेविड मुरासिंग ने कल बोला, महाराज, हमको मूवमेंट चाहिए, हमको भी मूवमेंट चाहिए, लेकिन मूवमेंट से पहले थानसा चाहिए। ये प्लेनरी सेशन क्यों किया? दिल का बात रखने के लिए। डिस्ट्रिक्ट लेवल में प्लेनरी सेशन अगले एक महीने के अंदर सब जगह में करना क्यों है? थानसा के लिए। बंदूक में गोली नहीं है अभी। प्लेनरी सेशन हर जोन में करो, बुबागरा आएगा, बंदूक को भारी करो, तब मूवमेंट शुरू होगा। ये मीडिया, आज रंजीत ने फायरी स्पीच दिया तो सब बोलेगा रंजीत ने पार्टी का खिलाफ बोला। रंजीत ने तो मेरे खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। कुछ बोला रंजीत आपने बुबागरा के खिलाफ? आप प्यार करता है कि नहीं हमको? Do you love me or not? खड़ा होके बोलो ना। अरे अनंत बाबू, अनंत बाबू, आप तो मेरे लिए मोमो लाता है, आप मुझे प्यार करता है कि नहीं? अगर आप, गणेश कहाँ है? मायुंग, आप प्यार करता है कि नहीं? गला मिलो, प्यार से बात करो। और आपको एक बात मैं बोल रहा हूं प्यार से, 5 लाख रुपया मैं दूंगा, खुमुलुंग में नया जगह में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस को शुरू करो। 5 लाख मैं आज कमिटमेंट दे रहा हूं। हाँ कि नहीं? किसी का डोनेशन नहीं चाहिए गणेश, और आप लोग भी कंट्रीब्यूट करो। 5 लाख मेरे तरफ से आज ही ले जाओ, जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ, हम लोग बनाएगा। और जोनल लेवल को बुबागरा आज बोल रहा है, क्लियरली बोल रहा है, सात जोन और है, खुमुलुंग को छोड़ के सात जोन और है। हर जोनल लेवल में बुबागरा 5 लाख रुपया आपको देगा। आप लोग पार्टी ऑफिस जमीन खरीद के तिप्रा मोथा के नाम में, तिप्रा मोथा के नाम में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ। ये पार्टी किसी का भीख से नहीं चाहिए हमको, राजा का पार्टी है, जमीन में लेकर खरीद के हम लोग बनाएंगे। सबसे बड़ा गलती, सबसे बड़ा गलती आंचलिक पार्टी का यह था कि हमने हमेशा डोनेशन में काम किया। सबसे बड़ा गलती आंचलिक पार्टी का क्या था? एनसी देबबर्मा आठ एमएलए लेके भी मेवार युवदे पार्टी ऑफिस नहीं बना सका। आज इस मंच से बुबागरा आपको बोल रहा है, आठ जोनल में पांच, आठ जोनल में आठ ऑफिस होगा, 5 लाख रुपया, 40 लाख रुपया बुबागरा पार्टी को डोनेट कर रहा है। ठीक बोला ना एंथनी? वहां में नंदू है, वहां में अबू खैर है, ये पार्टी को मैं, रंजीत बाबू आप वहां में हैं, ये पार्टी को मैं सबसे पहचानता हूं। रंजीत बाबू, यहां में बुरी बदल है। थानसा को तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है, आप लोग मानता है कि नहीं? कभी रेगा के नाम में, कभी नौकरी के नाम में, ये कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी देर के बाद दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी देर बाद दे दो, सब लोग बैठ जाओ। कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, सबको मिलेगा। थानसा को तोड़ने का प्रयत्न हो रहा है, हाँ कि नहीं? यस नहीं, पीछे वाला बोलो यस, आगे तो यस बोले ही गए। कैसे? कभी भाषा में कॉकब्रॉक, काउब्रू, हालाम। मैं, बाबा रंजन, गौरी बाबू, डॉली, नंदिता, यहां में जो भी हमारा ब्रू है, मैं आपको एक प्रपोजल देना चाहता हूं। एक संग बैठ के बात करो। हम लोगों का भाषा है तिप्रासा। Kau Tiprasa, Kok Tiprasa, भाषा है तिप्रासा। ब्रू लैंग्वेज कितना मीठा है, it's such a sweet language. Jamatia language हमको तो बहुत अच्छा लगता है। अरे पूर्णो, पठान, संजय, कलॉय तो अब कॉकबरोक ही बोलता है, काउब्रू बोलता है, कॉकबरोक बोलता है। इतना अच्छा लैंग्वेज है रूपिनी। त्रिपुरा, हमारा राजेश नहीं है, चुबलाई बुथु वीरेंद्र बाबू बोलते रहता है, हंशो है वहां में, देवजीत है। हम लोग का भाषा ऑलमोस्ट 90% सेम है। अब नाम क्या रखना है, वो हम लोग बैठ के डिसाइड कर ले। लेकिन ये बात को डिसाइड करने वाला कोई कमिटी नहीं होगा जिसका लीडर वांसा है। ये तिपरासा का प्रॉब्लम है, तिपरासा बैठ के बात करेगा। बाहर में जाके अपना गंदा कपड़ा को धोने से पूरा गांव भी देखता है कि घर का गंदगी बाहर गया। ठीक बोला? लेकिन हम हर भाषा को, हर डायलेक्ट को, भाषा और डायलेक्ट में फर्क है। There is a difference between dialect and language. Bangla में भी আমি এই জায়গাতে আসবো, এই জায়গাতে আমি আইতাম না, তুমি বসে যাও, তুমি এখানে বও। আমি সিলেট দিয়ে আইছে তো, ফ্যান ফেফর লিয়া ফুকুরে ফাথর ফালাই দিছে। तो क्या आप अलग अलग भाषा करेगा? এই আমার দায়িত্ব নেই, এই তো হইবে না। अलग अलग, बांग्ला बांग्ला है, भाषा बंगाली है, बदल सकता है। कुमिल्ला में कोई अलग बोलता है, ब्राह्मणबाड़ी में कोई अलग बोलता है, पश्चिम बंगाल में घोटी बोलता है, सिलेट में सिलेटिया बोलता है, फुसका बोलता है। हिंदी में भी वही है। अरे, हम तो बिहार से आए हैं, लल्लू बोलता है, भोजपुरी है, बिहारी, भाषा तो एक ही है। लेकिन ये डिसाइड कौन करेगा कि भाषा का क्या होना चाहिए? ये हम लोग डिसाइड करेगा। बाहर का कोई भी आदमी डिसाइड किया तो थानसा को तोड़ने का चक्कर में है। You have to be very careful. Gauri Shankar Reang ने कल एक बात बोला, थानसा को तोड़ने का चक्कर है मणिपुर। Oh, my Tiprasa people, Manipur is an experiment. Tripura, Tiprasa identity will be a reality. अगर मणिपुर में ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हुआ तो त्रिपुरा में भी होगा। Be careful, समझ के रखो। ये लोग अलग अलग तरीका से हम लोगों का थानसा को तोड़ने का कोशिश करेगा, अलग अलग तरीके से। थानसा को नहीं टूटने दो, थानसा को नहीं टूटने दो। थानसा टूटा तो बहुत मुश्किल होगा। हमारे चकमास को, जिनको मैं खुद अपना मानता हूं, डिमांड हुआ है रीजनल काउंसिल का, डिमांड कीजिए। अरुणाचल में भी डिमांड कीजिए। अरुणाचल में डिमांड कर पाओगे? नहीं। मैंने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल देखा है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का कोई पावर ही नहीं। जब आज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, एडीसी में 15 लाख लोगों का कुछ पैसा नहीं मिल रहा है, 1 लाख लोग रीजनल काउंसिल मांग के आपको क्या मिलेगा? आपको डिमांड करना है तो लैंग्वेज डिमांड करो, आपको डिमांड करना है तो और MLA seats demand करो। अगर डिमांड तिपरासा को करना है तो जमीन का अधिकार के बारे डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो स्कूल को English medium school में रख के डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो डिमांड करो हॉस्पिटल, डिमांड करो अच्छा रास्ता, डिमांड करो। 2% से कुछ नहीं मिलेगा। हमको 50% डिमांड करना चाहिए, ये जगह हमारा है। अलग अलग करके डिमांड किया तो ना मैतेई को कुछ मिलेगा, ना कुकी को कुछ मिलेगा, ना जमातिया को कुछ मिलेगा, ना चकमा को कुछ मिलेगा, ना त्रिपुरा को कुछ मिलेगा, ना मुरासिंग, तोताराम, कलॉय, रूपिनी, काइपेंग को कुछ मिलेगा। अगर डिमांड करना है पुरनो ईएम, बोंगचेर भाषा, सिर्फ 40 लोग बाकी है त्रिपुरा में। कार्बोंग को भी प्रोटेक्शन के लिए हमको कुछ करना चाहिए। एक लैंग्वेज काउंसिल बनना चाहिए, लेकिन जो भी हो, अंदर होना चाहिए, बाहर में नहीं। ये अगर हमने किया तो नेक्स्ट जनरेशन बच के रहेगा। बहुत लोग मेरे ऊपर विश्वास नहीं करते, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं कि आज आसाम में डीलिमिटेशन हुआ, हुआ कि नहीं? क्यों हुआ? हेमंत बिस्व शर्मा, आसाम का मुख्यमंत्री ने अपना माइंड मेकअप किया कि असमिया को आसाम का मुख्यमंत्री होना चाहिए, इसके लिए डीलिमिटेशन किया। आज अगर हम लोग का डिमांड है ग्रेटर तिपरा लैंड, क्योंकि तिपरासा को अपना अधिकार चाहिए, तो हम भी वही कर रहा है जो डीलिमिटेशन के साथ आज हेमंत बिस्व शर्मा आसाम में कर रहा है। कोई तो उसको अपोज नहीं कर रहा है। क्यों? जब तिपरासा कुछ डिमांड करे तो खराब है, कोई और करे, very good idea, Tiprasa करे, very bad idea. आप लोग सोचो, क्या है ये? सब लोग बोलता है। उस दिन मुझे बहुत दुख लगा, मुझे लगा कि मैं छोड़ ही दूं पॉलिटिक्स उस टाइम। किसी ने बोला, "बुबागरा, आप तो सिर्फ देबबर्मा को प्यार करता है।" मैं महाराजा बीर विक्रम का नाती। I was born a Tiprasa. I will live as a Tiprasa and I will die as a Tiprasa. Bhavaranjan, Philip, Bruno यहाँ में नहीं है, साउबुंगा नहीं है, फिलिप अपितो बीजेपी में चला गया, डॉली, you know कितना काम किया हमने ब्रू अकॉर्ड के लिए। जब हम लोग का ब्रू लोग कंचनपुर में फायरिंग रेंज के लिए हटा रहा था, मैं गया कांग्रेस के साथ। कांग्रेस पार्टी ने मेरा अपोज किया, तभी भी मैं गया, क्योंकि फायरिंग रेंज में ब्रू लोगों को हटा जा रहा था। नकुल जॉय, जब Bru accord sign हुआ, ना मिजोरम का गवर्नमेंट, ना कांग्रेस, ना सीपीएम, ना बीजेपी। मेवा, आप भी गया था कंचनपुर, "চলে যাও, আর রাশন পাওয়া যাবে না।" हमारा ब्रू लोगों का राशन को रोक दिया, हंगर स्ट्राइक था। एक 4 महीने, 5 महीने का बच्चा मर गया। मैं सब एनजीओ को लेके we went to Kanchanpur. उसके बाद मैं अमित शाह से मिला। "सर, आप तो देश के होम मिनिस्टर हैं, हमारे ब्रू लोग त्रिपुरा के हैं, डुम्बुर हुआ तो हटाया गया, दांगा होता है तो ब्रू को हटाया जाता है, हमारे लोग हैं, आप बांग्लादेश से लोगों को त्रिपुरा में रखते हैं, हमारा ब्रू को आप, हिंदुस्तान के लोगों को आप रेफ्यूजी बोल रहे हैं, ये तो रेफ्यूजी नहीं है, प्लीज कुछ कीजिए।" मेरे सामने फोन उठा के उन्होंने चीफ मिनिस्टर को फोन किया, बोला, "ब्रू को रखना चाहिए त्रिपुरा में।" 2 महीने के अंदर, 16th of January 2020, Bru को जगह दिया गया। कितना अटैक हुआ मेरे ऊपर, नागरिक सुरक्षा मंच, मुकुटहीन राजा गला काट देगा, कितना गाली सुनना पड़ा। किसके लिए? हमारा ब्रू को आज त्रिपुरा में जो पैकेज मिला है, कितना मिला? 724 करोड़। मुझे 1 रुपया मिला? मुझे 1 रुपया मिला? मुझे नीर महल मिला? मुझे संपत्ति मिला, रांग मिला? 724 करोड़ मिला हमारा ब्रू लोगों को, 1 रुपया नहीं लिया। आज मीडिया में सुनाई पड़ता है, 300 करोड़ रुपया खाया महाराजा ने। इसके लिए छोड़ना चाहता हूं राजनीति। आज अगर अंडरस्टैंडिंग करना होता तो चीफ मिनिस्टर अनिमेश बनेगा, मिनिस्टर विश्वजीत बनेगा या अपना वृषकेतु बनेगा या पठान बनेगा या फिलिप बनेगा, चित्तू बाबू बनेगा। कैबिनेट मिनिस्टर बन जाएगा, एडीसी में डायरेक्ट फंडिंग आएगा, सबको पैसा मिलेगा, इंग्लिश एजुकेशन मिलेगा। ये सब आपको मिल रहा है, मुझे क्या चाहिए? मैं क्या मिनिस्टर बनना चाह रहा हूं? मैं क्या एमपी नहीं बन सकता था? मुझे क्या मिल रहा है? पैसा मिल रहा है मुझे। एग्रीमेंट में नीर महल, नुयुंगमा का म्यूजियम मिलेगा? कहाँ है मुरा? कहाँ है मुरा? कुछ मिल रहा है हमको? हमको सिर्फ गाली मिल रहा है, हमको सिर्फ थू मिल रहा है। हमारे ऊपर रोज बांग्ला न्यूज़पेपर में रोज मेरे खिलाफ गाली, पैसा खाया, चोर, बेच दिया। क्या मिल रहा है मुझे? मैंने विजय रांखल को बोला, अनिमेश को बोला, मुरा आपको भी बोला, मुझे सिर्फ अच्छा नाम चाहिए कि बीर विक्रम का नाती ने अपना कम्युनिटी को कुछ दिया, तो मेरे मरने के बाद एक अच्छा सा मेरे नाम में, जहां भी मैं मरूंगा, एक समाधि बना देना और आप लोग हमको इज्जत देना, रिस्पेक्ट देना, मेरे लिए वही काफी है। लेकिन मैंने एक चीज सीखा, आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करते। पार्टी बनाओ, स्ट्रक्चर बनाओ, बनाऊंगा भी, लेकिन एक प्रॉब्लम होगा। महाराज को सब प्यार करता है, राधा बाला भी करता है, सिंधु कन्या भी करता है, विश्वजीत भी करता है, राजेश्वर भी करता है, पूर्णो भी करता है, रथिंद्र भी करता है, फिलिप और भवरंजन भी करता है, सौदागर कोलोई भी करता है, पाथानलाल भी करता है। प्रॉब्लम है, आप लोग एक दूसरा को प्यार नहीं करता। Thik kok saka? Kubui kok? तो मैं क्या करूं? ये क्रोध, नफरत, हेट्रेड को बदलो। मैं पूरा जिंदगी आपके साथ नहीं रहूंगा। I am tired. मैं थक चुका हूं। मेरा भी परिवार है, मेरा भी मां है, उम्र हो गया है, मेरा भी एक परिवार होना चाहिए। आप लोग बोलते, "बुबागरा आप नहीं रहेगा तो हम लोग का क्या होगा?" अरे, आप लोग अपने आप को उठाइए ना। मेरा काम है आपको प्लेटफॉर्म देना, मेरा काम है आपको एक चांस देना, लेकिन चांस आपको नहीं दे रहा हूं, मैं चांस अनिमेश को नहीं दे रहा हूं, मैं चांस तिपरासा को उठाने के लिए कर रहा हूं। और एक दूसरे से झगड़ने से कुछ नहीं मिलेगा। और अंडरस्टैंड करो, शुक्ला चरण नोआतिया ने आपको डिनाई नहीं किया है। विकास देबबर्मा ने आपको डिनाई नहीं किया है। प्रमोद रियांग ने आपको डिनाई नहीं किया है। संतना चाकमा ने आपको डिनाई नहीं किया है। आपको डिनाई किया गया है तो उनका मालिक ने आपको डिनाई किया है और इन लोगों को बोला है कि ये बात बोलो। असली दुश्मन कौन है? कौन आपको खेल रहा है? उसको आइडेंटिफाई कीजिए। हां, we lost Krishnapur. दुख लगा महेंद्र। कहां है महेंद्र? लेकिन सबसे दुख कब लगा? जब जैसा ही आपका रिजल्ट आया, किसी ने हमको फोन किया और बोला, "अरे, महेंद्र तो हार गया महाराज, हम बोला था ठीक कैंडिडेट नहीं है।" पूर्णो, जब आप हारा ना बागमा, दुख मत करो, ये आपका सबक है। आप हारा, लेकिन आपको मालूम पड़ गया कि तिपरासा में थानसा परमानेंट नहीं है, हमेशा काम करना पड़ता है। And I love you. Harendra आया है कि नहीं आया आज? Kaham. Tini o jaga o sabo sabo sakno Tiprasa. Gauri बाबू ने बोला, मनेंद्र रियांग ने बोला, इंटेलेक्चुअल ने वोट नहीं किया। क्यों? गौरी बाबू ने बोला कि नौकरी चाहिए था, सुविधा चाहिए था, इसके लिए बहुत लोगों ने वोट नहीं किया। Chamanu, Hongsho कहां? No problem, Hongsho. Holly कहां? No problem. आप दोनों को एक छुरी दे देता हूं, एक दूसरे को मार दो। जो जिंदा रहेगा, उसको मैं मारूंगा। आप दोनों, एक कहानी सुना है हंसो, हॉली, दो बच्चा था, एक बच्चा था, दो औरत था, बोला, "ये मेरा बच्चा है," और एक औरत ने बोला, "ये मेरा बच्चा है।" तो एक आदमी ने कहा कि जो बच्चा को तान सकता है, वही मां है। तो दोनों औरत ने मां बच्चा को ताना। जब बच्चा रोने लगा, तो एक औरत ने अपना बच्चा को छोड़ दिया और दूसरा मां ने ले लिया। तो बोला, "नहीं, ये मां नहीं है, असली मां ये है।" क्योंकि मां अपना बच्चा को रोते हुए देख नहीं सकता। हम आप लोग दोनों को रोते हुए नहीं देख सकते, हम आप लोगों को रोते हुए नहीं देख सकते। I want to leave, मुझे छोड़ना है। मैंने हमेशा कहा, ना एमपी, ना मुख्यमंत्री, ना पोस्ट, ना पद, मैं छोड़ना चाहता हूं। छोड़ूं? छोड़ूं? क्यों नहीं छोड़ूं? दिल्ली में गया अमित शाह से मिलने के लिए। We all went, Vijay Babu, Jagdish Babu was there also. आज जगदीश बाबू नहीं आए, उनका तबीयत खराब है, उन्होंने मैसेज भी भेजा हमको चिट्ठी में। I wish him early recovery. मैं दिल्ली गया, कैप्टन साहब कहाँ हैं? प्लेन में बैठा हूं, मुझे मैसेज आता है, आप तो तिपरालैंड को बेच देगा दिल्ली में इस बार। राजा अपना जमीन को बेचता है? कितना खराब लगा होगा हमको। आज पूरा इंडिया में एक पार्टी है जो ना एनडीए के साथ है, ना यूपीए के साथ है, अकेला अपना जाति के लिए फाइट कर रहा है, न्यूट्रल बन के, वो तिपरा मोथा है। ना हम उनके साथ, ना इनके साथ, जो तिपरालैंड के साथ, हम उनके साथ। और क्या मिला? थानसा तोड़ने का चक्कर में हमारे एमडीसीज को पैसा दिया गया, एमएलएज को पैसा ऑफर किया गया, लेकिन I know कोई भी नहीं गया, नोबडी लेफ्ट। लेकिन जिसको जाने मन है, उसको रोक तो नहीं सकता हूं ना। लेकिन अगर यही चलेगा तो आपको तिपरालैंड नहीं मिलेगा। तिपरालैंड चाहिए कि नहीं? Government of India को प्रेशर में लाना चाहिए कि नहीं? डेविड मुरासिंग बोला, रोड ब्लॉकेड करो। ओपन माइक में बोलना चाहता तो गवर्नमेंट रेडी हो जाएगा। वो कलकत्ता कभी गया है आप? कलकत्ता में जब रोड में एक्सीडेंट होता है ना अनिमेश, तो दो लोग जब कलकत्ता में लड़ता है, "এই, মারে দেবো, মারবো, মারবো, মারবো", कोई नहीं मारता। "এই, আমি মারবো, আমি মারবো", कोई नहीं मारता। अगर करना है, ये, और आपको एडमिट करना पड़ेगा, बुबागरा का पास ये तो है, ये तो है, ये भी है, और इसका लालच नहीं है। अगला एक महीने के अंदर पार्टी को स्ट्रांग करो। पिरामिड सिस्टम नीचे से ऊपर लाएगा, पूरा स्ट्रक्चर दिया हुआ है यहां में। एक भी ऑब्जर्वर को मैं नहीं भेजूंगा। ये ऑब्जर्वर का सिस्टम सबसे थर्ड क्लास है, क्योंकि ऑब्जर्वर ही ग्रुपिज्म करता है। आप लोग अपने एरिया में खुद पार्टी बनाइए। ठीक बोल रहा? No observer. आप लोग लोकल लेवल में अपना ब्लॉक कमेटी बनाइए। वहां में रंजीत, आप हो, सोहेल हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन बाहर से कोई नहीं जाना चाहिए। मैं वो अलाउ भी नहीं करूंगा। ये अंदर का बात है, अंदर में रहेगा। ये रिपोर्ट जो पार्टी का स्ट्रक्चर बनेगा, आप लोगों को अपना ब्लॉक कमेटी सब जोनल वाइज हमको 15 अगस्त तक देना पड़ेगा। कहीं में डिस्प्यूट है, no problem, dispute को मैं ठीक करूंगा और मेरा word final word होगा और किसी का वर्ड फाइनल नहीं होगा। उसके बाद हर सब जोनल से एक central committee member आएगा। जो एमएलएज, एमडीसीज है, वो पहले से central committee member है, क्योंकि वो लोग का इलेक्टेड है। उसके बाद भी 20 nominated members president ला सकता है। Vijay Rangkhol is the president, वो लेके आएगा। और उसके बाद कौन प्रेसिडेंट, कौन वाइस प्रेसिडेंट, कौन जनरल सेक्रेटरी, कौन ट्रेजरर, कौन सेक्रेटरी, कौन in charge central committee में बनेगा, और वो पहले ब्लॉक लेवल, पहले primary level, block level, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल, उसके बाद सेंट्रल लेवल। लेकिन ये सब चीज सितंबर तक खत्म होना चाहिए। हर Central committee members, हर district committee members, हर block committee members को ID card दिया जाएगा। पार्टी का मेंबरशिप ड्राइव को अगर करना है तो आप लोग कीजिए, वो भी जब आपका जोनल होगा। आज अगर ग्रेटर तिपरालैंड हमको करना है तो we cannot compromise with the BJP government in Tripura. Compromise करना चाहिए? कोई बोलता है कि रेगा मिलेगा, जाओ रेगा करो, मैं देख रहा हूं ज्वाइनिंग हो रहा है। लेकिन मेरे एमडीसीज, एमएलए से तो कोई नहीं जाएगा। एमडीसीज, मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, अगर जाना है तो अभी चला जाओ। और पूर्णो, भवरंजन, डॉली, अगर टाइम आए ना कि जैसे अरविंद केजरीवाल ने जाके दिल्ली गवर्नर को अपना इस्तीफा दिया और फिर से डायरेक्ट इलेक्शन कराया, अगर हिम्मत हम लोग के पास है, अगर टाइम आएगा तो आप लोग सब 16 का 16 हंसो, चलो मेरे साथ गवर्नर हाउस में, रेजिग्नेशन फेंको और बोलो इलेक्शन करो। वीसी इलेक्शन भी बोला साउथ में नहीं जीतेगा। देवजीत बोल रहा था, मुरा बोल रहा था, हरेंद्र भी बोल रहा था, बहुत लोग बोला कि कमजोर है। साउथ में भी अनकॉन्टेस्ट करके इतना स्ट्रांग बनाओ पार्टी को कि ये लोग आए घर के अंदर तो समझिए कि तिपरा मोथा के घर के अंदर आया। ये फाइट सिर्फ ये दूसरा इलेक्शन जैसा नहीं है। फाइट करने के लिए हिम्मत होना पड़ता, फाइट करने के लिए जिगर होना पड़ता है। मैं नहीं डरता हूं। रंजीत, आपने बोला किसी से डरता नहीं, kiriya. मैं भी नहीं डरता हूं। मैं सिर्फ अपना मां का और ऊपर लॉर्ड भगवान ईश्वर के से मैं बात सुनता हूं और किसी का बात नहीं सुनता। मेरा दिल बोलता है कि तिपरासा को जस्टिस मिलना चाहिए। Time has come, time has come. और यहां में जो माइनॉरिटीज है, मत भूलो, मैंने उस दिन सुना रामपद का स्टेटमेंट, जो भी क्रिश्चियन है उनको एसटी स्टेटस नहीं मिलना चाहिए। बहुत बड़ा हिंदू है ना रामपद। त्रिपुरा में सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। मां मंगल चंडी, बाबा गरिया, हजागिरी, केर पूजा, त्रिपुरा सुंदरी, सब का पूजा मैं करता हूं। मैं धर्म के नाम में तिपरासा को डिवाइड मत करो, वरना भगवान बन के त्रिशूल से तुमको ही मार दूंगा। जाति के नाम में, भाषा के नाम में, स्क्रिप्ट के नाम में, धर्म के नाम में तिपरासा को अगर डिवाइड किया तो शिव का तांडव भी करके मैं भस्म कर दूंगा। We are Tiprasa. We are not scared of anyone. We love everyone. मस्जिद हो, मैं दुआ करता हूं, मंदिर में पूजा करता हूं, बुद्ध मंदिर में विपासना करता हूं, चर्च में प्रे करता हूं, लेकिन कभी भी किसी के खिलाफ नहीं, किसी के नुकसान के लिए नहीं, अपने भले के लिए, जाति के भले के लिए, कम्युनिटी के लिए भले के लिए। I urge all of you, all of you, party में नया कॉन्स्टिट्यूशन बना है, नया कॉन्स्टिट्यूशन में चेयरमैन नहीं है, अब से चेयरमैन का पोस्ट नहीं है। मैं आप सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूं, विजय रांखल मेरा प्रेसिडेंट है, उनके नेतृत्व में काम कीजिए, मुझे थोड़ा सा रिलीफ दीजिए, कमेटी बनाइए, कोई वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, कोई जनरल सेक्रेटरी बनेगा, कोई ट्रेजरर बनेगा, कोई इंचार्ज बनेगा। बुबागरा का काम दिल्ली में आपके लिए फाइट करने के लिए है, अमित शाह से बात करने के लिए है, हेमंत बिश्व शर्मा से बात करने के लिए है, नरेंद्र मोदी से बात करने के लिए है, राहुल गांधी से बात करने के लिए है। मेरा काम गंगानगर में क्या हुआ, ओम्पी में क्या हुआ, उसके लिए नहीं है। ये आपका प्रॉब्लम है, आप लोग इसको सॉल्व कीजिए, मुझे उससे मुक्ति दीजिए। मैं पार्टी में हूं, लेकिन मेरा काम नहीं है, आती, I tell you, मेरा काम नहीं है कि मैं अमित शाह के संग मीटिंग में बैठा हूं और मुझे फोन आता है, আমার ব্লক প্রেসিডেন্ট না দিলে আমি পার্টি ছেড়ে দেব, मुक्ति करो हमको, मुक्ति करो। मैं तिपरासा के लिए फाइट कर रहा हूं, तिपरा मोथा के लिए फाइट नहीं कर रहा हूं। You all are all, कल जो मुरा ने बोला, पैदा तो तिपरासा बन के हुआ ना, बाद में सीपीएम, कांग्रेस, मोथा, बीजेपी हुआ। मैं आपको बोलना चाहता हूं, मुझे तिपरासा के लिए काम करना है। मुझे कुछ नहीं मिल रहा, ना 1 रुपया मिल रहा है, ना एक पोस्ट मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, ना संपत्ति मिल रहा है। मैं सिर्फ महाराजा बीर विक्रम, मेरे पिताजी किरीट विक्रम, मेरा माँ महारानी बिभु देवी, उनको बोलना चाहता हूं कि मैंने आपका नाम, अपना परिवार का नाम को ऊपर रखा, क्योंकि कम्युनिटी के लिए कुछ किया। अगर मैंने आपसे टाइम लिया तो मैं आपको एक लास्ट में चीज बोलना चाहता हूं, विमेन को। ओ मेरा बुरी बदल, मुआ। You know, आपसे एक चीज सीखा, इलेक्शन के टाइम एक भी बुरी लीडर हमको छोड़ के नहीं गया। ये लोग बहुत कम लोग, you know, not a single woman left me. आप मेरा माँ है। किसी ने बोला था उस दिन कि वो जिष्णु करता बोला कि ये तो रोता है, अपना कम्युनिटी के लिए रोता हूं। अभी भी आपसे मिलता हूं, आपको हिंदुस्तान में एक भी राजा नहीं मिलेगा जो गरीब परिवार के संग ऐसा गला मिल के मिलता है। सब लोग इस भेदभाव, मैं दिल से मिलता हूं। सिर्फ इलेक्शन के टाइम नहीं, हमेशा। वो उनका थिंकिंग अलग है। लेकिन जिष्णु करता को भी मैं बोलना चाहता हूं, काका, I love you. Politics को छोड़िए, I love you. और टाइम मिलने में आपको भी मालूम पड़ेगा कि मैं सच में आपको आदर भी करता हूं और प्यार भी करता हूं। आपका बेटा प्रतीक को भी प्यार करता हूं। मेरा अंदर कोई नफरत नहीं है। सिर्फ टाइम का बात है। राजनीति में थोड़ा सा पोजीशन स्ट्रांग करना पड़ता है, लेकिन पर्सनली मैं बहुत प्यार करता हूँ। आज यहाँ मैं बोला, फोन में भी फोन करके बोलूंगा, प्यार करता हूँ। विमेन को दो एमएलए बनाया, डॉली ने बोला सिंगल एमडीसी। एक टाइम आएगा जब 50% एमएलएज विमेन भी होगा, 50% एमडीसीज विमेन भी होगा। लेकिन रियल टाइम कब आएगा जानता है? जब इस देश का मुख्यमंत्री, इस राज्य का मुख्यमंत्री एक बुरुई होगा, वो भी बुकुंगबारा बुरुई होगा, तब मजा आएगा। यूथ को, रोनेल, thank you. बहुत गाली सुनता है आप मुझसे, डांटता हूं, प्यारा है, लेकिन आपने अपना समय मुझे दिया, I appreciate that. Youth को, टीआईएसएफ को, वाईटीएफ को मैं बोलना चाहता हूं, यहां में सब है, सामने बैठे हैं। You are warriors, you are fighters. Selfie भी लिया, no problem. Fighters, दिल से प्यार किया। आप लोग अभी भी, आपका अंदर करप्शन नहीं है, आपके अंदर अभी भी एक आइडियोलॉजी है। रंजीत, आपने पूछा आपका आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी थानसा है। मूवमेंट का आइडियोलॉजी थानसा ही होता है। जब हिंदुस्तान का भी फ्रीडम मूवमेंट हुआ था, तो बीजेपी का, आरएसएस के लोग, कांग्रेस के लोग, मुस्लिम लीग के लोग, गुंडा, डकैत, ब्राह्मण, दलित, राजपूत, सब एक होकर अंग्रेजी का खिलाफ लड़ा आज़ादी के लिए। आज़ादी का मूवमेंट में आइडियोलॉजी नहीं होता है, थानसा होता है, एकता होता है। आप लोग थानसा रखो, आपको चांस मिलेगा। उस दिन मैंने टीएसएफ का पोस्ट पढ़ा, it felt very bad, मुझे बहुत दुख लगा। विश्वजीत, आप तो टीएसएफ से हैं, मानव भी था, शायद सुनील नहीं है यहाँ में आज, उपेंद्र है, जॉन को मैं जानता हूँ, विशु को मैं। फेसबुक में लिखा, "Bubagra, is this your thansa?" ये मेरा थानसा नहीं, ये आपका थानसा है। प्लीज अंडरस्टैंड, मैंने बहुत कोशिश की आपको एक करने के लिए, अभी भी एक हो जाओ, थानसा होगा। Don't try to play politics with Bubagra. Come together. We will all be one, one student wing. We will walk and we will talk for our people. TCF को बोलना चाहता हूं, रंजन बाबू, रंजन बाबू की जय हो। अबू खेर भी था, तापस बाबू। ये राज परिवार ने कभी भी भेदभाव नहीं किया और जब तक मैं हूं, कोई आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। मैं चाहता हूं कि त्रिपुरा में मणिपुरी को भी अधिकार मिले। मैं चाहता हूं कि एडीसी में जो बंगालीज है, उनको भी अधिकार मिले। और मैं अपने मुसलमान भाई को बोलना चाहता हूं, आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, सीएए के टाइम मैं आपके साथ खड़ा था। पानी सागर के समय जब मस्जिद जलाया गया, मैं आपके साथ खड़ा था। तभी भी आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, जहां में उनका कोई चांस नहीं था, बागमा में कोई चांस नहीं था, लेकिन तभी भी आपने वोट किया। इलेक्शन के बाद बीजेपी के वर्कर्स ने आपको मारा है। सीपीएम का कोई लीडर आया? कांग्रेस का कोई लीडर आया? कोई नहीं। इस बार मिसअंडरस्टैंडिंग से आपने तिपरा मोथा का भी नुकसान किया और अपना भी नुकसान किया। तभी भी मैं आप सबको प्यार करता हूं, आदर करता हूं, दुआ करता हूं, क्योंकि ये हिंदुस्तान एक रिलीजन के लिए नहीं बना है, एक भाषा के लिए नहीं बना है, ये हिंदुस्तान हम सब के लिए बना है। ये मेरा मैसेज टीसीएफ के लिए है। आप आगे बढ़ो, आपके लिए भी अलग से ब्लॉक बनेगा और आपको भी मैं सशक्त करूंगा। मैं चाहता हूं कि टीसीएफ से भी हमको नेक्स्ट टाइम दो सीट मिले। And finally, to all my Tiprasas, मुझे थोड़ा सा मुक्ति दो, मैं थक गया हूं, मैं बीमार हूं, मां से मिलना चाहता हूं, परिवार बसाना चाहता हूं, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं यहीं रहूंगा, आपके संग रहूंगा, लेकिन मुझे भी थोड़ा रिलीफ दीजिए। मैं 5.5 साल से खुद का पैसा लेकर ये भी जो आज प्रोग्राम हुआ है, सब मैंने किया। जो हर जोनल लेवल में ऑफिस बनेगा, वो मैं करूं। मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं कि आप सच में, if you love your Bubagra, थोड़ा मुझे भी रिलीफ दीजिए। अगर मैं ठीक रहूंगा तो आपके लिए काम कर सकता हूं। और हां, मुरा, अगर मैं ठीक रहा तो आपके साथ रोड ब्लॉकेड में खुद भी बैठ सकता हूं। I will not sell out. जिसको भी डाउट है कि मैं बिक जाऊंगा, असल में मुझे डाउट है कि वो पहले ना बिक जाए। I love all of you all. आप लोग इतने दूर से आए। पार्टी का constitution, kindly distribute it. और I would like to also apologize, Rajeshwar, if I hurt your feelings. Sridham बाबू जो नहीं है, if I hurt his feelings, मैंने फ़ोन किया था, नहीं, बिजी थे वो। लेकिन मैं आप सबको बोलना चाहता हूं, आपको बोलना पड़ेगा। हमेशा मैं बोलता हूं, I love you. आप लोग ने आज तक मुझे नहीं बोला कि you love me. अभी तक सुनाई नहीं पड़ा। And Bubagra loves Greater Tipraland. सब लोग प्लेनरी सेशन खत्म होने से पहले एक आवाज में Greater Tipraland! Ayuk lokthung. Greater Tipraland! Greater Tipraland! Thansa! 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 Belai belai no hambai, khulumkha, God bless you, God bless Tiprasa, God bless Tipra Motha, God bless IPFT, God bless every Tiprasa. I love you. Hambai. Chini program payakho, tongbagradi, tongbagradi, chini program payakho. Bubagra kok sabai phano chini program payakho, kisa bathagradi. Thank you so much, Bubagra. Thank you so very, very, very much for your wonderful and encouraging speech, Bubagra. Chini program payakho, ang koinai jotono achugradi. Chini program payakho. Phaidi hwnkhe chini program painani se swkang chini national anthem rok tongkho, tongradi, Bubagra bo thangyakho, jotono achuk baigradi. Ang koinai tabuk chini borom gwnang Honorable MDC Sir Ganesh no vote of thanks rwnani bagwi. Hello. Sajrano koinai, sajrano koinai nini. Jotono no hambai, bishesh khlaiwi 15 tai 16 ni plenary session, o session ni puila chini Maharaj tai chini party ni president borokno hambai rwo, especially ang hambai rwo chini salnwini je plenary session wngmani chini Maharaj Pradyot Kishore bini joto kisu o pandal tangmani, joto oro chamani nwngmani, joto arrange khaimani, obo